E vwala, biensir, mo swet zot tou labienveni atraver lezond de moradio.com. E wi, mo swet zot pas enn tre bon moman avek mwa seswar, kouma nou fer tou le samdi swar. Apartir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 23h sur l'île Maurice. E wi, apre zot la, lamizik a 100% de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. E wi, biensir, si zot anvi ekout enn sante ou de seswar, apartir de 20h sur Londres et 21h sur l'Europe, la kot lalign telefonn pou ouver, kot zot kapav fer lapel atraver le WhatsApp, le nimero zot pou trouv li pe defile anba. Alor, se nimero, mo redir zot li ankor, se le +44 78 81 76 42 34. Koze. E wi, biensir, la kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan les ou dan lwes dimond, mo swet zot tou labienveni e mo dir zot bonn ekout de kot zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye pa tranpe. Mo dan mo linz, zot kot zot ete. E vwala, enn ti intro bien fer, zis pou mwa, zis pou lemision de Kot Zot. Mersi. Wi, nou pran letan, nou fer li, mari serye. Enn sali, bienveni a Souliman, Sullivan Abdul. E vwala, biensir, ankor enn fwa, mo dir zot sali e bienveni atraver lezond de moradio.com. E wi, biensir, il est samedi soir, il est 19h sur Londres, il est 20h sur l'Europe et 23h06 sur l'île Maurice. Vibrasion ansestrale ce soir. Ah oui, vibrasion du séga. Et n'oubliez pas de partager la page, invitez vos amis. E vwala. Mo bann kamarad, asize reflesi, ki pou ariv nou pei e sirtou lavenir nou zanfan? Si ladrog pou kontign fer ravaz, e nou pe demann enn koudme de lapopilasion morisienn pou konbat le fleo de ladrog. Ester, ekout sa ti morso la. Leve lame, nou leve lame lao, nou priye Bondie, tir nou dan sa problem la. Ah non. Nou sosiete pe soufer, konbien fami finn detrir, nou demande kisannla ki responsab. Ah ah. Leve lame, nou leve lame lao, nou priye Bondie, tir nou dan sa problem la. Nou pei ki pe soufer, lekonomi pe detrir, nou demande kisannla ki responsab. Ah ah. Pa bizin plore mo frer, pa bizin plore mama. Move kiksoz ena so solision. Arestasion de pli an pli. Toulezour lor lagal. Nou sosiete ape soufer, konbien fami finn detrir, nou demande kisannla ki responsab. Anou ale. Leve lame, nou leve lame lao, nou priye Bondie ki tir nou dan sa problem la. Nou pei ki pe soufer, lekonomi pe detrir, nou demande kisannla ki responsab. Ah bon? Pa bizin plore mo ser, pa bizin plore mama. Move kiksoz ena so solision. Prodikter ek konsomater, pran konsians seki mwa pe dir. Tande, tande. Fleo de Die divan nou laport. Zame tro tar pou repantir. Ahan. Mwa pe demande konbien letan ke sa pou kontigne. Nou met latet ansam, nou priye pou nou pei. Ale, leve lame ansam. Tout ansam. Leve lame, nou leve lame lao, nou priye Bondie ki tir nou dan sa problem la. Ahan. Nou sosiete ape soufer, konbien fami finn detrir, nou demande kisannla ki responsab. Et voilà, enfin, salut et bienvenue à Madeleine, Dondi, Krishna, Lachana et du côté de YouTube, Papa Créole. Nou priye Bondie ki tir nou dan sa problem la. Nou ale. Nou pei ki pe soufer, lekonomi pe detrir, nou demande kisannla ki responsab. Leve lame, nou ale. Pa bizin plore mo frer, pa bizin plore mo ser. Move kiksoz ena so solision. Nou rod solision. Prodikter ek konsomater, pran konsians seki mwa pe dir. Fleo de Die divan nou laport. Ahan. Zame tro tar pou repantir. Un salut et bienvenue à Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Demande konbien letan ke sa pou kontigne. Nou met latet ansam, nou priye pou nou pei. Tout ansam, leve lame, nou leve lame lao. Et voilà, bien sûr, nou leve lame lao, ouais, nou rod enn ti problem, enn solision pou sa problem la. À travers les ondes de moradio.com ce soir, on fait un salut à tout le monde qui sont là présents du côté de la radio et ceux qui là présents du côté de deux pages de Facebook, et bien sûr, moradio.com, hein, la page de Facebook et aussi la page de Facebook de, comment ça s'appelle ? De Mauritian Global Diaspora, et le YouTube, le Twitch et aussi le www.moradio.com, sa ki pe ekoute à travers la radio. Enn ti Georges Marchand pou zot, nou ale dan les années 70. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. to pa kontan, ti madam, get lapolis amene, pa per to lam. Mwa mo lape. Si to pa kontan, ti madam, get lapolis amene, pa per mo lam. Pou mwa mo lape. Aha. To neg res la, li napa ou demann kan ti nwar, li vey ti nwar pase leswar. Fo li fer tralala. Ay, ay, ay. Pa pe vey mwa, pou mwa dir sa, pa pe vey nide. Ena kiksoz ki mo pa konpran, to ser exigeant. Si to pa kontan, ti madam, get lapolis amene, la pa per laflam. Pou mwa mo lape. Si to pa kontan, ti madam, get lapolis amene, la pa per mo lam. Pou mwa mo lape. Si to pa kontan, ti madam. Et voilà, enfin, salut et bienvenue à mon cher ami Abdoul Saïd Imam Bax. Salut à toi. Si to pa kontan, ti madam, get lapolis amene. Napa per mo lam. Pou mwa mo lape. Pou mwa mo lape, mo dir. To neg res la, li napa ou demann kan ti nwar, li vey ti nwar pase leswar, fo li fer tralala. Pa pe vey mwa, pou mwa dir sa, pa pe vey nide, ena kiksoz ki mo pa konpran, to ser exigeant. Si to pa kontan, ti madam, get lapolis amene, la pa per laflam. Pou mwa mo lape. Si to pa kontan, ti madam, get lapolis amene, la pa per mo lam. Pou mwa mo lape, he, he. La pa per mo lam. Pou mwa mo lape. La pa per mo lam. Pou mwa mo lape. Et voilà, bien sûr, la pa per mo lam, pou mwa mo lape, li dir. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Et voilà, nou ale. Enn zedi vini disou. Ah bon? Pa dir mwa. Un salut et bienvenue à Josiane Lachman. Salut à toi, Josie. Vandredi li vini, li sou. Aha. Samdi li vini, li sou. Dimans li vini, li sou. Lindi li ankor sou. Mo ti ena de vwazinn, Meme avek Zaza. Ah bon? Randevou ti done dan lakwizinn. Tou le matin, zot bla, bla, bla. Zot lakwizinn ti atouse avek mo kabine. Ah bon? Mo finn oblize ekoute seki zot ti ape koze. Ekout zistwar, ekout zistwar. Meme dir Zaza koumsa, to mari la, mari soulaz, toulezour li sou. Lindi li vini, li sou. Mardi li vini, li sou. Merkredi li vini, li sou. Zedi li ankor sou. Vandredi li vini, li sou. Samdi li vini, li sou. Dimans li vini, li sou. Lindi ankor li sou. Set fwa si, Zaza koze. Li riye. Li dir Meme koumsa, to napa konn nanye. Tata ou zame soule. Ah non. Me toulezour li sou. Tann sa. Lindi li vini, li sou. Mardi li vini, li sou. Merkredi li vini, li sou. Zedi li ankor sou. Vandredi li vini, li sou. Samdi li vini, li sou. Aha. Dimans li vini, li sou. Lindi li ankor sou. Lindi li vini, li sou. Mardi li vini, li sou. Merkredi li vini, li sou. Zedi li ankor sou. Ay, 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 ay. Vandredi li vini, li sou. Koumsa. Samdi li vini, li sou. Dimans li vini, li sou. Lindi li ankor sou. Ah, be, Meme. kontigne koumsa, mo trouve to Mazda va sa vinn soulard. E pou mwa, e ki pou mwa, li, mo trouve mo pou gagn li sou tri. Ki to dir, twa? Pa samem sa? Samem sa. Samem sa. Lindi li vini, li sou. Mardi li vini, li sou. Merkredi li vini, li sou. Zedi ankor sou. Kot sa, sa, mama? Vandredi li vini, li sou. Samdi li vini, li sou. Dimans li vini, li sou. Lindi ankor li sou. Lindi li vini, li sou. E vwala, toulezour li vini, li sou. Mo krwar li pou gagn li sou tri, kouma li dir dan sante la. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Mwa ki to kontan, mwa ti se, mo kone to napa sinser. Se kan sa pe marse, to garanti roule, roule. Tou leswar divan to laport, ti se, ti zom dan tou sort manier. To dan tou sort kouler, ah wi, napa bon sa ki to pe fer. Ti krwar mo pou sipliye, to azenou anbras to lipie. Me mwa, mwa ti kreol, zame mwa fer kiksoz parey. E dimann to kamwad ki bien kone kouma mo ete. Apre sa, mo va rakont twa ki enn vre zom ki ena valer. Ler koumsa mo ti pe pase, ti se, mo ti tann ape diskite. Anou ale. Ekoute, mo pa ti anvi, me malgre mwa, mo ti tande. Koze nou ale. Mo ti tann bel, bel zoure, ti se, enn son goute kase. Ti boug la sot lor sime, zis enn mayo ki ti ena lor li. Mo ti krwar mo pou sipliye, pou tom azenou anbras to lipie. Me mwa, mwa enn ti kreol, zame mwa fer kiksoz parey. E dimann to kamwad ki bien kone kouma mo ete. Apre sa, to va rakont mwa ki enn vre zom ki ena valer. Koze nou ale, ah, ah. Koze. Azordi letan finn sanze, ti se, marye sa nepli lamod. Ayo. Aster la bizin kas to koz ar sa ki pas anba to lame. Detfwa dan gran mezon, ti se, laba to va konpran twa. Esey inpe reflesi, posib to sa refer to lavi. Ti krwar mo pou sipliye, pou tom azenou anbras to lipie. Me mwa, mwa enn ti kreol, zame mwa fer kiksoz parey. E dimann to kamwad ki bien kone kouma mo ete. Apre sa, to va rakont mwa ki enn vre zom ki ena valer. To ti krwar mo pou sipliy twa, pou tom azenou anbras to lipie. Me mwa, mwa enn ti kreol, zame mwa fer kiksoz parey. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad, non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, nous de retour, cette fois-ci avec Liliane. You. My darling baby. Tande. Aha. You make me cry. Enn salut, bienvenue à Le Bon Sandrine 487. Bienvenue à toi. Et voilà, enn salut et bienvenue à Roberto du Sri Lanka. Salut à toi, Roberto. And of course, you're listening to the Zoe Foundation avec la voix de Liliane sur la chanson You. Et voilà, bien sûr, c'est Joël Foundation, Liliane avec Joël Foundation, avec You. Atraver lezond de mauradio.com ce soir, sur l'émission en deux, Séga sans frontières. Et voilà, nou, non pa Séga sans frontières, kouma dir, kot zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe. Mo dan mo linz, eh oui, bien sûr, zot konn tre bien, le nimero li anba. Aujourd'hui, si zot anvi ekout enn sante ou de atraver lezond, la, bien, zot bizin telefone sur le WhatsApp, qui est le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, mo redir, c'est le +44 78 81 76 42 34. C'est ça le numéro ki zot bizin ena lor zot WhatsApp pou zot fer lapel, zot kapav demann enn ou de sante a sak fwa ki zot telefone. On y va tout de suite à la prochaine chanson sur cette émission ce soir. Est-ce que vous êtes prêts ? On y va. Eski zot rapel sa ? Eski zot rapel sa, mo sir ? Wi. Oh, mo bebe, na pa plore koumsa. Oh, mo lady, don't cry like that. Oh, mo bebe, na pa koumsa. Oh, mo bebe, na pa plore koumsa. Kan zour pou vini la, nou pou konpran sa. Ki dan lavi, li souvan koumsa. Personn pa parfe isi-ba, zis lamour tousel ki lerwa. Oh, mo bebe, na pa plore koumsa. Oh, mo lady, don't cry like that. Mo bebe, ne pleure pas comme ça. Oh, mo bebe, na pa plore koumsa. Zour pou vini la, nou pou konpran sa. Dan lavi, li souvan koumsa. Personn pa parfe isi-ba, zis lamour tousel ki lerwa. To bizin for, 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 to bizin for. Oh, mo bebe, na pa plore koumsa. Oh, mo lady, don't cry like that. Oh, mo bebe, ne pleure pas comme ça. Oh, mo bebe, na pa plore koumsa. Les bann blage, blage, les Babylone. E vwala enn ti mesaz ki mo finn gagne, Cynthia Henry, Cynthia, to kone ki ave, pou te demann enn ti sega atraver cette émission ce soir, so regleman, to bizin fer lapel sur le WhatsApp qui est le +44 78 81 75 76. Excuse-moi, mo redir. C'est le +44 78 81 76 42 34. To pou trouv li defile anba. Ah oui, to pou trouv li defile. Le numéro suivant, c'est un WhatsApp, rien à payer, c'est gratuit. C'est le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, to trouv li la. Alor, donk, to pran sa nimero la, to met li lor to WhatsApp, lerla to fer lapel à partir de 20 heures, hein, à partir de 20 heures sur Londres et 21 heures sur l'Europe. Ça veut dire après 8 heures dans l'Angleterre et 9 heures dans l'Europe. Donc, peu importe kote sa to ete dans le monde, c'est toi la bienvenue. Et bien sûr, c'est le règlement, to bizin fer lapel. Voilà, c'est tout. On y va. Lefe, bliye seki finn pase, bliye seki finn pase. Efase, pas balie, pran kouraz, rekoumanse. Oh, mo bebe, na pa plore koumsa. Oh, mo lady, don't cry like that. Oh, mo bebe, ne pleure pas comme ça. Oh, mo bebe, na pa plore koumsa. Les bann blage, blage, les Babylone lefe. Bliye seki finn pase, bliye seki finn pase. Efase, pas balie, pran kouraz, rekoumanse. To bizin for, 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 to bizin for. Oh, mo bebe, na pa plore koumsa. Oh, mo lady, don't cry like that. Oh, mo bebe, ne pleure pas comme ça. Oh, mo bebe, na pa plore koumsa. Oh, mo bebe, na pa plore koumsa. Oh, mo bebe, na pa plore koumsa. Mo lady, don't cry like that. Oh, mo bebe, ne pleure pas comme ça. Oh, mo bebe, na pa plore koumsa. Kan to to plore sa li tous mwa. Dan to lavwa la to pou trouve ki enn zour to pou sanze. Oh mo bebe, non pa plore koumsa. Oh mo bebe, non pa plore koumsa. Oh mo bebe, non pa plore koumsa. Oh mo lady, don't cry like that. E vwala, biensir, Mon bebe non pa plore koumsa. Eski zot rapel? Ah wi, mo si resan, eski zot rapel? E biensir, atraver lezonn se soir, a partir de 20 heures sur l'onde, 21 heures sur l'Europe, laligne telefonn pou ouver. Alor donk, c'est à vous de le faire. C'est un WhatsApp, rien à payer, c'est gratuit. Le numéro, c'est le +44 78 81 76 42 34. Zot trouv li pou defile anba. Alor donk, kan zot trouv li defile, zot ekrir li lor zot portab e sirtou zot met li exakteman, tou direkteman sur zot WhatsApp. Lerla zot kapav telefone. Apre lerla zot kapav demann zot sante ki zot anvi ekoute. Zot kapav fer zot dedikas, zot kapav fer enn koukou a kelkin ou kelkinn, zot kapav fer ninport, zot kapav dir ninport ki zafer zot kapav dir, me selman napa zoure. Vwala, se tou. Alor donk, vwala seki nou bizin fer. Nou pez ti bouton, nou kontigne avek la prochaine chanson qui est là sous la main. Est-ce que vous êtes prêts ? On y va. Yer oswar mo ti al dan batem, sa bonom la riy ar mwa. Li dir mwa, wi, mwa enn zoli fam, mo bizin gard la gagn anver. Yer oswar mo ti vinn akot ou, telman mo ti vinn akot ou. Yer oswar mo ti vinn akot ou, me ti ena vagabon ki ti riy ar twa. Yer oswar mo ti vinn akot ou, telman mo ti vinn akot ou. Yer oswar mo ti vinn akot ou, me ti ena vagabon ki ti riy ar twa. Lagrin kafe dan mo moulin, get sa moulin pa roule. Mo tir li met par laba, regard sa mo moulin pa pe pran. Lagrin kafe dan mo moulin, regard sa moulin pa roule. Mo tir li met par laba, get sa mo moulin pa pe pran. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama, mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama. Ti ena so mari navige, pran so balans, servi zaviron. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama. Landime mo rakonte misie la, dan so lame enn ti bouke fler. Li dir wi ki li kontan mwa, mwa ki so lamour, mwa ki so leker. Yer oswar mo ti vinn akot ou, telman mo ti vinn akot ou. Yer oswar mo ti vinn akot ou, me ti ena vagabon ki ti riy ar twa, mo nwar. Yer oswar mo ti vinn akot ou, telman mo ti vinn akot ou. Yer oswar mo ti vinn akot ou, me ti ena vagabon ki ti riy ar twa. Lagrin kafe dan mo moulin, get sa moulin pa roule. Mo tir li met par laba, regard sa mo moulin pa pe pran. Lagrin kafe dan mo moulin, regard sa moulin pa roule. Mo tir li met par laba, get sa mo moulin pa pe pran. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama, mo nwar. Eh oui, bien sûr, The Cult avec la chanson de Ti Frer. bien sir, nou kontign avek enn sel la, du group. Kiltir Kreol, bien sir, avek lavwa de Rico Claire. E Henri Kong, bien sir. Enn sali a tou lemonn ki finn zwenn nou atraver le YouTube osi. Donk, vwala, mersi a zot. Bann zanfan nesans, franse napa kone, zot san fini pare. Mwatie lavi dimoun, enpe pli tar pou al sin frontier. Get zanfan, isi pe plore, laba pe tonbe, telman griyote. Boukou kestion ape poze, fer zot pa viv kouma lezot. Ahan! Enn sel, ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Montre ki nou solider. Enn sel, ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Lor later, personn pa parfe, noumem ki an premie, nou viv an divizion. Nou pe fer tou lekontrer, so rezilta nou ki soufer. Anou diboute, dimande, ase zenosid, ase krimote. Bizin sanz mantalite, anou viv enpe an larmoni. Enn sel, ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Ay, ay, ay. Montre ki nou solider. Enn sel, ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Tanpi nou lor later. Ase lazenosid, tro boukou kriyote, tro boukou pe touye. Parmi nou pe trouve ena inosan ki pa konpran nanye, e zot pe masakre. Koste, koste tou nou bann frer. Koste nou vinn enn sel. Enn sel, ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Montre ki nou solider. Enn sel, ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Nou leve, nou de lame lao, ansam nou pou kriye, nou kriye lape. Lape pou nou bann frer ki pe lager pandan 24 er. Tou dimoun ki pe viv lor later bizin trouv enn solision pou aret tousala. Napa viv personel, ini nou group e nou vinn enn sel. Enn sel, ki fer nou pa enn sel. Ahan. Ki fer bizin soufer. Montre ki nou solider. Enn sel, ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Montre ki nou solider. Enn sel, ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Nou sanz enpe nou leker. Enn sel, ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Ahan. Montre ki nou solider. Enn sel, enn sel, enn sel, enn sel, enn sel, enn sel. And of course, bien sûr, Renzel avec Rico Claire et Henri Kong, avec, à l'époque, c'était bien sûr le groupe Katia Créole, le premier groupe de monsieur Rico Claire. Alors donc, un salut aussi à tout le monde qui sont là présents, la kot zot ete dan lemond, mo swete ki zafer la, serye kot zot. Alors donc, Papa Créole, epi Moun Dobi, Moun Body, Yann 5761, bienvenue à toi aussi du côté de YouTube, et Papa Créole aussi du côté de YouTube. Alors donc, voilà. Et encore une fois, mo rapel zot ke le nimero telefonn, lalinn telefonn plito, pou ouver à partir de 18, ben, pardon, 20 heures sur Londres et 21 heures sur l'Europe. Sa ve dir dan 15 minit, li pou ouver, koumsa zot kapav fer lapel e lerla zot kapav demann enn ou de ti sega ki zot anvi ekoute atraver lemision ce soir. Alors donc, voilà, mwa, mo la, zot, zot laba. Alors donc, c'est à zot de le faire. Sinon, mo lek ena pou pez bouton osi, mo zwe seki vini. Alors, sou lame, mo lek zwe li, koumsa zot apresie ou pa, me se pa grav, me kone lamizik li la, zafer la pou serye, zafer la pou so. On y va! Double 01. Tande, tande, li pou so. Eski zot rapel sa? Eski zot rapel sa? Negro pou lavi, son high again, baby. Big up for Salty, Nami, Negro, Lin, Benji, Johnny, and Jiwa. Mo zwe li enn boom explosion. Dan tou laplenn, mo pe donn vibrasion. Mo pa pretann ki momem ki sanpion, me an de pwin to pou gagn sansasion. Lev lame, nou kriye bravo. Kit sa trwaziem dan ledo. Bare lakes pou ena 4-0. Festival la pou vinn pli so. Zournalis pe kriye samba. E piblik kouma anvi gagn sa. Mo zwe, mo fer tou fiesta. Pran ti kou, pa ti gagn traka. Mo zwe, li enn boom explosion. Lor tou terin, mo pe donn vibrasion. Mo pa pretann ki momem ki sanpion. Mo vinn sa home, oh. Check sa, check sa. Devine qui de retour lor MIC. Check sa, check sa. Reprezant CAWSI. Check sa, check sa. Mwa kan mo vinn lor MIC, se an fors. Se lespri dekip ki pe prime. Pa koz individialite, nou pa vinn la pou fime ni pou blefe. Ant nou ena tro konpetision, kouma dir, Paris Saint-Germain et Olympique Lyon. Me pou nou, lamizik se enn pasion. Atraver R&B, hip-hop, groove e soul, nou amenn nou mision pou la nouvel lekol ki pe ekout nou pandan ger. Se pou sa ki nou zwe ewe. Pou ki to ki le pa tro defonse avek nou bann gol refe. Si to kontigne dan sa sime la, to pou fini tousel, wa dir la ki li ke Johnny Jump, to pou dir mwa. To pou dir mwa. Mo zwe, li enn boom explosion. Lor tou terin, mo pe donn vibrasion. Mo pa pretann ki momem ki sanpion, me avek mwa to pou gagn sansasion. Mo zwe, li enn boom explosion. Lor tou laplenn, mo pe donn vibrasion. Mo pa pretann ki momem ki sanpion, me avek mwa to pou gagn sansasion. Diksion, ritm, nasion, sa nou kontan donn li enn bon vibrasion. Diksion, ritm, nasion, sa nou kontan donn li enn bon vibrasion. Lamizik nou kontan sa, se pou sa pe vinn explik twa. Depi lontan ki ena ni sa, nou kontan sa. Oh, pou enn bon. Lamizik nou kontan sa, se pou sa pe vinn explik twa. Depi lontan ki ena ni sa, nou kontan sa. Oh, pou enn bon. Ouais, ankor enn fwa, group Negro pou lavi de retour an fors. Pou vinn explik twa sa lavi la. Ouais, o mikro, MANLE. Ah, son dan geto. Wesh, wesh. Eh, mo pa enn gran biter, kouma Jean-Pierre Papin, me kan mo lor terin, mo fou kouma Vito Jocelyn. Mo lekip ena antrener ni swagner, me kan mo lor terin, mo enn biter, twa kone. Eh, boul dan to kwin, mete si to pa take ziska mitan. Mo mesaz an parabol, seki konpran mwa, fini konn mo sinbol. Check mo boom explosion, parski li pase lor televizion. Me kan to pe ekoute, to pou gagn bon vibrasion ziska kolokasion mo nasion. Pa zwe ewe avek Negro, sinon to file pou defonse, defonse. Et voilà, bien sûr, Negro pou lavi. Ah ouais, zot rapel sa. Mo sir zot tou rapel sa, ki fer non. E mwa, mo rapel, mo ti al get zot, mo ti al get zot o Citadelle. O Citadelle, ouais, ti ena enn konser Kasiya. Avan Kasiya, se zot ki ti pe sante. Donk, voilà, nou fer sa. Ki zot dir? Mau Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Mo finn pran enn rezolision pou sanz mo lavi. Tande, tande. Dan sa move sime ki mo pe viv. Seki gran. Pa pena larmoni dan nou lavi si nou pa kontan Bondie. Pa pena lamour si nou leker refiz a priyer. Pa pena larmoni dan nou lavi si nou pa kontan Bondie. Konbien leker ki pe soufer dan mare nwar. Zame nou pa gagn letan pou pans lavenir. Depi to zenn ziska to vie, lavi pena sans. Tro boukou letan to finn perdi dan mare nwar. To zanfan ki ape viv dan lignorans, dime kan zot pou grandi, ki lexanp pou gagne? Sa papa, si tomem to lavi napa bon, mazine avan to fer perd tou seki bon. Olile, olela, e, olile, la, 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 la. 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 Pa pena lamour dan fami si tomem to pa bon. Pa pena lazwa dan leker si toulezour to rantre bien sou. Pa pena lamour si nou leker refiz a priyer. Pa pena larmoni dan lavi si nou refiz kontan Bondie. Mo finn pran enn rezolision pou sanz mo lavi dan sa move sime ki mo pe viv. Seki gran kan ti koze, pa ti ekoute. Azordi ki mo pe santi mo malere. Mo leker ape fer mal, mo pe soufer. Tande. Mem dan mare nwar, pa trouv lalimier. Mo pou fer leneseser pou mo zanfan. Dime napa soufer, pa mo ere. Olile, olela, e, olile, la, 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 la. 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 Pa pena lamour si nou leker refiz a priyer. Pa pena larmoni dan lavi si nou refiz kontan Bondie. Pa pena lamour si nou leker refiz a priyer. Pa pena larmoni dan lavi si nou refiz kontan Bondie. Konbien leker ki pe soufer dan mare nwar, zame napa gagn letan pou trouv lalimier. Depi to zenn ziska to vie, lavi pena sans. Tro boukou letan to finn perdi dan mare nwar. To zanfan ki ape viv dan lignorans, dime kan zot pou grandi, ki lexanp pou gagne? Twa papa, si tomem to lavi napa bon, fer tou seki bon, fer tou seki bizin. Olile, olela, e, olile, la, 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 la. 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 Pa pena lamour si nou leker refiz a priyer. Pa pena larmoni dan nou lavi si nou pa kontan Bondie. Pa pena lamour si nou leker refiz a priyer. Pa pena larmoni dan lavi si nou refiz kontan Bondie. Hey, oh. Pa pena lamour si nou leker refiz a priyer. Pa pena larmoni dan nou lavi si nou pa kontan Bondie. Pa pena lamour si nou leker refiz a priyer. Pa pena larmoni dan nou lavi si nou pa kontan Bondie. Pa pena lamour dan fami si tomem to pa bon. Pa pena lazwa dan leker si toulezour to rantre bien sou. Pa pena lamour si nou leker refiz a priyer. Pa pena larmoni dan nou lavi si nou pa kontan Bondie. Yeah, yeah, yeah. Pa pena lamour si nou leker refiz a priyer. Pa pena larmoni dan nou lavi si nou pa kontan Bondie. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Et voilà, on fait un salut et bienvenue à Désiré Pointu et aussi un salut et bienvenue à monsieur Tony Smulders. Sans oublier un salut à Nathalie, monsieur ziska taler, li pou la, li pou prezan, me nou kontigne avec la prochaine chanson qui est là sous la main. Alors donc, voilà, dans 5 minutes, mo, la ligne téléphone pou ouver, c'est un WhatsApp. Alors donc, zot kapav telefoner sur le +44 78 81 76 42 34. Mo redir sa enn tipe pli dousman, koumsa zot kapav, on dirait, gagn letan ekrir li lor zot portab. Le +44, et voilà, 78 81 76 42 34. Apre, kriye Kin, Kin. Yes, yes, watch out now. Check mesaz, hein. En direct, man. Tout bann fam dan zil, bouze lerin. Respect. Ouais, gangsta beat, Black Carol dan la playa. Check mesaz, yo. Ouais, ouais. Tout bann fam dan zil, bouze lerin. Ouais, ouais. Gangsta beat, vinn, vinn la, pou Yes, yes. La. Yes, yes, yes. Tout bann fam dan zil, la, rebel nigga, watch out. Me get zot, zot tou bamina, zot tou pe fer plezir li. De zour an zour, zot tou, zot pe vinn pli sexy. Kan mo pe abouti, me selman fini pare pou nou zom, zom, mo pe dir twa fama. Pa bizin ki to kil parat kan to tou nou pe frete. Parski nou bann playboy ki mari sa semenn. Selman kan to pa la, me bizin serse. Watch out avek nigga ki finn vinn la pou nou kapav balans sa. Wi, man. Zoom, zoom, pou nou kapav gagn sa. Koumsa, di me enn vre de klas, to kav dir ki mikro fer di pa pou nou arive. Se sa ki mo pe dir. Se watch out nou avek nigga ki finn vinn la pou sa, man. Zoom, zoom, pou nou kapav gagn sa. Koumsa, di me enn vre de klas, to kav dir ki mikro fer di pa pou nou arive. Se sa ki mo pe dir. Se watch out nou avek nigga ki finn vinn la pou balans sa, man. Fam, fam zoli, si to vinn la, wa, wa, pou viv avek mwa, mo fier de twa. Fode pa ki to kil parat kan mo pe atak twa. Fam, fam zoli, si to pou ale, wa, wa, pou leternite. Oh yeah. Fam, fam zoli, si to vinn la, pou viv avek mwa, mo fier de twa. Fode pa ki to kil parat kan mo debous lor twa. Fam, fam zoli, si to pou ale, wa, wa, pou leternite. Oh yeah. Wi, man. Fam zoli, fam, to mari zoli, to mari sexy, kan mo trouv twa mo pa kapav tini. Man, man, donn mwa enn bann de sa ki bizin bouze. Fam zoli, fam, to kouma laflam. Mo pe dir twa vremem to mari sexy. To fer mo lekor bouze kouma enn masinn. Man, man, fam zoli, fam, to kouma laflam. Fam, mo pe dir twa to mari sexy, mari zoli. Mo pe dir twa, mo pe dir twa laverite, fam. Mo pe explik twa seki mo pe resanti pou twa, fam. Fam zoli, fam, to kouma laflam. Mo pe dir zoli fam, kominik kouma mo pe dir, kominik, kominik, mo finn vinn la, wa. Watch out nou, o mikro finn vinn balans twa. Enn zoli morso mo pe dir, wa. Check mo mesaz, check mo bann mo. Mo finn vinn la, mo enn negro, twa enn negro, wa, wa. Fam, fam zoli, si to vinn la, pou viv avek mwa, mo fier de twa. Fode pa ki to kil parat kan mo pe atak twa. Fam, fam zoli, fam, mana, wa, wa, pou leternite. Oh yeah. Fam, fam zoli, fam, mana, wa, wa, pou viv avek mwa, mo fier de twa. Fode pa ki to kil parat kan mo debous lor twa. Fam, fam zoli, si to pou ale, wa, wa, pou leternite. Mwa, si mo retourne dan lepase, mo kalkil konbien semin ki finn traverse, omwin mo pe dir, ah, manda, ala, manda, se deba ki nou fer, seki nou sware, pa bizin ki kil parat, mo pe dir twa, me nou va zoom, zoom, pou nou kapav gagn sa, koumsa, di me enn vre de klas, to kav dir ki mikro fer di pa pou nou erer, e sa ki mo pe dir, se watch out nou avek nigga ki finn vinn la pou nou balans sa, man. Zoli fam, tou bann fam dan zil, mo finn vinn okomi pou explik zot li mari kler. Selman mo mari sinser, se ki mo lalimier. Kom ti kaya, pa ti pran tan zame. Non, mo pa ti pou la. Mo finn vinn la, mo leker li mari sinser. Ekout mo parol, ekout nou bann text. Nou enn negro, wa, wa. Nou mari sa, pa selman nou pe vinn explik twa. Fam zoli, fam, pou mem to mari sexy. Fam, fam zoli, si to vinn la, pou viv avek mwa, mo fier de twa. Fode pa ki to kil parat kan mo pe atak twa. Fam zoli, fam, mana, wa, wa, pou leternite. Oh yeah. Fam, fam zoli, fam, mana, pou viv avek mwa, mo fier de twa. Ah, wi. To kil parat kan mo debous lor twa. Fam, fam zoli, fam, Et voilà, bien sûr, fam, zoli fam. Ale, zafer la serye, nou kontigne, nou ale, mem ki zot dir. Ale, ala li la. Et voilà, la ligne téléphone finn ouver, c'est un WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. Je vous attends. Vas-y ma princesse, move ton body sur le son du grosse caisse. Pas de stress, vas-y succombe sous le coup de mes caresses. Vas-y ma princesse, move ton body sur le son du grosse caisse. Pas de stress, vas-y succombe sous le coup de mes caresses. Ma princesse, tu es la plus belle des gonzesses. Quand tu bouges tes fesses, tu me donnes la vibe en excès. Vas-y ma princesse, sa move dessus. Vas-y ma princesse, fais-moi des petits gestes. Ma princesse, tu es la plus belle des gonzesses. Quand tu bouges tes fesses, tu me donnes la vibe en excès. Vas-y ma princesse, sa move dessus. Vas-y ma princesse, fais-moi des petits gestes. DS, DS, c'est toi ma princesse. Oui, en vérité, tu me mets en excès là. Quand je te caresse jusqu'au bas de tes fesses, je te fais la promesse qu'il n'y aura pas de maladresse. Oui, bébé, viens coller serré, on va bien pouvoir bouger sur le beat en castané. Yo, oui, bébé, viens te cadencer, je vais te faire valser dans la salle toute la soirée. Ma princesse, tu es la plus belle des gonzesses. Quand tu bouges tes fesses, tu me donnes la vibe en excès. Vas-y ma princesse, sa move dessus. Vas-y ma princesse, fais-moi des petits gestes. Ma princesse, tu es la plus belle des gonzesses. Quand tu bouges tes fesses, tu me donnes la vibe en excès. Vas-y ma princesse, sa move dessus. Vas-y ma princesse, fais-moi des petits gestes. Señorita, ce n'est pas de cette façon que tu m'approcheras. Ce n'est pas de cette façon que tu me trouveras. Alors bouge-toi, balance-toi. Lady, lady. Lady, la plupart du temps tu me donnes du souci. La plupart du temps je ne suis pas très high, oui, comme ça avec toi, yes girl. Viens cadencer avec moi. La soirée n'est pas encore d'être terminée. Oui, vient juste d'être commencée. Full fire dancing. Full fire dancing. Full fire dancing. Et full fire dancing. Sa lady, t'es tellement sexy, tu me donnes de l'envie quand je te vois en bikini. Vas-y, bouge ton body, cadence-toi sur-ci, intègre la party, viens te mettre high, oui. Ma princesse, tu es la plus belle des gonzesses. Quand tu bouges tes fesses, tu me donnes la vibe en excès. Vas-y ma princesse, sa move dessus. Vas-y ma princesse, fais-moi des petits gestes. Ma princesse, tu es la plus belle des gonzesses. Quand tu bouges tes fesses, tu me donnes la vibe en excès. Vas-y ma princesse, sa move dessus. Vas-y ma princesse, fais-moi des petits gestes. PRINCESS, tu es la plus belle des gonzesses, tu me donnes la vibe en excès. Je te promets que tu serais ma comtesse. Et oui, ma beauté céleste. Oh oui, ma belle chica, quand je te vis dans tes belles, ça m'a donné énorme faiblesse. Tu sais, ma princesse, t'es devenue ma rayon de sagesse qui me donne le succès dans tous mes trimestres. Avec tes tendresses, j'accomplis tous mes promesses. Avec tes caresses, je me sens aucun stress. Oh oui, ma déesse, il y a aucun maîtresse. J'aime tellement la façon quand tu fais tes petits gestes. Oh oui, ma déesse, je suis ton altesse. Ma princesse, tu es la plus belle des gonzesses. Quand tu bouges tes fesses, tu me donnes la vibe en excès. Vas-y ma princesse, sa move dessus. Vas-y ma princesse, fais-moi des petits gestes. Ma princesse, tu es la plus belle des gonzesses. Quand tu bouges tes fesses, tu me donnes la vibe en excès. Vas-y ma princesse, sa move dessus. Vas-y ma princesse, fais-moi des petits gestes. Vas-y ma princesse, move ton body sur le son du grosse caisse. Pas de stress, vas-y succombe sous le coup de mes caresses. Vas-y ma princesse, move ton body sur le son du E vwala enn ti perkision ansestral pou zot. Enn sante fek sorti, li kram-kram, li ankor kram-kram. Ah wi. Perkision ansestral. E wi, du group, zot konn tre bien Hibiscus, avek Yann kom santer. Perkision ansestral, lamizik nou pe zwe, ena bien lontan, seki mo zanset inn kite. Papa anba lavarang ti ape zwe de bout dibwa. Mama lor so ti ban ti pe akonpagn li. Bat gro makalapo, nou tann li rezone. Par isi dan kwin laboutik, bann ti zanfan pe sante. Sa la se lamizik ki nou bann anset inn kite, ena bien lontan nou pe rakonte. Sa la se lamizik ki nou bann anset inn kite, ena bien lontan nou pe rakonte. Pa bliye gro sega, zordi finn ameliore. Pa bliye nou bann son, nou'nn met ladan. Nou ena isi par laba, gro sega ki pe zwe. Tousala, lamizik nou ti pei. Perkision ansestral, lamizik. mo zanset inn kite. Perkision ansestral, lamizik nou pe zwe, ti ena bien lontan, seki mo zanset inn kite. Papa anba lavarang ti pe zwe de bout dibwa. Mama lor so ti ban ti pe akonpagn li. Bat gro makalapo, nou tann li rezone. Par isi dan kwin laboutik, bann ti zanfan pe sante. Sa la se lamizik ki nou bann anset inn kite, ena bien lontan nou pe rakonte. Tousala se lamizik ki nou bann anset inn kite, ena bien lontan nou pe rakonte. Pa bliye gro sega, zordi finn ameliore, pa bliye nou bann son, nou met ladan. Nou ena isi par laba, gro sega ki pe zwe, tousala lamizik nou ti pei. Perkision ansestral, lamizik nou pe zwe, ena bien lontan, seki mo zanset inn kite. Perkision ansestral, lamizik nou pe zwe, ena bien lontan, seki mo zanset inn kite. Et voilà, bien sûr, nou finn ekoute li, bien sûr, le groupe, nou konn tre bien. Le groupe, comment il s'appelle encore ? Oh, nou konn tre bien, me mwa, mo'nn bliye son nom. Le Hibiscus, le chanteur principal de ce groupe, et ce monsieur ki nou konn tre bien, il s'appelle Yann. Alors donc, voilà, mo apel li Yann, c'est tout, hein. Alors donc, sur le www.mauradio.com, mes chers amis, laligne telefonn finn ouver, si zot anvi telefone, zot kapav fer lapel sur le WhatsApp qui est le +44 78 81 76 42 34. Et oui, c'est le +44 78 80. Et voilà, nou finn gagn la première lapel ce soir. Alors, nou dir, allô, salut, bonsoir. Salut, Mister J. Bonsoir. Ki manier? Korek, ou ki pozision? Pozision doub sis. Ayo, fasil la ou. Dir mwa ki pozision. Bon, kouma mo kone mo pozision doub sis? Alor, Serye? Pardon? Mo dir ou serye, doub sis. Ben wi, li bizin serye, si li pa serye, nou pou dan lapenn. Sa gro li, sa doub sis, sa pou res dan lame, letan lafin di zour la, e pou kont sa, pou koup sa 12 pwin la, se pa fasil. Ouais. Ben, on a deux chansons pour aujourd'hui. Oui, on a deux chansons pour aujourd'hui. Ben, oui, vas-y, bon, on va écouter ça. Ben, enn ti dedikas pou, ben, sanson la pou tou seki pe ekout nou, kot zot ete, si li leswar, kot zot lematin, kom dan Kanada lematin. Le premier, c'est Gou Kréol de Jean-Marc. Jean-Marc Volcy. Oui. Ok. Et deuxième, Persévérance de Tian. Persévérance. Eski ou pe dir mwa Persévérance de Tian la, ouswa ou pe dir mwa, parski Tian pena enn sante, li pena enn sante ki apel Persévérance, hein. Tian ena enn sante ki apel Persévérance, li sant ansam avek Désiré Victor, Sylvain Kalicharan et lui-même dans le groupe CVK. Ouais, sannla la. Sannla la. Ou kone, voilà. Ouais. Sa ve dir mwa Persévérance du groupe CVK. Ayi la. Voilà. Sa ti lor album 96, konpilasion 96, Dalon. Ou rapel? Ok, ben, mwa, alepok la, mo pa pou rapel sa. Ou pa rapel sa, pa dir mwa. Ti fini vinn Kanada ouswa ou pa ti ankor ne? Enn ant le de la, hein? Non, ti fini ne, ti ankor Moris la. Ti ankor pe al lekol. Ti ankor pe al lekol. Ah, non, non, dir mwa, non, pa dir sa, pa dir ti ankor Moris, ti ankor pe al lekol, dir ti ankor Djoukal. Pas à ce point. Non, me mo pe esey konpran enn tipe mie ke sa, kwa. Ti inpe tou kalm, mo pa kone, sa, se lakestion ki mo pe dir ou, hein. Alor, donk, vwala. Me non. Non, me pa, ok. 96, 96, lalbom ti sorti, konpilasion 96, biensir, ti ena Dalon, ti ena la premie fwa nou tann Mon amoure mama, parski Mon amoure, sete biensir selman Désiré Victor ki ti sant sa sante la. Apre, lerla, letan li resant sa avek le group Zot Sa, lerla zot fer Nancy sant sa ansam avek li. Vwala. Bon, pa de problem, pa de problem, nou met sa Perseverans la, pou nou rod sa gou kreol la. Ki gou ou le? Enn ti gou masala, enn ti gou rit griye, ki kalite? Nou al griye, nou al griye. Hein? Nou al griye, mo pa tro masala. Ale, nou al griye, enn ti gou kreol griye, serye, nou larg sa, nou ale. Pena problem, nou rod sa pou ou. Avek boukou de plezir. Mersi, Mister J. Avek plezir. Allez, à tout à l'heure, peut-être, on sait jamais, hein. Qui sait? Ouais. Et voilà, exactement, exactement. Allez, merci d'avoir appelé. Ouais, et mo espere pou ena dot personn la ki pou demann zot de ti sega se swar. Allez, Sandrine, merci d'avoir appelé. Allez, bye bye. Ou bizin redir bann non yer la, zot pou gagn enn ti memwar, zot bizin rapel Mister J zordi. Wi, wi, vwala, vwala. Me twa, to'nn fini fer to soz la, to'nn fini fer to lapel, twa, to'nn dir to korek, aster to kapav donn mwa kout pios. Me non, mo lans lebal la, mo. Lezot ki inn gagn zot non yer, zot bizin sone. Samem ki mo dir, to'nn fini fer to lapel la. Aster la, to kapav bez kout pios. Ah, ena gete ziska taler, sa ena lot sante. Ale, avek plezir, pa de problem. Lalign telefonn ouver, li pou res ouver. Ale, merci d'avoir appelé. Mersi, Mister J. Bye bye. Bye. Et voilà, bien sûr, nou finn ekout li, c'était bien sûr Sandrine du côté de Canada, li'nn telefone, li'nn demann de ti sante. Alor donk, la, seki nou bizin fer, nou esey de zwe sa ti sante la, lerla nou al rod so gou kreol. Allez, on y va tout de suite avec cette chanson. Mo pou ekrir poem pou mo sedir twa. Mo pou sant lamour pou konkerir twa. Mo dekros zetwal pou akeyir twa. Mo pou res fidel pou gard twa dan mo lebra. Mo pou ekrir poem pou mo sedir twa. Mo pou sant lamour pou konkerir twa. Mo dekros zetwal pou akeyir twa. Mo pou res fidel pou gard twa dan mo lebra. Ou kadans kan ou pase, baby, li fer mwa vibre. Lafason ki ou marse fer mo leker palpite. Mo lizie res gete ziska labav pe koule. Mo ler apre tonbe kouma fe pe anvole. Mo pasians finn derive dan dezespwar finn tonbe. Lamour li presie, se nou bizin kiltive. So bote sa mem, baby, nou pe bizin les li tonbe. Ayo, degaze, vinn dan mo kote. Mo pou ekrir poem pou mo sedir twa. Mo pou sant lamour pou konkerir twa. Mo dekros zetwal pou akeyir twa. Mo pou res fidel pou gard twa dan mo lebra. Mo pou ekrir poem pou mo sedir twa. Mo pou sant lamour pou konkerir twa. Mo dekros zetwal pou akeyir twa. Mo pou res fidel pou gard twa dan mo lebra. Mo net pe atann kan ou pou pase, zis pou montre ou, baby girl, ki mo highway. Yeah. Ou lalev la li bien ranpli avek glos. Dezole si mo gete, mo ralanti kouma enn los. Ou seve pe anvole, pe fer mwa dekontrole. Ayo, Miss Beauty, dir mwa ki so ou ena voye. Mo les zis ou tousel, non, napa lot ki mo le. Lamour la pou dire telman bote li bien sakre. Mo pou ekrir poem pou mo sedir twa. Mo pou sant lamour pou konkerir twa. Mo dekros zetwal pou akeyir twa. Mo pou res fidel pou gard twa dan mo lebra. Mo pou ekrir poem pou mo sedir twa. Mo pou sant lamour pou konkerir twa. Mo dekros zetwal pou akeyir twa. Mo pou res fidel pou gard twa dan mo lebra. Alalala, get beze ki'nn arive. Touletan mo gran labous, sa se mo aret koze. Kouma li pas devan mwa, mo res kwak. Eski se enn trik ouswa enn marilona? To bote mari fatal fer mo lizie gagn dimal. An plin lete mo gagn fre, ena kiksoz pa normal. Mamzel, mo apresie ou, mo anvi dir ou mo love you. La pa panse mo'nn vwayou, parski san ou mo vinn fou. Mo pou ekrir poem pou mo sedir twa. Mo pou sant lamour pou konkerir twa. Mo dekros zetwal pou akeyir twa. Mo pou res fidel pou gard twa dan mo lebra. Mo pou ekrir poem pou mo sedir twa. Mo pou sant lamour pou konkerir twa. Mo dekros zetwal pou akeyir twa. Mo pou res fidel pou gard twa dan mo lebra. Eh oui, bien sûr, sur le www.mauradio.com, la ligne téléphone finn ouver, si zot anvi al fer lapel, zot kapav fer lapel, zot pa fer kout pios. Eh oui, taler mo rapel sa bann non la, donk voilà, nou konn tre bien. Alor donk, seki nou bizin fer, li finn demande Gou Kreol, li finn partaz sa à tout le monde qui sont là présents à travers les ondes. Alor donk, nou al ekout li toutswit, Gou Kreol de Monsieur Jean-Marc Volcy. On y va. Eh oui. Mo kontan sa gou kreol, avek so zingredian spesial. Les mo devore ek lapeti, mem labann mwa manze ziska mwa rasasie. Mo kontan sa gou kreol, avek so zingredian spesial. Les mo devore ek lapeti, mem labann mwa manze ziska mwa rasasie. Losean an armoni, mem sanson, mem melodi. Melanz ansam nou lamitie. Mwa zilwa, mwa zilwa, saki ou napa mo kapav donn ou, saki mo napa ou kapav donn mwa. Kreolite kontinie, so rezonans li repann partou kote, atraver kolinn, montagn. Parey servolan, nou file, file ziska nou zenit. Nou kontan sa lavi kreol, ki fer nou sant an kreol. Nou kontan sa lagam tropik, ki fer nou dans an lafoli. Nou kontan sa lavi kreol, ki fer nou sant an kreol. Nou kontan sa lagam tropik, ki fer nou dans an lafoli. Dan latmosfer Balbobes, les mo defoule dan lakadans. Mwa valse sa fam kreol. Bien zilwaz, mwa zilwa, nou langaz pa enn problem, darling, anou rigole. Ha, ha! Roule, mama! File! Koze! File! Nou kontan sa gou kreol, ki ena enn gou pase. Mem labann mwa manze, ziska mwa rasazie. Mo kontan sa gou kreol, avek so zingredian spesial. Les mo devore ek lapeti, mem labann mwa manze ziska mwa rasasie. Mo kontan sa lavi kreol, ki fer mo sant an kreol. Mo kontan sa lagam tropik, ki fer mo dans an lafoli. Mwa, mo kontan mo sega. Mwa, mo kontan mo soukwe. Mwa, mo kontan mo tinge. Nou, nou kontan nou moutia. Mwa, mo kontan tap domino. Yes! Doub 6, ya, doub 6. Mwa, mwa zwe mo ti violon. Mwa, mwa zwe ma kalapo. Mwa, mo kontan tann tole. Digalo ala balans, ou a fer balanse, oule. E mwa, mo zwe mo mouloumba. Mwa, mo kontan tap mo baka. Mwa, mo kontan mo lopiat. Mwa, mo kontan mwa kreol. Et voilà, bien sûr, group kreol, Jean-Marc Volcy, de la part de Sandrine du côté de Canada, et sans oublier un petit coucou à Denis, bien sûr. Alors donc, voilà, un petit group kreol, mo espere ki zafer la ti serye. Alors donc, voilà, la deuxième chanson ki mo'nn demande, c'est la chanson du groupe CVK, donc avec, c'était compilation 96, Persévérance. On va écouter ça tout de suite. Et Sandrine, c'est à toi, on y va. Si zordi nou pe rakonte ki manier finn arive, nou ape sante, nou pe exprime. Perseverans, Perseverans, finn donn lamour pou sante, finn donn lamour pou sante. Les nou rakonte tou nou lamitie ki nou pe partaze. A sak fwa kan nou zwe, se lamizik ki nou koze. Anmemtan, pou nou pa zwe koman la, nou fer enn ti melodi. A sak fwa kan nou zwe, se lamizik ki nou koze. Anmemtan, pou nou pa zwe koman la, nou fer enn ti melodi. Si zordi nou pe rakonte ki manier finn arive, nou ape sante, nou pe exprime. Perseverans, Perseverans, vini donn lamour pou sante, vini donn lamour pou sante. Les nou rakonte, shalala, shalala, tou nou lamitie ki nou pe partaze. A sak fwa kan nou zwe, se lamizik ki nou koze. Anmemtan, pou nou pas sa moman la, nou fer enn ti melodi. lesiel. Lev lame ver lesiel. A sak fwa kan nou zwenn, se lamizik ki nou koze. Anmemtan, pou nou pas sa moman la, nou fer enn ti melodi. A sak fwa kan nou zwenn, se lamizik ki nou koze. Anmemtan, pou nou pas sa moman la, nou fer enn ti melodi. E vwala, bien sir, de sante finn demande, linn telefone, donk, Mohamed, we, Sandrine inn telefone, aster nou atann Denis telefone, nou atann Rouben Anvi telefone, Eric Townsend ki fwa sa li la, li ankor pe dormi. Ala, Gro Pima Info ti la yer, dikote YouTube. E nou atann osi Jocelyne Cotte e Nathalie Smolders. Donk, e vwala. Bizin pey zot det zordi, hein. Alor, donk, e vwala, seki nou bizin fer, nou zwe set sanson, mo espere ki sa fer zot plezir a ekoute. Destin, on y va tout de suite. Et bien sûr, c'est monsieur Rock System. Ah ouais. E vwala, enn telefonn pe sone. Alor, donk, vwala, ti mama, mo pran li. Mo al pran li, ale. Ay, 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 pa pe kapav pran li, ki'nn arive? Ale. Alor, ay, tchombo, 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 li la. Alo? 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 Vwala, li telefone, apre li koupe, me ki pe arive? Alo? Alo, bonswar. Bonswar, ki manier? Manier korek dan ou kote? Dan mo kote, wi, la, mo pa pe trouv, ni agos, ni adrwat, mo pa trouv personn. Ah, sa la, wi la. Nou pou arive, bann, tou dimoun pou vini la. Pardon? Eh, ou ti fer mwa trangle taler la, papa. Kifer? Mo konn, kouma dir, gagn zaketri, sousoutri. Lisoutri, mo pa kone sa. Be vwala, to'nn tande aster la. Ala li la, mo zordi, papa. Sinon, tou korek? Me eski to pa konn sa sega la, twa? Biensir, papa. Non, li sou dimans, samdi, li rantre, li sou. Me mo konn li sega la, me lisoutri, mo pa konn li. Me si to konn sega la, to bizin konn lisoutri la. Ah, be, ale, nou manz li alor. To kone kisannla sant sa, selman? Wi, an tet, mo pa gagn li la, me mo kone. Ale, ok. Si to kone, kan to kone, taler to dir mwa. Ale, we, ki to pe rakonte? Ale, ok. Ale, dir mwa, rakont. Ki ou bate la? Pardon? Ki pou bate apre la? Mo pa kone, mo pena ravann, mo pena triyang, mo pena delok, mo pena nanye pou bate, ki mo bizin bate? Mo pa kone, mwa, mo bizin rod enn Ale, bat enn granmoun lele. Enn kwa? Granmoun lele. Kote La Réunion. Granmoun lakel, lakel? Granmoun lele, lakel? Soleye. Kwa? Wi, apre enn ti ras mayoul. Non, granmoun lele, ki non to'nn dir mwa? Ki tit? Tit la, Soleye. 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 Ok. S O. We, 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 ok, apre? Apre enn ras mayoul, Les 10 Commandements. Ras mayoul, 10 komannman, napa laraz. Ah, korek. Sa ki li. Ok, merci d'avoir appelé. Ale, Papa Kreol, serye sa. Napa laraz. Ale. Ale, bye bye. Pena laraz, sinon nou pena komeraz, kouma nou dir. Ou kone, ou kone, ou. Ale. Ale. Ale, serye, papa. Ale, a tout. Bye bye. Bye. Et voilà, bien sûr, c'était Papa Créole qui téléphonait. Donc, voilà, nou gagn li, Papa Créole, li telefone. Alor, donk, nou ti pe zwe sa sante la, nou ti tagn li, me nou kontign li. Et la chanson s'appelle Destin. Et c'est le mix, bien sûr, de monsieur Rock System Bégaye. Si lamour ki to destin, si lamour ki to destin. Hey, si le destin inn fini fer so swa, mo ti a voudre, wi, ki se twa. Dan enn rwayom kot mo kouronn twa de zwa. Baby, kot to lamour li mo lalwa, kot to fer mwa vinn to lerwa. Ansam nou de nou tras nou lavwa. To kouma enn fler ki kapav ofrir a ninport ki ler. Pa zis dan le boner ou kan ena maler. Se zis enn zes ki vien o fon di ker. Kom di souvan ma mer, pou mon aniverser, mo rev sa lamour tan espere. Mo ankor toulezour pe espere. Mo kone sa lamour la li existe. Akote twa ki mo pou trouv mo lamwatie. Personn pa pou kapav retir seki la ou finn kre. Personn pa pou kapav efas seki fini trase. Personn pa pou kapav blok nou lor nou sime. Parski la ou Bondie ki kre nou destine. Babe, donn to lame, nou al fer nou ti fwaye, kot nou de pou viv ere. Babe, si le destin inn fini fer so swa, mo ti a voudre, wi, ki se twa. Dan enn rwayom kot mo kouronn twa de zwa. Baby, kot to lamour li mo lalwa, kot to fer mwa vinn to lerwa. Ansam nou de nou tras nou lavwa. Bebe, kan to ar mwa, mo santi mwa kouma enn lerwa. Se zis ar twa tousel ki mo resanti tousala. Ar twa ena lamour ziska lor bout de dwa. Kan to pa la, kouma dir dezer Sahara. Bebe, kan to ar mwa, mo santi mwa kouma enn lerwa. Se zis ar twa tousel ki mo resanti tousala. Ar twa ena lamour ziska lor bout de dwa. Kan to pa la, kouma dir dezer Sahara, bebe. Mo amoure, zis to tousel ki rann mwa ere, bebe. Mo amoure, zis to tousel ki mo oule. Bebe, kan to ar mwa, mo santi mwa kouma enn lerwa. Se zis ar twa tousel ki mo resanti tousala. Ar twa ena lamour ziska lor bout de dwa. Kan to pa la, kouma dir dezer Sahara. Hey, si le destin inn fini fer so swa, mo ti a voudre, wi, ki se twa. Dan enn rwayom kot mo kouronn twa de zwa. Baby, kot to lamour li mo lalwa, kot to fer mwa vinn to lerwa. Ansam nou de nou tras nou lavwa. Si lamour Si le destin inn fini fer so swa, mo ti a voudre, wi, ki se twa. Dan enn rwayom kot mo ki to destin. Baby, mo amoure, fini fer so swa, ki mo oule. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, hein, ce soir, il est quelle heure ? 20h36 sur Londres et 21h36 sur l'Europe. La ligne téléphone finn ouver, nou gagn deza de dimoun inn telefone. E deziem la, li finn demann enn sante ki nou vien de ce monsieur qui s'appelle Granmoun Lele Soleil. On y va tout de suite, c'est pour Papa Créole. On y va. Ouais, j'espère que ça va marcher, hein. Wi soley, e wi bann mama, lavil Kanadel mwa nan. O soley, e wi bann mama, lavil Kanadel mwa nan. Wi soley, e wi bann mama, lavil Kanadel mwa nan. O soley, e wi bann mama, lavil Kanadel mwa nan. Wi kok la sante bann mama, 6 er la sone, wi sava. Kok la sante bann mama, 6 er la sone, wi sava. Wi kok la sante bann mama, 6 er la sone, wi sava. biensir, anou finn zwe li. Asoleye de Granmoun Lele, e vwala, bien demande par papa. Alor donk, ena enn dimoun pe telefone, mo al pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Alo, bonswar. Bonswar. Kouma ou apele, kot sa ou sorti, dan ki pei ou ete? Alo, mwa se Denis Lebon. Bonjour. Canada. Mo dir, bon apremidi, misie Denis Lebon. Comment allez-vous? Ah, yeah, korek, korek. Ok. Pa pe tale kouma tonel sousou dan Kerpip, se bien. Ouais. Sinon? Sinon, wi, sinon, wi, mersi, mersi. Mo bizin soz, mo dir, si yer la, pa ti dir sa, pa ti pou sone la, hein? Ouais. Dwa mwa enn kont. Ena bann dimoun dwa mwa enn kont la. Alor donk, sa bann dimoun ki dwa mwa kont la, Sandrine inn telefone. Alor donk, Denis inn telefone, ena res Eric Townsend, li dan Lostrali, li ki pa ankor leve. Yvon, Ruben Yvon Andy, li inn zwe sove, swadizan, zordi li pa pou la. Me lasemenn prosenn, nou pou gagn li, li pou bizin revini, non, li pa kapav res lwin. Apre, ena Jocelyne Cos e Nathalie Smulders, zot isi, zot bizin telefone, vwala. Donk, nou atann zot, zot bizin pey zot det se swar. Bizin peye. Vwala, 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 vwala. Ouais. Ouais, sinon, mo demann nou sante ki mo pe ekoute pou lemoman la. Wi. Ouais, tit la, se pa li mem, hein. Wi. E sa sante de Babale la, la. Wi. La, Elize. Babale, savedir, ou pe dir mwa, Elize, mo garson, mont lor lema lao, savedir, sa sega la, li apel li Sega Karavann pou enn rezon, hein. Ale, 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 nou koumans. Ah, so nom Sega Karavann? So nom se Sega Karavann, ouais. Ah, sa se so vre nom. Ouais, non, li pa so vre nom, li met li Sega Karavann, mo panse. Ouais, kapav, ouais, se so vre nom. Parski lor so albom la, so albom ki li ti fer, ki ti ena sa la, j'ai oublié quel album sa. Me ena sa lor la, vwala. Sega Karavann. Ok, avek deziem sante, mo pe ekout Gérard Bacot Rilal. Ekoute. Gérard Bacot. Ekoute. Ok. Ekoute. Ekoute, zot pou tande. Ekoute, zot pou tande, si mo pase, zot pa pou tann nanye selman, hein. Vwala. Ouais, ben vwala. Se enn kont peye. Kont peye, kont peye. Super, super. Merci, merci d'avoir appelé. Ça fait, c'est gentil. Voilà. Allez, merci beaucoup. Avec beaucoup de plaisir, Denis, ça fait plaisir de t'entendre quand même. C'est bien. Sa fer enn lepok to pa telefone la. Ale. Ben non, mo pa fek telefone. Fek telefone la dernie fwa la. Me dernie fwa la, kan sa? Anfin, la dernie fwa, sa 2025, ouais, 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 2026, sa, se te ouais, 2025, ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais, lepok sa. Ouais. Ah, ben nou la, hein, to kone, nou ekoute, nou la. Mo kone zot la, mo kone zot. Mo kone zot la mem, mo kone zot la mem. To kone ki sante pe bas. Mwa, mo kone sa. Eh wi. Die Hard. Serye, serye, serye sa. Pena problem. Bann die hard. Taler nou rod sa Elize la pou twa, apre nou rod sa Gérard Bacot la, nou lork sa, nou ale. Nou ekoute mem ki pou fer. Vwala. Eh, be ki nou fer? Deza nou lekip pe koumans repran form la. La ki lekip to pe koze la? Fire Brigade, Muslim Scout, Indo Cadet, Dodo, lapolis, Racing Club de Maurice, lakel? Ah, ou kone, ou kone, ou kone, ou. Mo pa kone, mwa, fode ou dir. Kone, ou kone ki lekip ou. Sa nou gagn, sa nouvo antrener la, ki ou dir? Pardon? Sa nouvo antrener la, ki ou dir? Non, li pa ankor nouvo, li la ziska lafin sezon, apre nou gete, hein, si li fer, mo krwar si li fer bien, bann la pou gard li, non? Me kot li arive la, mo krwar bizin gard li, non? Be al rode partou, ti ena enn mem. Ok, pena problem. Selman granmersi li pe vini. Me granmersi dan Langleter, li pa bizin foutbol portige, se pa foutbol olande, li pe zwe foutbol angle. To konpran? Se sa le problem. Se sa ki nou bizin konpran. Get kouma Liverpool. Liverpool, so manager, pou mwa, personelman, li pe rod amenn foutbol olande dan Langleter. Sa mars pa. Vwala. Eh wi, me sa mo pe dir ou, nou ti ena enn la, nou pe al rod partou. Exactement. Ek pe al rode, pe rode, rode, li ti la. Ah ouais, li la, li dan lakaz, li dan lakaz. Li ar nou la. Li pe asize ar nou la, li pe rode. Exactement. Enfin. Ok, Denis, ouais, mersi. Nou arete kouma sa deroule. Mersi, nou koz enn tipe football, sa fer plezir kanmem, hein, donk, voilà. Ah oui, sa mem laktialite ki nou fer. Me wi, ki to pou fer? Sa mem le plaisir de l'homme, comme on dit, hein. Ena le football e madam. Sa mem zot plezir zom, non? Ah, nou marye, nou marye. Mo kone ou marye, Mato, sa pa enn plezir sa, ou ena madam dan ou lakaz? Eh, wi, ah wi. Normal. Se sa. Kan marye la, kan marye la, mo pa dir ou al fer dezord, non. Kouma dir Jean-Claude. Mo kapav kontan, me mo ale fann sa partou, partou. Ouais, voilà. Écoute, Denis, voilà, merci d'avoir appelé. C'est gentil. Allez, merci, ça fait toujours plaisir. Avec plaisir. Allez, bye bye. Allez, bye. Bye. Allez, bye. Bye. Et voilà, c'était bien sûr Denis du côté de, comment ça s'appelle? Kouma li, kot sa, dan ki pei li ete la, mem mo oubliye. Denis du côté de Canada, bien sûr. Donc, voilà, so madam li telefone. Aster la, se li ki telefone parski zot dwa mwa sa kont la. Alor, de dimoun fini deza telefone. Ale, Ruben Andy, swadizan li pa la. Taler mo atann Eric Tarzan vini, parski la, li ankor pankor mem leve la. Apre, ena gro piman ti info la, mo pa kone kisannla sa, taler mo pou al rod li lor Facebook. Apre, mo ena Jocelyne Cotte, apre, nou ena Nathalie Smulders. Zot bizin pey zot det se swar. Tande. Alor, donk, seki mo bizin fer mintnan, nou pou al zwe la deziem sanson ki misie Papa Kreol finn demande. Li finn demann misie, kouma li apele? Ras Mayoul, voilà sa, Ras Mayoul avek la chanson 10 komannman. Ayo, va fer. Ale, nou pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Bonswar. Ah, ou vinn pey ou det la. Mo vinn pey mo det la. Vit fe. Ouais, c'est super, c'est super. Comment tu vas? Ça va bien? Ça va, ça va très bien, et toi? Mwa, mo bizin dir la, kouma mo deryer sa mikro la, mo pe fer sa emision la, zot kone ki mo korek. E voilà. Bah oui, c'est bon. E letan, kouma ete kot twa azordi? Alor, ti fer bo tan, soley, me tipe frwa kanmem. Ah ben, ti fer bo tan, mo pa pe gagn konpran la. Bo tan, soley, fer frwa, me ki to pe dir la? Non, non, ti ena soley, me selman ti fer fre. Oh, dan to enn fraz, to donn mwa kat sezon la, to konpran? Non, kot nou isi, nou ena ti lapli. Ti lapli enn zourne, me pa ti fer fre, gran mersi, sa lapli la inn koup sa freser la, me sete bien. Non, non, isi pa ti ena lapli, se lasoley. Ti ena soley, ok. Bon, pou mwa, de sante. De sante. De sega. De sega. Ale, vas-y. Lev li lao par Laura Beg. Ouais. E Mo ti gazel. Mo ti gazel. Ti gazel. Ok. Ok. Me la, kan to dir lev li lao la, ki to pou lev lao la? Sa ki mo anvi kone. Lev mo zip lao pou danse, non? Mo pa kone mwa, mo pa kone mwa. Lev li lao. Vremem, to bizin fer atansion, hein. Pa lev tro lao, hein. Non, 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 me aster la, aster la, bann danser sega, zot met kolan, hein, an dsou, hein, pa pou trouv nanye, hein. Mo pa anvi trouv nanye non pli. E voilà. Ah, bon, ale, mo les twa kontigne lemision. Josie Latchouman, li avoy enn mesaz, li dir, "Dieu merci, j'ai rien à payer." Ziska taler, li pou sone selman. Li pou zalou, zalou, so zalou pou fer mal la. Li isi pou telefone ziska taler. Voilà. Ouais. Ale, ok, mersi, mersi Jocelyne, sa fer plezir, sa fer plezir. Merci à toi aussi. Ale, bye bye. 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 Ale, bye. Bye. Et voilà, bien sûr, c'était Jocelyne Cotte, pey so det. Alor donk, promet se enn det, mo pa ti promet zot, me selman zot dir mwa sa, kouma sa, reste yer swar, reste ankor 1 er tan de plis. Lerla mo dir, si mo pou reste, si mo pou reste, zot bizin telefone zordi. Donk, voilà, zot pe telefone. Alor donk, nou kontign la chanson de monsieur, excuse-moi, monsieur, koman sa apel la? Monsieur Papa Créole. Alor donk, les nou dir, 10 komannman. On y va. Yeah. Non. Non, non, non. Ki lavantaz to ena pou al koz manti? Lazwa. Non, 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 non. Li davantaz to ena pou komet adilter. Non, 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 non. Li davantaz to ena pou to pri maler to frer. Non, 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 non. Ki lavantaz to ena pou to viv a la debos? Ti a finn dir koumsa, pa vann later, koz inpe lamone. Ti a finn dir koumsa, me rann Sezar saki apartien a Sezar. Rann Die saki apartien a Die. Non! Non, mo frer! Non, mo ser! Sipe la pa dir sa! Sanze! Lamour laba! Non! Non, mo frer! Non, mo ser! Sipe la pa dir sa! Sanze! Lamour laba! Pa bliye Moiz, ki ti kraz komannman lor idol. Non! Non, mo frer! Et voilà, bien sûr, nou finn ekoute Les 10 Commandements de Monsieur Ras Mayoul. Et surtout, sa sante-la, li lor album Alpha Omega, bien sûr, à travers les ondes de mauradio.com, mes chers amis. Lalinn telefonn finn ouver, si zot anvi telefone, zot bizin telefone. Zot finn, seki pe pey det, bizin vinn pey det. La, mo res Nathalie, Nathalie Smulders, pou pey det. Epi osi, nou ena Eric Townsend, epi nou ena Ruben Banandi, ki dir mwa swadizan li pa pou la zordi, me si li pe kasiet kelkepar, li pe ekout lemision. Alor donk, e vwala, sa ki avan nou, sa, avan, atann, alor, mo ena enn lapel, mo ena enn lapel, mo al pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Alo, bonswar. Bonswar, ki manier? Bon, Eshan, Eshan de Londres. Eshan, yeah, bonswar, ki manier, Eshan? Bien, mersi, mo pe get emision, mo touzour, mo asize, mo trankil, trankil, kom dabitid. Mo swiv, mwa, mardi, mo asize, mo swiv, mo gete. Me kan zour ena pou telefone, la mo pou telefone. Ah, me sa, se sir, se sir, se serye, se serye. Wi, mari top sa, mari top, mari top sa, emision la. Mersi, se zanti. Tou bann memwar, tou bann souvenir. Ena ladan fer ou kontan, ena ladan fer ou plore, ena fer ou sagrin, ou pans dan bann lepok, tousala. Ou konpran? Ok. Mari serye. Ok. Bon, la mo pou demann ou de ti sega. Enn la, se Ti Pol Kouper Kann, par Serge Lebrasse. Ti Pol Kouper Kann, ok. La, ena enn kari poson. Nancy Desrougères. Se Nancy Desrougères, kari poson, se enn popouri sa, hein? Enn medley ki li fer, hein? Wi, pa fer non, li parey sa, wi. Ok, ou le mem sa. Ok. Non, pena problem, sinon, mwa, pena problem, ou demande, mo zwe. Pena problem, taler nou gagn zwenn ankor, pena problem sa. Serye. Si ou anvi ekout, Ale, mersi, misie Jim. Ou apel Jacques, ou apel Gérard? Mwa, Gérard, non, se Jacques. Jacques. Ale, ale, mersi boukou, misie Jacques. Ti bon, pa pena problem. Mo pa Jacques Tan, mo pa nanye, mo Jacques Mia. Jacques Mia. Wi, bien serye, mari top, wi, mwa, se mwa ki tou la, mwa, se mwa ki demar emision depi li fini la. La, yer, ou donn nou, ou fer overtime. Ou fer overtime, ou asize, ou get sa bann ler la, ou dir, wi, extra sa, mari sa, ou donn sa bann overtime la, kouma dir, mama. Ou pa kone ki mo pou dir. Ki pou fer? Mwa, se pa, kouma mo pe dir, mo fer le mie pou mwa, pou fer zot plezir. Aster la, se zot de partisipe dan lemision, se tou. Wi, te, ou fer sa nouvel, sa ki ou fer la, ou fer konbien dimoun zot leker kontan, konbien dimoun zot leker lazwa la, an mem tan sa bann sante ki pase deryer la. Mwa, mo pa kone, sipa mo fer ou leker kontan, parski ou dir mwa, parfwa, ou asize, ou plore, ou reflesi, sipa ki fer, mo pa kone lakel ki ou'nn fer, mo'nn fer. Non, non, kan ou dir ou plore la, nou plore, kouma dir, ou pans enn lepase, enn lepase ki pa pou kapav revini la, ou konpran? Ok. Wi, pa dan move kote, kouma dir. Non, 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 mo konpran, mo konpran sa bien, sa ve dir, mo bizin atann Nwel la, mo avoy enn ti bwat tisi pou lane prosenn. Wi, me le bon, avoy ladres, avoy mwa tisi la. Avek plezir, pena problem, avoy enn bwat tisi. Vwala. Ale, pena problem, pena problem. Epi taler mo pou reponn ankor la, pena problem la. Avek plezir, Eshan, no problem. Ale, mersi. Ale, ale. Mersi d'avoir appelé. Vwala. Bye, bye. E vwala, bien sir, sete Eshan ki li finn demande, li demann ti pol dekouper kann, apre li finn demann enn ti popouri de Nancy Desrosières ki apel, kouma apel sa, se samem kot li dir, kan mo mama li kwi kari pwason, li fer so pwason avan. Alor, mo ti pe zwe sa, les mo zwe sa, les mo zwe sa, apre lerla, nou va kontigne lezot sante ki finn demande, nou ena Elize, mo krwar Elize, ki mo pou zwe, epi osi, vwala, se Karavann. Gérard Bakorila, lekoute, lev li lao, mo ti gazel, ti pol kouper kann. Taler sa pou vini, pena problem, me nou pez sa bouton la touzour. Les nou ale, nou al ransegne, si lot kote, swadizan, lerb pe pous pli ver. Nou al informe, pou nou rasire, avan plore, atansion, al dormi lor pave. Finn deside, nou al viv ere, ropi kare, si ti existe, Moris bizin met dife. Bizin kalkile, mo frer. Bizin kalkile. Atansion, lavi amer. Napa galoupe, mo ser. Bizin kalkile. Marse ou pou arive. Napa fer de tanko. Non, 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 non. Ou lavi deza lor lapat. Pa frisone, napa eksite. Ouver ou lizie, atansion, al dimann sarite. Pa gaspiy biye, donn apepre. Get kat kote, pou ki dime, nou napa regrete. Se lamone, enn bon landime, ki ape fors twa, frer, ser, tras enn lot sime. Bizin kalkile, mo frer. Bizin kalkile. Atansion, lavi amer. Napa galoupe, mo ser. Bizin kalkile. Marse ou pou arive. Napa fer de tanko. Non, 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 non. Ou lavi deza lor lapat. Pa zwe poker ek larzan prete, seki finn ale, ena boukou ki finn retourne. Aret reve, gard ou ti metie, boukou ti azarde inn ale, ena paye finn perse. Seki finn manke, enn zour pou arive, nou defayans ou nou boner, se lao ki pou deside. Bizin kalkile, mo frer. Bizin kalkile. Atansion, lavi amer. Napa galoupe, mo ser. Bizin kalkile. panse ou pou arive. Napa fer de dan kou. Non, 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 non. Ou lavi deza lor lapat. Bizin kalkile, mo frer. Bizin kalkile. Atansion, ou lavi amer. Napa galoupe, mo ser. Bizin kalkile. Panse ou pou arive. Napa fer de dan kou. Non, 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 non. Ou lavi deza lor lapat. E vwala, bien sir, nou finn gagn li, bizin kalkile, sete bien sir Gary D, comment ça s'appelle ? Oh, ah là, j'ai oublié le nom. Ah. Non, j'ai oublié, non, Gary D avek kisannla la, j'ai oublié, non. Zis Gary D. Zis Gary D, mo krwar, Leker, sete Urela, bien sir, Urela, li pe fer ker avek Gary D sur cette chanson. Si mo pa tronpe, mo ti dan studio sa lanrezistreman la. Si mo pa tronpe, petet ti enn lot sante, me si mo pa tronpe, sete enn lanrezistreman, mo ti dan le studio. Alor donk, e vwala, mintnan, nou pou al zwe sa ti sante de misie Denis. Aster la, zot finn pey zot det, aster la, mo bizin rann zot lamone sanze. Elize, mo garson. Wa monte lao lor lema. Monte lao lor lema, gete si napa later anba nou. Koze. Napa later anba nou. Napa later anba nou. Napa later anba nou, mo toutou dan lamer kotone. File lekout Bondie. E vwala, bien sir, Sega Ravan, li apel li Elize, Sega Elize, nou kapav apel li koumsa, pa de problem. Alor, sete bien sir Babale, sete la premie sanson ki finn demande, telefone e demande par misie Denis du kote de Kanada. Inn pey so det, la, nou aster la, mo donn li so deziem lamone sanze. Alor donk, avek Gérard Bakorila, ale, ekoute, on y va tout de suite, e fer mwa kone si zot pe tann mwa tre bien, si zot pe tann mwa for, tre bien, kler, e osi si zot pe tann osi lamizik osi bien, osi for. Alor, fer mwa kone, dir mwa wi, se bon ou se pa bon, koumsa la nou kapav regle kiksoz de mon kote. On y va. Par enn sel fwa mo'nn koze, ou ki to ekoute, ou lavenir pa zwe nou move tour. Mwa enn orfelin, san enn kwin, san metie, enn somie. To ti aksepte mo defo, mo mizer, mo defo, mo mizer. Pa finn ekout fami, nou finn kre nou fwaye. Zordi ler nou ere, twa pe rod separe. Pa finn ekout fami, nou finn kre nou fwaye. Zordi ler nou ere, twa pe rod separe. Servi lespri, pa detrir seki Bondie finn ini. Bon konseye, zame ti enn bon protekter. Twa se bien gran pou zize, aret ekout magouyer. Pa bliye mizer ki nou finn pase ansam. Mem ankoler kan to dir ki nou bizin kite, dan to lizie lamour pli reyone. Twa se malin pou konpran, pa zwe ar santiman. Ekout to leker, pli sir to pou konpran seki mwa pe exprim twa. Pa finn ekout fami, nou finn kre nou fwaye. Zordi ler nou ere, twa pe rod separe. Pa finn ekout fami, nou finn kre nou fwaye. Zordi ler nou ere, twa pe rod separe. Servi lespri, pa detrir seki Bondie finn ini. Bon konseye, zame ti enn bon protekter. Twa si devan pou zize, aret ekout magouyer. Pa bliye mizer ki nou finn pase ansam. E vwala, bien sir, de ti sante ki finn demande par misie Denis du kote de, kouma sa apel, du kote de Kanada, mo bizin dir. Donk, vwala. Alor, so landrwa ki li reste dan Kanada, vo mie pa mo prononse, sinon mo pou al zoure. Mo pou al zoure, mo pou al zoure sir lantenn. E vwala, nou fer enn sali a Krishna. Krishna, salut à toi, Krishna. Luciana, salut à toi. Donk, mo tann, Krishna pankor telefone, non? Mo bizin tann li telefone enn zour. Alor, donk, e vwala. Alor, donk, e vwala, sur le www.moradio.com, lemision se Kot Zot, se zot ki telefone, ki demann zot de ti sante se swar. Le nimero zot konn tre bien, se enn WhatsApp, se le +44 78 81 76 42 34. E vwala, zot trouv li anba la, se le +44 78 81 76 42 34. Se sa le nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E wi, bien sir, nou finn gagn lapel osi de la par de, linn pey so det, Jocelyne Cotte, li dir mwa li anvi Lev li lao, nou ale toutswit avek Lev li lao de Laura Beck, version mix de mwa. Enn sali e bienveni a Tilamok Brett Mouroum. E vwala, biensir, Lively Laura avek vinn demande par Jocelyne Cotte. Vwala, mo espere ki Jocelyne inn diboute, linn danse. Ah wi, mo sir, 100 %. Alor, avoy nou enn ti mesaz, Jocelyne, fer nou kone si pa to'nn diboute, to'nn danse, sa ki mo anvi kone. E aster la, nou pou al kot Eddie Wayne avek Denzel, so deziem sante ki li finn telefone pou demande, se Mo Pti Gazel. On y va tout de suite. Jocelyne, c'est à toi. E nou fer enn sali, bienvenue à Sonia. Salut à toi, Sonia, quel plaisir de te voir. Bienvenue à travers monradio.com. Mo ti gazel, mo ti gazel, mo ti gazel, me non mo pa pe konpran. Yeah, mo ti gazel, mo pa pe konpran, me non je ne comprends pas. Me kifer to finn fer sa, to finn tronp mwa avek Hamza. Li enn regre pou mwa, seki arive, mo tann a twa. Twa to fer tou pran to latet, wi. La, la, la. Mazinn dernie parol mo ti demann twa, se pa to sir. Twa to fer sa avek fierte. Abe na, na, na. Wi, mo pran sime lavi, me wi, pran lot, kikenn manz mwa. Kikenn finn refiz mwa, eh. La, la, la. Wi, mo pe pran so plas, telefonn sone, mo dan mo plas. Koumsi rien nete, wi, mo fini efas twa dan mo panse. Na, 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 mo ti gazel, mo pa pe konpran, me non je ne comprends pas. Me kifer to finn fer sa, to finn tronp mwa avek Hamza, to ti gazel, mo pa pe konpran, me non je ne comprends pas. Me kifer to finn fer sa, to finn tronp mwa avek Hamza, la, la. Na, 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 na. Tine, tine, tine. Wi, to finn tronp mwa avek Hamza, la, la. Na, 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 na. Tine, tine, tine. Wi, to finn tronp mwa avek Hamza. Wi, nou lamour pa ti dimann pou distanse. Parfwa mo reve pou viv enn lavi meyer. Vini li grandi apre nou lamour. Wi, si lavi pa'nn mank pou nou de, li preferab to ale. To prezan dan mo kote, sa pe rann mwa koupab, to panse ki mwa inbesil. Tou mo lespwar ti poz lor twa. Pou nou viv enn lavi meyer, me selman pa twa, non. Ki mo revinn pou partaz lamour. Li to bann parol li ti dou, e pou to pe kas leker. Si lamour pa'nn fer pou mwa, li preferab ki mo viv pli mo tousel. Mo ti gazel, mo pa pe konpran. Moi je ne comprends pas. Kifer to finn fer sa, to finn tronp mwa avek Hamza, mo ti gazel, mwa mo pa pe konpran. Me non, moi je ne comprends pas. Kifer to finn fer sa, to finn tronp mwa avek Hamza, mo ti gazel, mo pa pe konpran. Me non, je ne comprends pas. Kifer to finn fer sa, to finn tronp mwa avek Hamza, mo ti gazel, non, mwa mo pa pe konpran. Me non, moi je ne comprends pas. Kifer to finn fer sa, to finn tronp mwa avek Hamza, la, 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 la. Tine, tine, tine. To finn tronp mwa avek Hamza, la, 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 la. Tine, tine, tine. To finn tronp mwa avek Hamza, mo ti gazel, mo ti gazel, mo ti gazel, me non mo pa pe konpran. Yeah, mo ti gazel, mo pa pe konpran, me non je ne comprends pas. Kifer to finn fer sa, to finn tronp mwa avek Hamza. Et voilà, bien sûr, Moti Gazelle finn zwe ce soir. Telefone, li dir li'nn danse. Ah wi, e li dir, bien sir, li finn dans sega li lao. Alor, li'nn atrap so zip, li'nn lev lao. Voilà, se sa ki li ti pe dir taler la. Voilà. E pi la, mo espere ki Moti Gazelle, Ti Gazelle, li'nn fer osi danse. E la, nou pou al di kote de, mo panse, sete ki, ala, li la, Eshan, Eshan inn telefone, donk, e voilà, li'nn demande enn tipe le kouper kann. Mo espere kan li pou tann sa, so ti larm pa pou koule. Ah, voilà, donk, de tout fason, li pou gagn enn bwat tissue kado pou set fet de Nwel 2026. Donk, voilà. E pou linstan, les nou tipe le kouper kann. Voilà, c'est pour toi, monsieur Eshan. Lemwa zilye la finn arive, alala, lakour finn koumanse. Gramatin lesoley na pankor leve, mo pran mo manze, alala, mo ale. Mo tann pa kwa la ar mo ledo, ar mo kouto la ar mo zepol. Lapli tonbe, mwa mo napa per, parski mo kone ki mo pa somer. Tchouk lekol mo metie, tchouk lekol mo metie, tchouk lekol mo metie, mwa mem ti pou le kouper kann. Abe mwa si mo pa travay, abe mwa si mo pa travay, abe mwa si mo pa travay, tap li so tann la ou lapay. Mo beze, mo koupe, mo napa gete, kann la tonbe si de kote. Misie la li gete, me li pa vini. Tansion mo kouto koup so sivi. Dan mo katora napa dir personn, kari Bresson sa ti vinn bouton. Arout viole ti devan barin, ena sigaret mark Kakatrin. Tchouk lekol mo metie, tchouk lekol mo metie, tchouk lekol mo metie, mwa mem ti pou le kouper kann. Abe mwa si mo pa travay, abe mwa si mo pa travay, abe mwa si mo pa travay, tap li so tann la ou lapay. Ale! Koupe ti Pol, koupe Manon, ale Omi, anba lao, anba lao, koupe, koupe, ala, anba, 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 koupe Manon. Tchouk lekol mo metie, tchouk lekol mo metie, tchouk lekol mo metie, mwa mem ti pou le kouper kann. Abe mwa si mo pa travay, abe mwa si mo pa travay, abe mwa si mo pa travay, tap li so tann la ou lapay. Samdi tanto mo gagn lamone, 32 roupi 25 manke. Alala, mo ale laboutik Aken, mo aste mo rasion pou lasemenn. Mo al frekante le dimans matin, mo sak gato dan mo lame. Bizin gete kouma mo fer, mo fer koumadir mo lerwa later. Tchouk lekol mo metie, tchouk lekol mo metie, tchouk lekol mo metie, mwa mem ti pou le kouper kann. Abe mwa si mo pa travay, abe mwa si mo pa travay, abe mwa si mo pa travay, tap li so tann la ou lapay. Mwa si mo pa travay, gouvernman tonm la ou lapay. Mwa si mo pa travay, Lil Moris tonm la ou lapay. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU, radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. E voilà, bien sir, e li finn demande la deziem sanson, li dir enn ti popouri, sa, se enn popouri de Nancy et des Rougères, parski Kari Poson est interprété, bien sûr, par ce monsieur qui s'appelle, kouma li apele, misie la, ki ti fer Kari Poson? John Kenneth Nelson, apre finn resante par misie Mario Armel. Alor donk, e voilà, mintnan, nou pou al zwe li, Nancy et Rougères finn fer enn popouri des années 80, je crois. Alor, li'nn azout sa sante la ladan, se pou sa ki bann apel li Kari Poson. Me non, se pa sa, se enn popouri. Voilà, nou zwe li, les nou zwe li pou misie, kouma li apel ankor? Misie Eshan. La, mo krwar li pa pou plore, li pa pou sagrin, li pa pou nanye. La, mo krwar la, li pou diboute, li pou danse, li pou sawale. Ale, Eshan, diboute, roule lerin. Kan mo granmama li napa leleve. Ayo Bondie mama, kouma mo pou fer pou mo leroz la? Met ledwa dan li. Met ledwa dan li. Met ledwa dan lizie Rosa. Rosa napa leve. Ay, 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 ay. Napa leleve. Alala, Rosa napa leleve. Akoz li kan fer lasante, zot dir, Rosa napa leve. Ah, Rosa napa leleve. Alala, Rosa napa leleve. Akoz li kan fer lasante, zot dir, Rosa napa leve. Ah, Rosa napa leleve. Alala, Rosa napa leleve. Akoz li kan fer lasante, zot dir, Rosa napa leve. Ah, Rosa napa leleve. Alala, Rosa napa leleve. Akoz li kan fer lasante, zot dir, Rosa napa leve. Ah, Rosa napa leleve. Alala, Rosa napa leleve. Akoz li kan fer lasante, zot dir, Rosa napa leve. Ah, Rosa napa leleve. Alala, Rosa napa leleve. Akoz li kan fer lasante, zot dir, Rosa napa leve. Ah, Rosa napa leleve. Alala, Rosa napa leleve. Akoz li kan fer lasante, zot dir, Rosa napa leve. Ah, Rosa napa leleve. Alala, Rosa napa leleve. Akoz li kan fer lasante, zot dir, Rosa napa leve. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons demandées par, téléphonées, demandées par Eshan. Eshan, mo krwar linn diboute, linn danse cette fois-ci. Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut et bienvenue à Sandrine Issou Caroline. Salut à toi, Sandrine, ça fait plaisir. Et bien sûr, nou fer enn coucou aussi, big up goes out, massive shout out goes out to Nathalie, Charlotte, Dominique, Gabriel and Gabriella. Alor, nou kontigne avek enn ti popouri, sa kou la, enn ti Reunion ki finn pran le popouri, le chanson de l'île Maurice, linn sant li à sa façon. Mo labile fer lakonesans mamzel Alice. Dimoun la dir mwa ke tifi la te vreman zoli. Mwa te bien kontan pou fer son korespondan. Li te kouma enn bato ke la pwin ankor lavwal. Mo labile fer lakonesans mamzel Alice. Dimoun la dir mwa ke tifi la te vreman zoli. Mwa te bien kontan pou fer son korespondan. Li te kouma enn bato ke la pwin ankor lavwal. Bate sa sega la, mo zwe la, so leto lagitar mo nwar. Sa nou kone, Reunion, nou lavi fini dan sega. Me pou lane, mo pou donn twa enn zoli kado, Alice. Fais pas ton timide, alon dans sa sega la. Bate sa sega la, mo zwe la, so leto lagitar mo nwar. Sa nou kone, Reunion, nou lavi fini dan sega. Me pou lane, mo pou donn twa enn zoli kado, Alice. Fais pas ton timide, alon dans sa sega la. Bate sa sega la, mo zwe la, so leto lagitar mo nwar. Sa nou kone, Reunion, nou lavi fini dan sega. Me pou lane, mo pou donn twa enn zoli kado, Alice. Fais pas ton timide, alon dans sa sega la. Bate sa sega la, mo zwe la, so leto lagitar mo nwar. Sa nou kone, Reunion, nou lavi fini Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E vwala, biensir, zot konn tre bien le nimero telefonn, se enn WhatsApp, le +44 78 80 76 42 34. Ena bann dimoun ki pa ankor pey zot det, mo espere ki zot pou pey zot det ziska taler. Alor donk, vwala. Alor donk, mo pa kone si ena dimoun pou gagn bonis, si pa ki zafer, si pa lintere, non, mo pa pran lintere. Josiane, pa kas latet ar lintere, parski mwa, mwa lintere kot mo ete la. Mo krwar si mo aret fer emision la, mo pans pa zot pou ena lintere a ekout lemision. Donk, mwa, zot lintere. Alor donk, Ruben e Fernandi ki'nn sove zordi, se pa grav. Sandrine e Denis finn telefone. Gro Pima, Gro Pima Info la, mo pa kone kisannla. Ala, mo gagn enn lapel, ale, nou apel li, nou pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Bonsoir, monsieur. Bonsoir, comment ça va ? Ça va, ça va, tranquille. Tranquille, mais c'est bien, c'est bien, c'est bien. Fatigué de rien faire, ça va. Ah ben, comme toujours, comme toujours, hein, on arrive à fatiguer de rien faire. To ena enn radio pe zwe par deryer twa ou kwa ? Non. Ok. Mo pe tann mwa doub, se pou sa. Vwala. Non, mo'nn koupe, zisteman. Vwala. Alor, mintnan se kler, se mie. Je demande deux ségas. Le premier séga, c'est Saya. Wi. L'invitation. Saya kwa ? L'invitation. L'invitation, ouais. Ok. Misie Lejuge, je sais pas quoi, là. Voilà. E deziem, se enn sega ki mo'nn tande yer, mo krwar se Jocelyne Cottin ki'nn demann sa, mo pa kone, hein, me enn zoli sega, sa mo'nn tande. Par Zoulou, se Karabos, mo krwar, non, se Rezister Kabos, Rezister, Rezister Kabos. Voilà. Voilà, se sa. Voilà. E to, mwa ki konn sega, pou enn fwa, mo pa kone. Mo'nn tande sa. Non, me mo'nn tann li yer. To'nn tann li yer, e to le li par Misie Zoulou, hein, se sa ? Wi, exakteman. Ok, pa de problem. E se pou tou lemonn, voilà. Avek plezir. Avek plezir. Ale. Mersi, hein, d'avoir telefoné. Ziska taler, si to anvi enn lot sega, to kapav retelefone. Zot kone kouma sa se pas le samdi swar. Non, mo, bann ki ena det pou peye, zot pey zot det avan. Bon, ena det, zot pe sove omwin la. Ale. Ale, mersi dabor. Ale, bye bye. E vwala, biensir, sete Patrick Navigateur ki'nn telefone, finn demann so de ti sega, me mo ti pe zwe sa, mo krwar nou bizin terminn sa, apre nou al rod so de ti sega, nou vini. Kalbas Production. On va supposer ça. Ah non, mais c'est pas grave. Laisse-moi aller. Mesdames et messieurs, nous vous annonçons que le vol Mederis Payet 974, numéro 2, est paré au décollage. Nous vous prions d'ajuster votre ceinture et de retirer vos chaussures. Attention, départ. E vwala, nou gagn enn apel, nou al pran li toutswit. Vwala, bonswar. Ale, inn koupe tou ? Me se pa grav. Alor donk, mo'nn ariv la, mo rekontign li. Mederis, biensir, avek enn ti lanbians morisien. E wi, se deziem popouri ki ti tire lane dernier ou lane davan, je comprends. Alor, misie Tilamok ti pe telefone, kouma mo'nn pran li, li'nn koupe, mo pa kone kifer. Mo krwar li pena kredi lor so telefonn, tou so kredi inn termine. Ekoute, madam, misie, mo pou rakont ou zistwar mo gran fami. Zistwar laverite ki mo mama finn rakont mwa. Laba lor zis zanfan travay dan larmoni ek lakorite. Zot pe travay touzour, pe sant touzour. Zot kone pa kone. Seki kone kone, ki rakont seki pa kone. Seki kone kone, seki pa kone pa kone. Seki kone kone, ki rakont seki pa kone. Li kriye Madeleine, met petrol pou alim lalanp. Li kriye Madeleine, met petrol pou alim lalanp. Li kriye Madeleine, met petrol pou alim lalanp. Ki nou pou fer baba, me samem sa lavi la. Li kriye Madeleine, met petrol pou alim lalanp. Li kriye Madeleine, met petrol pou alim lalanp. Li kriye Madeleine, met petrol pou alim lalanp. Ki nou pou fer baba, me samem sa lavi la. Sa res savon, fwaye dibwa ek lalanp petrol. Abiye dilo, ti aster sot lafontenn. Seki kone kone, seki pa kone pa kone. Seki kone kone, ki rakont seki pa kone. Mo mari kontan parski sa fer mazinn lepok nou granmama. Sa fer nou reviv, reviv inpe letan, letan lontan. Seki kone kone, seki pa kone pa kone. Seki kone kone, ki rakont seki pa kone. Seki kone kone, seki pa kone pa kone. Seki kone kone, ki rakont seki pa kone. Li kriye Madeleine, met petrol pou alim lalanp. Li kriye Madeleine, met petrol pou alim lalanp. Li kriye Madeleine, met petrol pou alim lalanp. Ki nou pou fer baba, me samem sa lavi la. Li kriye Madeleine, met petrol pou alim lalanp. Li kriye Madeleine, met petrol pou alim lalanp. Li kriye Madeleine, met petrol pou alim lalanp. Ki nou pou fer baba, me samem sa lavi la. Li kriye Madeleine, met dibwa pou alim fwaye. Li kriye Madeleine, met dibwa pou alim fwaye. Li kriye Madeleine, met dibwa pou alim fwaye. Ki nou pou fer baba, me samem sa lavi la. Li kriye Madeleine, met dibwa pou alim fwaye. Li kriye Madeleine, met dibwa pou alim fwaye. Li kriye Madeleine, met dibwa pou alim fwaye. Ki nou pou fer gate, me samem sa lavi la. Ki nou pou fer baba, me samem sa lavi la. Ki nou pou fer gate, me samem sa lavi la. Ki nou pou fer baba, me samem sa lavi la. E vwala, bien sir, nou gagn trwa dimoun, nou atann trwa dimoun ou kat dimoun, mo krwar, nou atann, ki ti dir pou sone zordi. Alor donk, Ruben Andy, Ruben Even Andy, li la, li vini. Alor donk, e vwala, li bizin pey so det, kouma nou dir. Ruben Even Andy, donk, lalign telefonn, to konn tre bien. Se le +44 78 81 76 42 34. Pa sinpleman, to pou zis telefone pou to fer enn koukou. E to gagn drwa demann de ti sante, kouma bann leres inn fer. Epi dikote de Lostrali, mo pa inn fini leve, sali la. Eric Townsend, sali a twa, Eric. Twa osi to ena enn det a peye. Apre, Gro Piman Info, Gro Piman Info, pa kone kot li ete, li'nn sove, enn sel ale. Alor donk, epi nou ena Nathalie Smulders osi, nou atann li fer so lapel telefonik. Alor donk, e vwala, nou pou kontigne mintnan avek la chanson, la première chanson demandée par monsieur Patrick Navigateur, Saya avek Linvitasion live version, parski li pa'nn record li dan studio, sinpleman se live version sur Bonto. On y va. Misie Dalin ti invite mwa dan enn gran sega dan lakour. Nou pou sante, nou pou amize, nou pou danse ziska gramatin dan sega. Sister Rabanne pe bat triang, bas lagitar ki pe zwe. Letan lagam la vini, saki le danse ava danse, zoli sega nou pou roule. Napa pou ena demigle, napa pou ena gro palto. Bate, bate zoli sega, voye Rabanne dan mo sega, kapasite ki konte. Ole la, e, Et voilà, bien sûr, avec cette chanson ki finn repran dan fason, me li pa sant li net, hein. Ena boukou de paragraf ou de parol ou de fraz marke dan la chanson, me kanmem sa, bien sûr, li finn fer li dan so fason. E voilà, mo finn apresie. E misie Patrick Navigateur osi finn apresie, bien sûr. Alor donk, e voilà, li finn demande Reziste a Kabos, se enn lot sante ki finn, se enn repriz de Zoulou ki finn repran set chanson de Noëlla Alas, bien sûr, an 1997, bien sûr, Noëlla Alas ti pran par dan la konpetision Soferavane, e apre li inn anrezistre sa, e apre sa, letan finn anrezistre la, apre li finn anrezistre sa, donk, ena plizier artis finn anrezistre li osi, e Zoulou se form parti de sa bann repriz la. Alor, les nou al ekout set chanson de la par de misie Zoulou. Kabos koze, patinn dan so lame, mo mama so lame dan so lerin. Pe dimande ki kote li ale, avion la. Kabos koze, patinn dan so lame, mo mama so lame dan so lerin. Pe dimande ki kote li ale, avion la. Ki kote li ale? Ki kote li ale, avion la? Ki kote li ale? Samem avion ki apel fer letour di mond. Kote li ale? Ki kote li ale, avion la? Ki kote li ale? Samem avion ki apel fer letour Afrik. Kabos koze, patinn dan so lame, mo mama so lame dan so lerin. Pe dimande ki kote li ale, avion la. Kabos koze, patinn dan so lame, mo mama so lame dan so lerin. Pe dimande ki kote li ale, avion la. Kote li ale? Kote li ale, avion la? Kote li ale? Samem avion ki apel fer letour di mond. Kote li ale? Kote li ale, avion la? Kote li ale? Samem avion ki apel fer letour Afrik. Sa fer 23 zour azordi, ah wi, sa fer 23 zour, mo fami, oh, sa fer 23 zour. Depi matin, napa baby bonn dan lame. Sa fer 23 zour azordi, ah wi, sa fer 23 zour, mo fami, oh, sa fer 23 zour. Depi matin, napa baby bonn dan lame. Si mo pasaz, si mo pasaz dan reziste, si mo pasaz, si mo pa mor, mo pa retourne enn sel zour. Si mo Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E vwala, biensir, Rezister Kabos finn demande zwe pou Patrick Navigateur. E wi, biensir, nou ena Ruben Even Andy ki pankor telefone, li pankor pey so det. Donk, vwala, si li pa telefone, li pou gagn pinision avek le profeser Mister J. Alor donk, vwala, kouma dir, mo pou pini, mo pou pini, hein. Alor donk, Ruben Even Andy, apre nou ena Nathalie Smolders, Eric Towson e Gros Pima Info, zot pankor telefone, donk, vwala. On y va, nou kontigne avek Mizer Me Onet. Voici la version de Tambour Music, bien sûr. Soley ape leve, enn nouvo zour vini. Mwa pe gagn traka ankor enn fwa. Ki manier mo pou fer pou pas mo lazourne? Mo pena fami pou donn mwa manze. Gramatin mo fini dibout, e mwa pe kalkile ki manier mo pou fer pou gagn mo manze. Mo rod par-si par-la enn ti plas boulo, wi, mwa pe rod enn ti bout dipin. Saler anba mo lipie, dan kwin lavil, mwa pe mars san soulie. Dimoun get mwa, me mo napa pran kont. Dan mo leker selman, mwa pe anvi plore. Soley for lor mo latet. Wi, mo kamarad, napa bizin riy mwa. Kan trouv enn trou dan mo fo kalson, ou napa kone ki lamizer ki mwa pe pase. Kan ou lor sime avek enn bout dipin, napa kone kouma mo anvi manz sa. Me wi, mo ti bienere, ki enn bout maler sa sap dan ou lame. Napa dir mwa krever, ki mwa enn gran voler, mem si mo ramas li san ki ou trouve. Parski mwa enn ti garson ki dan lamizer, mwa mo kone mwa pe pas mo lafin. Saler anba mo lipie, dan kwin lavil, mwa pe mars san soulie. Dimoun get mwa, me mo napa pran kont. Wi, dan mo leker selman, mwa pe anvi plore. Soley for lor mo latet. Wi, mo kamarad, napa bizin riy mwa. Kan ou trouv enn trou dan mo fo kalson, ou napa kone ki lamizer ki mwa pe pase. Saler anba mo lipie, an kwin lavil, mwa pe mars san soulie. Dimoun get mwa, me mo napa pran kont. Dan mo leker selman, mwa pe anvi plore. Soley for lor mo latet. Wi, mo kamarad, napa bizin riy mwa. Kan ou trouv enn trou dan mo fo kalson, ou napa kone ki lamizer ki mwa pe pase. Saler anba mo lipie. E vwala, biensir, Saler anba mo lipie. Alor donk, Mizer Me Onet, la version de Tambour Music. Alor donk, vwala seki nou fer. Nou fer enn koukou a Christine Raker. Salut à toi, Christine, ça fait plaisir. Alor donk, vwala, mo swete finn bien amize yer. Mama, fode gete. Mama, Christine ti al dan enn sware yer sa. Waw, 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 waw. C'était elle, la Cendrillon de la soirée. Ay, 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 linn perdi enn kote soulie tou selman, hein. Allez, on y va tout de suite avec la prochaine chanson. voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Granmama, granpapa, tou fami ki travay dan plantasion. Si yo ne pa seye ti lite pou batir enn nasion. Desandan imigre, tou kominote nou zanset. Fo, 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 de lezot, de lezot finn resi konstrir enn pei. Dapre nou tou avan, mwa tou dan zistwar. Zistwar dan mo rakont mwa zordi, dan mo tan mo kone. Dapre nou tou avan, Mem sa lale pran touzour pou nou bien tourne. Mem sa lale bien, nou bizin kap sourir. Mem sa lale pran, zot trouv nou bien zanti. Mem sa lale bien, zot anvi ateri. Koze pa nou louzir. Kan zot regard dan lamour, pasion ek kiriozite, zis pou dekouvrir otour. La, la, la. Lavi seki nou ete. Nou fam de lil Rodrig. Bwar enn ver ou kafe ole. Spesialite, ena tou pou nou ofrir. La, la, la. Lev lame mesier, nou remersi Bondie. Lev lame lao, nou bann fami lao. Nou remersi Bondie, enn pep an liberte. Nou tap lor nou ravann, nou sante, omaz a nou bann anset. Nou tap lor nou ravann, nou danse, omaz a nou bann anset. Sofe, sofe, sofe! Roule, roule, roule! Sofe, sofe, sofe! Roule, roule, roule! Gam tole, mo donn twa la, gam tole, mo donn twa la, gam tole, mo donn twa. Sofe, sofe, sofe! Roule, roule, roule! Sofe, sofe, sofe! Eh wi, mo lame la, li grate, to ni kapele. Kan mama lontan ti dir, to lame grate, non? Vwala, mo lame grate, sa ki mo'nn al fer, mo'nn al bat de dan enn. Ke, mo'nn al drwa, mo'nn al drwa, bon, de dan enn. Non, je m'excuse, mes chers amis, je m'excuse. E vwala, anou pou kontign lasanson. Roule, roule, roule! Tape loto ravann tonton, rakont mwa tou to zistwar. Zistwar to pou rakont mwa zordi, bien lontan mo ti anvi kone. Tape loto ravann tonton, montre mwa tou mo kiltir. Kiltir to pou montre mwa zordi, tou zanfan dime pou kone. Kontigne bat to ravann, met lazwa dan mo leker. Kontigne bat to ravann, met vibrasion dan mo lekor. Enn son tam-tam ki donn mwa lanbians, fer mwa bliye tou mo soufrans. Lev lame mesier, nou remersi Bondie. Lev lame lao, nou bann fami lao. Nou remersi Bondie, enn pep an liberte. Nou tap lor nou ravann, nou sante, omaz a nou bann anset. Nou tap lor nou ravann, nou danse, omaz a nou bann anset. Ki nou ete dan nou ti lil, ki nasion ki nou ete? Ki nou ete dan nou ti lil? Ki nasion ki nou ete? Ena nou kiltir, ena nou zistwar, ena osi enn gran lavenir. Lev lame mesier, nou remersi Bondie. Lev lame lao, nou bann fami lao. Nou remersi Bondie, enn pep an liberte. Nou tap lor nou ravann, nou sante, omaz a nou bann anset. Nou tap lor nou ravann, nou danse. E vwala, nou gagn enn lapel telefonik, nou blok sa, nou al pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Bonswar, Mister J. Bonswar, misie Ruben Ivanandi. To osi to vinn pey to det. Wi, bizin pey det la, non? Be, oblize, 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 oblize. Mo'nn fer zot mari plezir yer, donk, oblize. Eh wi. Dezole, hein, lavwa enn ti pe amare. Enn fwa nou tann twa, les li amare, twa pa fer nanye, twa. Enn fwa nou kone, to nek, kouma to fini koz ar mwa la, to pran de wiski, to gargariz li, apre to anval li. Pa zet li selman, hein, anval li. Pa pase, pa pase ditou. Ah bon? Me to nek to bizin fer. Pa pase. Dilo sou la pa pase. Me to bizin, mo krwar to bizin pran sa vie rom Moris Goodwill la mem la, mo krwar. Gargariz ar Goodwill. Ena Goodwill, ena, kouma apele, rom saret, tou, tou, ena, nanye pa pase. Be, rom kamion, to ena? Non, rom saret, pa kamion, non. Ah, rom saret ena, rom kamion to ena, rom kales to ena, si to ena enn rom kamion la, to gargarize zafer la serye. Mem fek sorti sware, bizin kit sware, boure, pa kapav. Pa dir mwa, pa dir mwa, pa dir mwa. Wi, mo ti Genève la. Sa fer, mo krwar, 11 er mwin 15, mo rantre, wi. Ah, be se bien, se bien. Anfin, to'nn resi kit sware, to'nn vini. To pa'nn zwenn soz ladan, to pa'nn zwenn, kouma apele to? Christine Raker, li si ti dan sware. A laba, Genève? Ah, pardon? A Genève? Wi, wi, be wi, an Genève, li dan Laswis, normal, li ti dan sware yer. Tou le semenn, tou le zour, tou le wikenn dan sware, li, wi. E mwa, mo pa kone, pa kone, zordi, mo ti invite enn sware Senegal la, bann Senegale ti gagn Koup d'Afrik la. Ah, ok, ok, ok. Oh, bon, ok, to pe selebre le Koup d'Afrik avek le Senegale. Non, mo krwar. Wi, me pa pe kapav, pa pe kapav tini, bizin rantre. Ok, ok. Non, non, me Christine Raker, li, Christine Raker, li pa, li Morisien, li sega wala, li sega wala. Ah, wi, sa bann lot kaz, nou dir sa, wi. Exactement, exactement, voilà. Wi. Non, me se li ena enn lot kaz. Mwa, mo ena enn lot kaz, mwa. Wi, wi, petet li ena enn lot la, wi, exactement, exactement. Parski donk, dan lavil, ena boukou sware, hein. Alor donk, wi, sirtou Genève laba la. Wi. Si to tann, boukou, boukou sware. Si to dan enn sware, to pou tann enn madam sant, "Ah, mo zoli dam, mwa ki kontan." To kone li mem sa. Sa enn sware sa. Sa pa bizin dir sa, wi. Wi. Alor donk, to pou demann mwa de ti sega la? Ayo, pa mazine, pa mazine sega, pa mazine, zis pou pey mo det, mwa. Non, wi, wi, normal, to pey to det, normal, mo donn twa lamone sanze. To pa pran lamone sanze. Ale, mo reflesi enn kout la, ki sega mo kapav demande? Non, me si to pa kapav demann li la, sa ki to bizin fer, li kapav avoy mwa li lor, to kapav telefone. Non, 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 fini kalkile, ale, mo fini kalkile. Ale, koze. Premie, Alain Lafleur, asize lor mem latab, ti ena lazwa dan leker. Lavi kontigne. Wi. E deziem, ki mo pou demande la? Toudoun, toudoun, toudoun. Ah, sega de lane la, la. Dernie la. Soz, soz, Si mo ti kapav nek leve la, mo fer twa galoupe la. Parfwa vremem. Wi, parfwa vremem. Parfwa vremem. Ok, to pe fer mwa zwe sa de sega la, toulede mem melodi sa. Serye, non? Non, pa mem melodi, zis enn sel, enn parol ki li pran pou Alain Lafleur. Be, ekout li bien, Mato, ekout li bien. Ale, be sa, nou lok sa, pou twa pena problem, twa. Ok, Zak. Voilà. Mersi boukou. To'nn fer to promes, to'nn pey to det, aster la mo rann twa larzan sanze. Serye. Ok, pa de sousi. Avek plezir. Petet taler nou kapav res ankor enn kou, ou enn ti sega, mo kalkil enn bon zafer. Aya, to trouve, depi koz ar mwa, to lagorz pe drese la. Pe drese, pa marye, lagorz la marye. Non, me to ti koumanse, to ti pe koze inpe dan problem. Me la, mo trouv twa pe, si to kontign koz ar mwa la, to bien la, mwa, mo apel dokter Mister J, mwa. Dokter Antidote, non? Exactement. Ale. Ale, Ruben, plezir, mersi, mersi, se enn plezir. Mo rod sa de sante la, mo zwe li pou twa, pa de problem. Ok, frero, mersi. Avek plezir. Petet taler. Ale, avek plezir. Ale, bye bye. Ok. Bye. Bye. E vwala, bien sir, sete Ruben Ivanandi, li per, li per, li dir koumsa, non, bizin pey mo det. Alor donk, avan mo pou al rod so de sante touzour, e mo fer zwe zot enn sante, mo zwe zot enn sante, ekout li tre bien. Alor donk, si zot dir mwa ki sa santer ki pe sant sa la, mo donn zot enn ti kado. Alor donk, si zot resi trouv le chanteur qui chante cette chanson, c'est en français. Alor donk, mo donn zot enn ti kado. On y va. Mo kone mo'nn deza zwe li, mo kone pa lontan osi mo'nn zwe li. Alor donk, e vwala, mo pou zwe li se swar. E si zot kone kisannla pe sante, mo donn zot enn ti kado. Je tape du bout des doigts et je suis reggae. C'est la musique qui me fait danser. Viens bouger avec moi quand je suis reggae. Tu ne pourras jamais l'oublier. Il vient des îles, pays du reggae. C'était une idole qui nous faisait rêver. Il vient des îles, je l'ai dans la peau. Un rythme fou qui fait balancer les mots. Laisse-moi emporter, ce soir c'est reggae. La vie difficile, tu l'auras vite oubliée. Laisse-toi caresser, l'amour c'est reggae. Il te fait swinguer, tu ne peux plus l'arrêter. Si je pouvais faire un monde de reggae, on ne me verrait jamais pleurer. Mais je n'ai qu'une chanson car je suis reggae. C'est ma façon à moi d'aimer. Il vient de loin, pays du reggae. C'était une idole qui nous faisait danser. Il vient du cœur, je l'ai dans la peau. Un rythme fou qui fait balancer les mots. Laisse-toi emporter, ce soir c'est reggae. La vie difficile, tu l'auras vite oubliée. Laisse-toi caresser, l'amour c'est reggae. Il te fait swinguer, tu ne peux plus l'arrêter. Laisse-toi emporter, ce soir c'est reggae. La vie difficile, tu l'auras vite oubliée. Laisse-toi emporter, ce soir c'est reggae. La vie difficile, tu l'auras vite oubliée. Laisse-toi caresser, l'amour c'est reggae. Il te fait swinguer, tu ne peux plus l'arrêter. Laisse-toi caresser, l'amour c'est reggae. Il te fait swinguer, tu ne peux plus l'arrêter. Laisse-toi emporter, ce soir c'est reggae. La vie difficile, tu l'auras vite oubliée. Et voilà, bien sûr, sur reggae, eski zot kone kisannla, parski mo'nn demann zot le nom de ce chanteur qui chante. Donc, voilà, me personn pa'nn reponn mwa. Alor, les mo zwe li ankor enn ti bout, koumsa zot kapav rekonet so lavwa. On y va, nou pran li depi la. Alor, donk, voilà. Ekoute e dir mwa si zot kone le chanteur, ekrir so nom. Tu l'auras vite oublié. Laisse-toi caresser, l'amour c'est reggae. Il te fait swinguer, tu ne peux plus l'arrêter. Laisse-toi caresser, l'amour c'est reggae. Il te fait swinguer, tu ne peux plus l'arrêter. Laisse-toi emporter, ce soir c'est reggae. La vie difficile, tu l'auras vite oubliée. Et voilà, bien sûr, nou ena enn dimoun o telefonn, nou ale toutswit. Alor, nou dir li salut, bonsoir. Allô ? Allô, allô, allô ? Allô ? Wi, eski ou pe tann mwa? Oula. Allô ? Mo pans pa li pe tann mwa. Allô ? Allô ? Bonswar, bonswar. Aster ou pe tann mwa? Eski ou pe tann mwa? E aster mo tann twa. Ok, ok. To ti lor silansie. To vinn deklar sourd ar mwa. Be non, ta non, me to ti lor silansie. To dir koumsa, to dir koumsa, les mo badinn ar misie, les mo badinn ar Mister J, mo fer, mo dir li, mo pa tann li, mo gete ki li fer. Be wi, me sa mem. Non, non, pa mwa, hein, to mem, to ti lor silansie, mo konn tou, mwa. Ah, bon, be serye si to ve dir, si to kone. Mo pa ti kone, si pa to kone. Wi, mo kone. Ah, bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Alors, bonsoir à toi, comment tu vas? Sa va enn tipe, enfin, comme d'habitude, gagn touse, oh là là. Oh là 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 là. Ok, me mo espere ki to swagn twa Tank sa liver la pa fini. Be bon, sa va, e mo pe ekout enn tipe to bann sante bien zoli. Wi, wi, ki to pou fer? Sa dernie sante ki mo'nn zwe la, la, Je suis reggae. Eski to kone kisannla ki sant sa, non? Mo ti garson Marie-José sa, ek Rosie Clancy. Exactement, c'est Jean-Alain Clancy. Bravo. Wi, me wi, me voilà, enfin, premie fwa mo ti tann li la dernie fwa la. Wi, toultan. Kan to ti fer omaz. Exactement, exactement. Bann dimoun pa ekout bien. Bann dimoun pa ekout bien, se pou sa. Voilà. Zot pa'nn al lekol la, bizin gagn ekout soz la, karay so la, bizin gagn ekout lareg. Exactement. Non, pa kouma ekout lareg ankor. Fer zot al azenou deor, zot bone dan lor zot latet avek, kouma apele, lagrin filao anba zenou. Kote bazar? Non, non, lagrin filao anba zenou. Ayo, eta, sa tro dou. Ayo, to enn sadik, twa. Fer zot dimal. Wi, exactement. Wi. Me bon, voilà, be, enn bonswar tou dimoun ki pe ekoute. E bon, mo sone akoz sa sante la, la, mo dir, mo bizin dir twa kisannla, me mo'nn bliye so nom. Kisannla? Se enn ti garson Rosie la. Ah, kouma to dir mwa? Sa se bien. Kouma to dir mwa, garson Marie-José Clancy e Roger Clancy? Jean-Alain. Jean-Alain Clancy. Jean-Alain. Voilà. Wi, mo dir, atansion, mo tronpe, mo dir Romain. Non, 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 se bien. Me to pa tronpe parski to pa loto, twa, non? Wi. Ayo, Bondie, oh. Pa fer mwa gagn riye la. Ankor sa lamontan ki ena pou monte la, to pa al tronpe la. Ayo, ki to pe dir, atann, mo'nn mont sa yer, sa pou fer mor. Pa dir mwa, pa dir mwa. Wi, se, ayo, pa kapav, nepli kapav. Eh, me tro, tro. Me sa lamontan kot twa la, si mo dir, e kan to finn ariv lao, to pa bizin al gym sa. Non, pa anvi. Ankor to kone, ena enn parol ki, sorry, hein, bann dimoun pe ekoute. Ena enn parol ki to ti dir, ziska zordi, mo ankor gagn riye ar sa. Wi. To kone ki to ti dir? Mo pa rapel. Sitan mo ti dir, mo pa kone ki mo'nn dir. To dir mwa koumsa, kontigne. Fer koumadir Zezi inn port lakrwa, fer koumadir to Zezi, mo'nn seye, mem pa kapav, zenou la koule. Pa kapav, mo'nn seye. Be wi, ay, ay, ay. Koumsa, koumsa la. Ah la la. Ouf. Bien, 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 bien difikilte pou mont sa, anfin, sa lamontan la. Evidaman, mo res dan oter. Wi, wi, mo kone, mari oter ankor. Ouf, pa fasil. Me bon, sa va, sa va. To'nn abitie ar li. Wi, mo pa bizin pran trotinet, letan mo, non, la osi trotinet, se ladesant, me bon. Trotinet, se ladesant, sa kas partou, sa enn kou la. Sa vites, to kone, ena ti tabazi anba, se, mo kone sa vites to pou desann la, be sa, to, kout koustik sa. Trotinet pou al enn kote, sa pou al lot kote, sa. Sa boug la dir mwa koumsa, "Be madam, kifer ou pa pran trotinet?" Mo dir li koumsa, "E ou la, mo pa pou kapav." Li dir mwa koumsa, li elektrik sa, li mont tousel. Mo dir, "Ou'nn get mo groser?" Non, pa to groser, ou'nn get lamontan la. E sa, mo krwar li pa imazine, li pa kone, li pa kone. Me bon, anfin, kouma apele, mo demann de ti sega zordi. Avek plezir. Wi, to konn soz Misie Lemaire? Par ki? Sega, pa par Sylvio Louise, lot dan lalbom Watilele. Watilele. Ena li ladan, mo'nn bliye nom santer la selman. To kone ki sega mo pe dir twa la? Mo pa tro rapel li, me Dimoun, gran dimoun, tousala apel dimoun. Me sa, me ti garson, gran garson. Me se Sylvio Louise. Malgre li Non, ena enn lot. Voici Lele. Wi, me ena enn lot. Voici Lele, wi, me ena enn lot ki sant li ladan. Mo pa kone si mo ena li lor MP3 an se moman, me mo pou rod li pou twa, pa de problem. Voici Lele. Non, me si pena li, pa zwe li, pa Sylvio Louis, parski enn lot sant li. Ok. Dan sa album la, Voici Lele, pa Sylvio Louis sa. Voici Lele, mo kone ki album to pe dir mwa, parski mo pa'nn fer sa lor MP3, mo kone. Mo ena, wi, wi, extra, enn zoli album sa. Exactement. Sa, pou mwa, extraordinaire. Me bon, se pa grav, me se tou sa, touzour enn sel sega pou mwa. Anfin, non. Non, non, donn mwa enn lot sega, donn mwa enn esper an ka. Sega Désiré François, Aret Zalou. Aret Zalou, ok. Sa se deziem, ale, donn mwa enn trwaziem an ka, an ka. An ka, be, mo pran Ti Mari Zoze Kouronn. Lakel? Mo sime bien nwar. Ok, alim lalimier, matlo. Lorizinal, hein, pa, dakor? S'il te plaît. Bien sûr, Sime bien nwar. Ouais. Non, korek sa, nou larg sa, pa ena problem sa. Nou larg sa, nou ekout enn de trwa ti sega, apre la, nou larg sa. Parski mo ena enn dimoun ki telefonn la, me mo oubliye ki dimoun. Ah ouais, sete misie Andy, Ruben Ivan Andy ti telefone, mo zwe so de sega. Lavi kontigne avek Parfwa Vremem, lerla nou, an mem tan, nou gete si nou gagn to Voici Lele. Ok? Ok, ekoute, se pa gagn enn lot kou, se pa enn problem. Wi, wi, bien sir. Mo kone mo ena li, mo kone mo ena li, me mo pou al rod album la, la, mo pa pou al rod li aster la, la. Ou konpran? Parski mo pa kone si mo ena li lor MP3, si mo ena li lor MP3, se bon. Si mo pena li, domaz, lot kou mo zwe li pou twa. Pena problem. Ale. Mersi boukou. Avek boukou de plezir. La, mo va fer enn ti tas dite la, apre mo pou remonte. Pa zwe mo sega toutswit. Letan to zwe pou bann la. Non, non, me mo ena de sega pou zwe avan sa la. Mo ena 10 minit, pa 15 minit avan sa la. Ok, sa va. Mersi boukou. Avec beaucoup de plaisir. Merci d'avoir appelé. Merci, à tout à l'heure. Et à tout à l'heure. Merci, bye. Oui. Oui, bye. Bye. E vwala, bien sir, li finn avoye, nou pou large, napa laraz, kouma nou dir. Donk, vwala, zot pe ekout lemision Kot Zot, li la avek zot tou le samdi swar. Ale, nou fer enn ti paz de piblisite. Nou al pey nou bills first. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four-bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spa and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mau Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. E vwala, bien sir, li'nn telefone, li finn demande taler. E vwala, misie Tilamok inn telefone zis kan pe donn reklam. Donk, e vwala, se pou sa ki mo pa'nn pran to lapel telefonik. Tilamok, aster la, si to pe ekout mwa, to kapav telefone. Alor, donk, les mo telefonn li mwa, les mo telefonn li mwa. Alor, donk, e vwala, seki nou bizin fer, nou rod sa ti soz la, nou telefonn li. Ki ou dir? Vwala. Mo telefonn misie Tilamok. Alo, wi. Alo. Wi. Sorry, mo pa'nn kapav pran ou, mo pa'nn kapav pran ou parski mo ti pe fer piblisite. Se pou sa mo pa'nn kapav pran ou. Oh, ou pa'nn kapav pran mwa. Telman mo vinn lour. Non, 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 mo pa kestion to vinn lour, parski ena tro problem, parski to bizin ekout bien, parski, Wi, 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 me ti problem mwa, non? Pli fasil pou dir mwa, non? Me normal, ou, parski ou mem nimero sapo, ki ou le mo fer? Me dimoun kouma kouyon, non? Exactement. Les zot krwar. Ou mem mo nimero sapo, ki ou le mo fer? Ah, be ki mo pou fer osi, non? Ki manier, misie, korek, apar sa? Apar sa, mo dir Dieu merci, sa va, sa va, sa va. Sa ve dir, ba, ale, mo pou demann li de ti morso, parski mo kone mo inpe retar, mo kone ena dimoun inn avoy, wi, atann pou zot morso osi. Rouben, Mama Later. Rouben, Mama Later. Wi. Mama Later, se sa? Wi, Mama Later, wi. Ok. Moris, mo Mama Later, se pa ki zafer, ki zafer, an gro. Se pa ki zafer, ki zafer, sa, mo pa kone. Wi. Wi, to pe dir group Dodo la, to pe dir group Dodo la, se sa? Wi, se, wi, ale, ale. Ok. Avek Mo konn pedale par Cathy Melanie. Catherine? Cathy. K-A-T-T-Y. Wi. M-E-L-A, ok. Melanie. Melanie. Wi. Wi. Ok. Ok. Ki sante la, mo apele? Ale, wi. Mo konn pedale, wi. Mo konn pedale. Mo konn pedale, ok. Pa de problem, wi. Nou rod sa pou twa, napa laraz. Merci d'avoir appelé. Ok, misie Jeff. Ale, bye bye. Ok, alor. Bye. Ale, wi. Bye. E vwala, bien sir, misie Petit Mok, misie Petit Mok ki inn telefone. Donk, vwala, nou ti pe zwe le sanson de misie Rouben Ivanandi ki inn demande. E la premie sanson ki inn demande, Lavi Kontinie, mo krwar, se sa. Alor donk, les mo check sa enn kou bien avan mo pez bouton. Parski mo al fer le kouyon. Bouton, mo fer le kouyon. Ah wi, e se bien sa. Se bien sa. On va tout de suite avec Lavi Kontinie de misie Alain Lafleur. Malgre ki dan zot panse, ti ape priye mo maler. Pa fer nanye si mo pe soufer, mo kapav dir ki mo nou soufer. Mo konn seki bon ek seki pa bon, pou mwa lavi li kontigne. Koze riye lor enn sel latab, ti ena lazwa dan leker. Malgre ki dan zot panse, ti ape priye mo maler. Pa fer nanye si mo pe soufer, mo kapav dir ki mo nou soufer. Mo konn seki bon ek seki pa bon, pou mwa lavi li kontigne. Napa panse zot gagn laviktwar, napa panse ki zot finn gagne. Bizin mazine ki dan lavi ena lamor tan afer. Fode pa priye maler nou prosin. Nou tou kouma samo dan dezer, mem pou dimal ki zot finn fer mwa, mo fini pardonn zot. Napa panse zot gagn laviktwar, napa panse ki zot finn gagne. Bizin mazine ki dan lavi ena lamor tan afer. Fode pa priye maler nou prosin. Nou tou kouma samo dan dezer, mem pou dimal ki zot finn fer mwa, mo fini pardonn zot. Mwa ki ti krwar lamitie enn zour pou kapav sovgard nou loner. Pou ki rezon li difisil pou viv kouma bann frer? Lamour li la, laenn osi, bizin konn swazire. Vini, vinn eseye, les leker viv pou lamitie. Koze riye lor enn sel latab, ti ena lazwa dan leker. Malgre ki dan zot panse, ti ape priye mo maler. Pa fer nanye si mo pe soufer, mo kapav dir ki mo nou soufer. Mo konn seki bon, seki pa bon, pou mwa lavi li kontigne. Napa panse zot gagn laviktwar, napa panse ki zot finn gagne. Bizin mazine ki dan lavi ena lamor tan afer. Fode pa priye maler nou prosin. Nou tou kouma samo dan dezer, mem pou dimal ki zot finn fer mwa, mo fini pardonn zot. Napa panse zot gagn laviktwar, napa panse ki zot finn gagne. Bizin mazine ki dan lavi ena lamor tan afer. Fode pa priye maler nou prosin. Nou tou kouma samo dan dezer, mem pou dimal ki zot finn fer mwa, mo fini pardonn zot. Napa panse zot gagn laviktwar, napa panse ki zot finn gagne. Bizin mazine ki dan lavi ena lamor tan afer. Fode pa priye maler nou prosin. Nou tou kouma samo dan dezer, mem pou dimal ki zot finn fer mwa, mo fini pardonn zot. Napa panse zot gagn laviktwar, napa panse ki zot finn gagne. Bizin mazine ki dan lavi ena lamor. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson demandée par monsieur Ruben Ivanandi. Alors, mo ena le nimero, mo pran li tout de suite. Allô, salut, bonsoir, monsieur Eric. Comment ça va? Salut Jacques, koman sa va? Korek? Sa va bien, mersi. Ki manier? To'nn pey to det to osi la? Pardon? Mo dir koumsa, to'nn pey to det to osi la? Wi, be samem mo'nn fer. Sinon, ou pou al dwat enn bel lamone si ou pa pey sa det la. Exactement. Lintere monte for. Zafer pou al pa bon. Exactement. Mo dir, mo telefonn, mo pey mo det enn kou. Eh ben, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Parski mo trouv enn de trwa. Wi, wi, mo trouv lezot pe telefone, mo dir, be, mo bizin fer li, sinon zafer pa bon ditou, ditou. Ben wi, zot tou. Me sinon, sa va, korek. Wi, sa va. Liver laba? Ben, liver, liver, pa liver, nou manz ar li, pena problem sa. Laraz, pa laraz, kouma nou dir, napa laraz, nou pa per li. Wi, wi, bizin manz ar li ki pou fer. Exactement. Wi. Alor, mwa, mo ti pe demann twa, si to gagn ti letan taler, e bon, pa pou demann twa bann sante tro konplike pou al rode, e profesi, orfelin, pa profesi. Orfelin, wi. Wi, kapav gagn li sa, izi. Ankor, wi, kapav sante twa nou gete, si pa kapav, mwa, si pa kapav, mwa, ta tande taler, mwa, ta avoy mwa enn lot ti sante, pa de problem. Ale, koze. Wi, non, wi, pena problem. Apre, mo solo, Blakayo. Lakel? Mo solo, Blakayo. Mo solo. Wi. Ok, pena problem, nou rod sa pourtan, Blakayo, tou sa, profesi, tou sa, mo krwar mo ena zot tou dan valiz. Wi, apre, si to gagn letan dernie ler, enn ti 10 de lane la, parfwa, vremem. Be sa mo pe zwe la. Li pe vini la. Sa to pe zwe la? Be li pou vini la. Ah bon? Be sa, li'nn demande, ah, be serye, ne? Kouma li apele? Misie Yvon, Ruben Yvernandy, li'nn pey so det la, mo pe donn li so lamone sanze. Mo'nn fini zwe Lavi Kontigne, aster la mo pe zwe Parfwa Vremem. Mari serye net. Ale, bon, serye net. Bann finn demann pou mwa. Pa dir mwa mari. Bann finn demann pou mwa. Pa dir mwa mari, pa dir mwa Zozef serye, me Wi, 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 wi. Gard sa ti dialog kreol lontan la, reste. Exactement. Mari serye sa, mo dir, mari serye. Wi. Non, korek sa, napa laraz. Wi, wi. Mersi boukou, mersi boukou. Avek plezir, mersi. E bien apresie, bien apresie. Ah, sa se bien, sa se bien. Alor, donk, vwala, to finn pey to det, to kapav soulaze, to santi twa soulaze la. Soulaze. Non, non, korek sa, korek sa, pena det. Tou korek. Me bann sante to pase la, top net. Ok, mersi, mersi, me mo fer mo mie, hein, mo fer mo mie, kwa. Top. Tou bann sante, top. Bien, mo pa Parfwa to fer, to zwe bann sante, sirtou le samdi swar ou le vandredi swar, kan zot avoy mwa tout bann sante pou mo zwe. Alor donk, parfwa to fer bann sante ki, on dirait, kouma mo dir twa, ki bann dimoun pou rapel dan lezane 90, dan lezane 80, to kone, nou mix li enn tipe, koumsa bann dir, "Eh, mo rapel sa, wi, serye sa", to konpran, vwala, se pou sa ki parfwa sa revey zot la, to dir, "Eh, mo rapel sa sante la." Exactement. Les mo telefonn li, mo dimann li si li kapav zwe sa pou mwa, to konpran, e la sa bann Wi, apre, li fer twa rapel bann ti evennman, to ti al enn fet, to ti al enn sa kot matant, bann ti evennman ki to'nn Bann ki to'nn veki, ki to'nn veki, kwa. Ok. Wi, ki to'nn veki, exactement. Bann ti moman ki to'nn veki a Lil Moris, to rapel enn sante, sipa, wi, wi, exactement. Sipa to'nn al dan enn maryaz, to'nn al gagn to ti premie 35, to'nn dans sa, li, enn ti sega, exactement. Zafer la, li serye, to konpran. Sa. Wi, bon, anfin, kouma nou dir, Ok, mersi, mersi boukou, Jacques, hein. Avek boukou plezir, Eric, avek plezir. Pa de problem. Eh, pa Mersi boukou. Ale, bonn sware, hein. Parski dernie fwa to telefonn mwa, mo krwar 2022, mo krwar. Me wi. Wi, to kone letan, isi lazourne, to kone, bizi lematin, e bann zafer, parfwa mo ekout alafin, parfwa mo ekout komansman, mo pa kapav ekout net, e mo ena zafer pou fer. Wi, lafwa dernie, to garson ti sante tou pou mwa. To rapel sa? Wi, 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 wi. Mo pou fer li koze enn lot kou, me li pa la la. Me lot kou, mo pou telefone, mo pou fer li koze enn tigit ankor. Avek plezir. Mo fer li sant enn lot sante ankor. Pena problem. Mo pou dir li sant enn lot sante. Exactement, pena problem. Wi. Ale. Ale, right. Ale, bye, mersi. Ale, bye bye. Ale, bonn sware, hein. Et à toi aussi. Bye bye. Et voilà, bien sûr, li'nn pey so det du côté de l'Australie. Zot kone, li apel Misie Eric, kouma apele? Misie Eric, Townsend, misie Eric Townsend. Alor, donk, vwala, nou mari serye, tou zafer inn pas tre bien. Alor, donk, seki nou bizin fer mintnan, nou bizin kontigne avek la sanson, la deziem sanson, ki misie, kouma apele? Mo pa bien rapel tro zot non la, sa, sete misie Ruben Ivanandi, vwala, se sa, vwala. Donk, nou pez sa ti bouton la, nou zwe Parfwa Vremem de Dion. Parfwa vremem pe fer enn viv soliter ki res antoure parmi bann vipers. Sa, sa. Seki pli tris, parfwa se to prop disan ki tret twa pli ba ki later. Sikse, laglwar ek pouvwar, larzan, lontan inn fini tous zot leker. Zot nepli kone kisannla ki apel fami e kisannla zot lennmi. Sa, sa. Parfwa mo poz momem lakestion, eski se enn malediksion? Pou ki rezon kan to donn to leker, se tomem ki pli soufer? Pardonn mwa si zot pou ofanse, me respe vinn dan de kote. Aster la non, napa tro mwa move, me mo leker fini ferme. La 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 la. Parfwa vremem to kapav gagn pa krwar lor enn bann ki to ti ena lespwar. Parfwa vremem fode vwar pou to krwar kan to vwar pou gagn twa kan nwar. Samem bann enn zour kan to pou lor kanape, zot larm krokodil pou koule. Si dan sa ler la mo ti kapav nek leve, mo ti pou fer galoupe. Kan mo ti la, personn pa finn remarke ki mo leker ti pe desire. Zot ipokrizi, mem mama pa pou fini, zot zis donn mwa lanvi vomi. Si mo parol li prete to soulie, pran li, met li dan to lipie. Maintenant, c'est l'heure, mesdames et messieurs, de vous dire adieu. La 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 la. Asize bwar manze lor mem latab, me pa tou ki kontan to boner. Ena sitan ti pe anvi trouv twa ater, ena latas twa kot preter. Ena parfwa akoz de trwa pies later, inn pre pou tir distans ar konfrer. Zot nepli kone kisannla ki apel fami e kisannla zot lennmi. Parfwa mo poz momem lakestion, eski se enn malediksion? Pou ki rezon kan to donn to leker, se tomem ki pli soufer? Pardonn mwa si zot pou ofanse, me respe vinn dan de kote. Aster la non, napa tro mwa move, me mo leker fini ferme. E si mo parol li prete to soulie, met li dan to lipie. E si mo parol li prete to soulie, met li dan to lipie. E si mo parol li prete to soulie, met li dan to lipie. E si mo parol li prete to soulie, met li dan to lipie. Dili, on dirait dan fim. Et voilà, bien sûr, on dirait dan fim sur le www.mauradio.com. Mo la avek zot le samedi soir. E bien sir, si zot anvi ekout enn sega ou de atraver lezonn, ou si zot ena det pou peye, zot bizin pran zot telefonn, telefone. Alor, donk, e vwala. E mo bizin dir a Lindsay ki'nn telefone, li ena lor enn sega, lor enn albom ki apel Wati Lele, Wati Lele. Donk, e vwala, mo Mo pena li, mo pa'nn met li lor MP3, me mwa, la prosenn fwa, mo va rod li, mo fer twa kone ki mo finn gagn li, lerla to kav, mo kav zwe li pou twa. Je m'excuse à ça pour la première fois. Alor, mo bizin eskiz mwa. Alor, donk, e vwala seki mo bizin fer mintnan. Nou pe al zwe la deziem sanson ki li finn done. Sete Aret Zalou. Apre, lerla, Sime Bien Nwar, me pou linstan, nou ale avek Aret Zalou. Ena arete, aret kritik nou sosiete, san ki donn koz nou douler. Ale. Alor, nou osi la move sanson, me se pa grav, seki nou bizin fer. Les nou zwe Mo Sime Bien Nwar avan. Eskiz mwa ankor, mari dife. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv mo boner. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv mo boner. Abe mo lavi, touletan dan difikilte. Mwa vire tourne kat kote pou mo zwenn ledekout. Mo pa dekouraze, mo konbat ar lavi. Ziska dernie ler, mwa bizin trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv mo boner. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv mo boner. Lamizer pa pou mo tousel, ena ankor ki kouma mwa. Bizin pran bien pasians pou nou ariv kot nou bizin. Lamizer pa pou mo tousel, ena ankor ki kouma mwa. Bizin pran bien pasians pou nou ariv kot nou bizin. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv mo boner. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv mo boner. Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar ki enn zour mo pou trouv lalimier. Mo sime bien nwar. Et voilà, bien sûr, Mo sime bien nwar. E mo espere ki mo al tous le bouton ki bizin, hein. Sa misie la finn fatige, toulezour dan so travay, li sakrifie pou so fami, linn aranz enn zoli lakaz. So bann vwazin pa pe kontan, la zot koumans fer palab, kifer bizin viv koumsa, seki zot kone kritike. Sa misie la finn fatige, toulezour dan so travay, li sakrifie pou so fami, linn aranz enn zoli lakaz. So bann vwazin pa pe kontan, la zot koumans fer palab, kifer bizin Aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Ena ki pa tro kontan, kapav ou fer gagn pa divan, si nek zot pou pa avanse, ou res touzour deryer midi. Donn zot bon ledikasion, zanfan ki pou relev nou, pa les zot al dan perdision, nou lavenir dan zot lame. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Sa misie la finn fatige, toulezour dan so travay, li sakrifie pou so fami, linn aranz enn zoli lakaz. So fam ti kontan labiman, so mari ti bien kontan li, seki li le, li ti gagne, la osi zot pa pe kontan. Ena ki pa tro kontan, kapav ou fer gagn pa divan, si nek zot pou pa avanse, ou res touzour deryer midi. Bondie finn kre nou tou parey, pou nou viv bien lor sa later, dan so parol linn deza dir, kontan to prosin kouma tomem. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi. Et voilà, bien sûr, aret zalou, aret zalou, zot konn tre bien, zalouzi pou detrir twa, et bien sûr, c'était bien sûr les chansons demandées par Lindsay. Lindsay, tu m'excuses encore une fois pour Wa ti le, c'est parce que mo kone, mo pena ale, mo pankor met li lor MP3 pou azout li dan mo computer. Me kanmem sa, mo pou fer li tre biento. Donk, petet demin mo fer li koumsa, pou mo pa fer twa, kouma dir, desi la, mo pa fer twa desi la semenn prosenn kan to telefone. Donk, voilà. Be, mintnan, nou pou al zwe la sanson demande par Misie Tinamok, Brett Mouroum. So premie sante ki li finn demande, sete bien sir Mama Later, Mama Later de Rouben. Alor donk, voilà, mo pa kone kifer li pa le rant ladan. Alor donk, ena enn zoli aparey ki mo pe servi la an se moman, mo pe gagn problem avek li, me kanmem sa, mo espere ki sa va ale. Alor, les mwa al ekoute. La première chanson demandée par Tinamok, Brett Mouroum, s'appelle Mama Later de Rouben. Moris nou mama later, bien asize omilie lamer. Dan so lebra nou sorti baba, avek letan li fer nou konpran ki nou mision, enn sel lepep, enn sel nasion. Divizion fos desizion, linion sel solision. Pou boner, prosperite, tou kominote bizin respekte. Travayer berso laswer pou devlopman, progre, lavenir. Dan lape, fraternite, lazistis ek liberte. Later, lamer donn nouritir, kann an fler ape reprodwir, indistri touristik, textil moser, boner pou zanfan swive. Later, lamer donn nouritir, kann an fler ape reprodwir, indistri touristik, textil moser, boner Granmer pou zanfan swive. Moris mama later. Soufer pou nou boner. Dan lepok granper boukou domine. Me travay ki zot finn fer, zot rekonpans nou lindepandans. Melanz kiltir kouler, sakenn dan so manier, ape fer zot lapriyer pou ador enn sel Segner. Si nou le sovgard nou zoli Moris, ranplas lamour dan plas egois, tir laenn kominalis, anou fer devwar sosialis. Olie zalouzi, servi kourtwazi, ipokrizi, move maladi, sanz nou mantalite isi, nou pou al konn valer nou lavi. Santiman nou mama later, telman li gran pa kapav dekrir. So leker bate partou ayer, nou sega atir viziter. Protez mama so sourir modi, kraz baryer tou move zer, mem lavi anvol dan lezer, li pou res enn gran souvenir. Protez mama so sourir modi, kraz baryer tou move zer, mem lavi anvol dan lezer, li pou res enn gran souvenir. Moris mama later, ki asize omilie lamer. So lanblem rouz, ble, zonn, ver, pe flote anler, anler. Nou pavion ek so kat kouler, pe flote anler, anler. So lanblem rouz, ble, zonn, ver, pe flote anler, anler. Et voilà, bien sûr, nou flote anler, anler. C'était la première chanson demandée par monsieur Tilamok Boit Roume. E aster la, nou pas so deziem sante ki vinn de Cathy et Mélanie avec Mo konn pedale. On y va tout de suite. C'était en 2020. On y va. Les mo dormi, mo kartie vann e mo laport ouver. Inn anvi ale, les li ale. Me li pa pou zame fer mo mizer. Mwa enn gran zougader e mo sime kler. Mo konn pedale. Et voilà, bien sûr, misie, non, se Mo konn pedale 2020, de Cathy et Mélanie du côté de Seychelles, bien sûr. E aster la, nou pou al sant, nou pou al zwe plito, nou al rann nou ti lamone sanze. Nou ti lamone sanze a se misie, li ti telefone, bien sûr, il s'appelle Eric, mo ti al dir Bwa Manson la, non, Bwa Manson, kot mo pe ale. Alor donk, misie Eric, mo ena enn kamarad ki apel Eric Bwa Manson. Alor donk, voilà, se pou sa. Alor donk, Eric Townsend, Eric Townsend, donk, voilà, se to premie sante ki to'nn dir mwa, sete Orphelin du monsieur Prophétie. On y va tout de suite. Bann zanfan ki pena paran. Oh, mama, mama, mama. Dir mwa si to ti kontan kan li ti fer kouver sou lizie. Dir mwa si to ti zwaye. Dir mwa si to ti kontan kan to'nn kone to'nn vinn paran. Eski to ti fier dan to meme get aster? Inn retrouv li antoure avek enn bann pli aze ki li. Li dan enn kouvan, pa kone si ena paran li zot non. Sis enn sel, enn sel paran, e nou li rann orfelin. Papa, mama, kot nou ale? Li kriye dan sis enn sel, enn sel paran, e nou li rann orfelin. Papa, mama, kot nou ale? Kot sa mo mama, kot sa mo papa? Enn inosan li pe kriye. Eski zot ankor existe? Wi, donn mwa mo linportans isi. Enn tradiksion de mo lavi. Kot sa mo mama li pe kriye. Kan mo bizin twa, mo dan lebezwin. Sis enn sel, enn sel paran, me nou li rann orfelin. Papa, mama, kot nou ale? Li kriye dan sis enn sel, enn sel paran, me nou li rann orfelin. Voilà, bien sûr, Prophétie avec Orphelin, c'était la première chanson que monsieur Eric Townsend finn pey so det avek, la, so deziem sanse ki li pou pey so det mintnan, an mo solo de monsieur Blakkayo. Lor sa larout la, plizanpli ki mo pe etidie, wi, plizanpli mo pa le krwar. Avek lom so mantalite, sa donn mwa plis lanvi pran lekor. Mo ti atann ki tou pou sanze, boukou bann ane mo dan lespwar. Ziski mo pa ti atann sa kantite mantalite nwar. Samem mo pou bliye dan koulwar, laksion res dan memwar. Enn group ki mo ti krwar, fer reyon pou met mwa apar, non mo pa le krwar. Dan mo life, mo konn boukou min ki ti dir mwa momem zot ki. Apre mo santi mwa viktim, parfwa dan lavi mo prefer viv solo. Wi, solo. Prefer viv soliter, selibater. Pa fasil pou mwa redonn mo leker. Solo. Wi, solo. Prefer viv soliter, selibater. Pa fasil pou mwa redonn mo leker. Kamaradri konsider kouma fami. Tou sa mo seye, mo finn desi. Bann sanzabri amenn lakaz kouma fami. Tou sa mo seye, mo finn desi. Bann ki pran mwa touletan pou enn inbesil, sa enn form parti dan mo veki. Aster zot rapros mwa avek gro gro sourir. Mo pe trouv zot mari ridikil. Bizin pridan kan to rant dan enn relasion. Bien souvan sa fini par desepsion. Devan mwa, to dir mwa to mari kontan mwa. Deryer mwa, to pe dir tou lekontrer. Devan mwa, to amenn rod to mo sover. Deryer mwa, to mem pe kre mo maler. Stop lipokrizi avek bouf lenerzi. Sa bann lespri la ki fer mwa prefer viv solo. Wi, solo. Prefer viv soliter, selibater. Pa fasil pou mwa redonn mo leker. Solo. Wi, solo. Prefer viv soliter, selibater. Pa fasil pou mwa redonn mo leker. Mo prefer viv tousel la. Dan sa lavi la, mo gagn bann mari kouba. Sa inn donn mwa lanvi ramase mo likoua. Sa inn donn mwa lanvi rase ramas tou djak. Mo pas letan rod relasion serye, ki li dan lamour ou lamitie. Sa nou pe bizin bann dimoun ki sinser. Bizin viv dan sinserite. Mwa, malsans dan sa kote mo prefer viv. Zis mwa ek mo Bondie, mwa ek mo lamizik. Zis mwa ek mo Bondie, mwa ek mo lamizik. Zis mwa ek mo Bondie, mwa ek mo lamizik. Zis mwa ek mo Bondie. Ant imin mo solo, wi, solo. Prefer viv soliter, selibater. Pa fasil pou mwa redonn mo leker. Solo, wi, solo. Prefer viv soliter, selibater. Pa fasil pou mwa redonn mo leker. Yo, les mo fer sa kone ki nou ankor la. Pa dekout tou ras imin, pa tou ki parey. Mo kone dan lavi ena enn typo. Pa bizin to ferm lizie, ena seki bon. Pa rann letan get par deryer. Komie ena leker sinser, napa bizin zet sa sintir. Ena pou bon to pou dekouver. Pran enn lexanp lor bann solda ki to'nn kre, to'nn leve, wi, zot tou zot ankor la. Se pou sa azordi zour mo vinn dir twa, pa bizin bes lebra, pa bizin zet sa konba. Pa bizin to bes lebra, pa bizin zet sa konba. Ena ankor bon to pou rezwenn, lor to larout to pou trouve. Et voilà, bien sûr, Solo, un mot solo avec Blakkayo. Et monsieur Townsend, Eric, du côté de l'Australie, linn leve boner, linn pey so det, e voilà, mo'nn rann li so lanzan sanze. Alor, donk, enn ti sante ki mo kontan, ki mo apresie, sa fer lontan. Wi, dan lezane 1993, je crois, si mo pa tronpe. Ekout li. Et voilà, c'est parti avec Carino. Dir mwa ki rezon, c'est ma chanson préférée de Carino. Écoutez et appréciez. Dir mwa ki rezon twa pe dir ki mo an tor. To kone mo destin, touletan mo ena move sor. Toulezour mwa pe serse enn ti lalimier, pou ki dan lavenir mwa kapav viv inpe pli meyer. Sa lavi ki pe deroule deza konplike. Pa bliye ki nou tou pe viv kouma enn pasaze. Si zordi mwa pe viv lor sa later, mwa remersie lesiel si to pou montre mwa enn bon sime. Dir mwa ki rezon, tou seki mo pe fer to dir napa bon. Montre mwa larezon, si pou bizin dakor mwa rekonsilie. Si mo dan mare nwar, montre mwa ki sime ena lalimier. Montre mwa larezon, pou ki mo kapav viv inpe pli meyer. Dir mwa ki rezon to pe dir ki mo an tor. To kone mo destin, touletan mo ena move sor. Toulezour mwa pe serse enn ti lalimier, pou ki dan lavenir mwa kapav viv inpe pli meyer. Sa lavi ki pe deroule deza konplike. Pa bliye ki nou tou pe viv kouma enn pasaze. Si zordi mwa pe viv lor sa later, mwa remersie lesiel si to pou montre mwa enn bon sime. Dir mwa ki rezon, tou seki mo pe fer to dir napa bon. Montre mwa larezon, si pou bizin dakor mwa rekonsilie. Si mo dan mare nwar, montre mwa ki sime ena lalimier. Montre mwa larezon, pou ki mo kapav viv inpe pli meyer. Pom, pom. Dir mwa ki rezon, tou seki mo pe fer to dir napa bon. Montre mwa larezon, si pou bizin dakor mwa rekonsilie. Et voilà, mo gagn enn apel telefonik. Anou blok li. Allô, salut, bonsoir. Alo, bonswar, Mister J. Bonswar ou mem, ki manier? Manier korek, manier ou, ki lakoz? Ou ena enn radio dan ou zorey par deryer la. Radio pe zwe? Wi, wi, mo pe tann li. Atann. Atann. Les mo res sonn alor, mo tegn li. Non, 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 les bes li, mo pa bizin koupe, les al bes li ou vini. Pa tegn li, ok, les bes volim. Atann. Li korek, la? Mo krwar ou ena televizion pe zwe, non? Ah wi, televizion, ah. Ok. Wi. Ale. Non, non, bes li, bes televizion la. Bes li enn tipe. Wi, ki mo ti pou dir ou, yer mo'nn rat mo request ki mo ti demande yer. Ok, ou'nn rat li. Ok. Wi. Me ou atann lor lagor, enn lot pou pase. Ok. Atann alor. Me mo re-swazir ankor, mo redemann li, se Fam Lazenes mo ti demande yer. Wi. Silver Kalicharan. Wi. Epi si Mary Jane. Mary Jane. Ah bon, mamzel. Ou bon mamzel de Mary Jane Gaspard. Pena problem, nou zwe sa. Wi. Nou zwe sa pou ou, avek boukou de plezir, hein. Ok. Ale, mersi. Mo pena okenn det mwa, hein. Oh, non, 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 ou pena det, ou pena det, ou pena det. Ou pa ti la yer, si ou ti la yer, ou ti pena det, parski gete, bann la dir koumsa, "Wey, reste, reste." Mo krwar dernie fwa zot pou dir mwa reste, reste ankor. Mo krwar kouma mo dir orevwar, zot pou dir mwa bye bye, Mister J. Bizin rod enn lot mo, se pa dir reste, enn lot zafer. Mo pa kone ki mo pou dir, me selman zot pou tann sa, zot pa pou dir ou reste. Non, zot pou dir non, zot pou res trankil. Dir, "Ale, bye bye, Mister J, mo pe al dormi, bye bye." Voilà. Ekout, ok, mersi, ok, alor. Avek plezir, avek plezir. Ale, mersi. Ale, bye bye. Bye, bye. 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 Et voilà, bien sûr, c'était Josiane Lachman ki finn telefone, li finn demann so de ti sega, so de ti sega plito, so de ti sega ki li finn rate yer. Donk, voilà, nou ti pe zwe sa, nou terminn sa, apre nou gete ki nou kapav fer. Montre mwa ki sime ena lalimier, montre mwa larezon pouki mo kapav viv inpe pli meyer. Dir mwa ki rezon, tou seki mo pe fer to dir napa bon. Montre mwa larezon. Et voilà, bien sûr, nou res avek Karino pou ankor kelke minit. Apre lerla, nou al rod sa de ti sega de Josiane Lachman ki finn demande a zwe. Alor donk, sa ki nou bizin fer, nou pez sa bouton la, nou ale. Koze dir. Ale, nou al rod sega. Et voilà, bien sûr, à travers les ondes, zot konn tre bien, lalign telefonn est encore ouvert. Si zot anvi telefone, zot kapav telefone. E zot demann zot de ti sega, kouma sa apel la? Josie Lachman finn demande. Donk, yer, li pa ti la, li'nn rat so lemision yer swar, me li finn demande se swar. Alor, petet taler nou gagn Christine ki pou vinn demann enn de ti sega. Salut à toi, Christine. Allez, on y va tout de suite avec la première chanson ki li ti demande yer, c'était Fam Lazenes de Sylvain Kalicharan. To pran zenn fam mo papa, zame mwa ti mazine to pous mwa. Fam lazenes, to pe pankat, to piti ser to kwin. To pran zenn fam mo papa, zame mwa ti mazine to pous mwa. Fam lazenes, To zalou to fam. To zalou to fam. Wey, to zalou to fam. To mefie to garson. To zalou to fam. To zalou to fam. Wey, to zalou to fam. To mefie to garson. To zalou to fam. To zalou to fam. Wey, to zalou to fam. To mefie to garson. To zalou to fam. To zalou to fam. Wey, to zalou to fam. To mefie to garson. To zalou to fam. To zalou to fam. Wey, to zalou to fam. To mefie to garson. To zalou to fam. Et voilà, bien sûr, li zalou so fam, li mefie so garson, c'était la chanson de Yo-Yo ki finn repran par Yo-Yo, ti fer sa an 1978, e la, dan lezane 94, li refer li. Ankor enn fwa, li ti refer li lor enn album, je crois, ki apel, j'ai oublié l'album. Non, mais c'est pas grave. Alor, donk, ankor Televizion, lalbum Televizion, li ti fer sa, non? Voilà, Televizion. Mo oubliye. Non, voilà, c'est pas grave. Alor donk, epi osi, Sylvain Kalicharan finn repran lasanson. Zis apre Sylvain Kalicharan, nou ti gagn Double K ti repran lasanson, mem pa dan 1 mwa ou 2 mwa apre la repriz de Sylvain Kalicharan. Epi Sylvain Kalicharan, an 2011, li gagn Sega de l'année avek sa A l'île Maurice. Mem enn repriz, nou met dan Sega de l'année, me se sans, li finn fer enn bon travay avek lasanson. Alor donk, voilà, li ti gagn Sega de l'année avek set repriz de Fam Lazenes. Alor donk, nou ale la deziem sante ki Josiane Lachman, si ena anvi ekoute, li ena anvi ekout lasanson de Mary Jane Gaspard, Bon Mamzel. Boukou zipan. Me mo pa krwar ki ena mo segon pena rezon pou rekonet ki mo bien bon, parski avek mwa ki ou finn gagn plis satisfaksion. Chandelle, bien sûr, à travers les ondes de mauradio.com, mes chers amis. Alor donk, vwala, ki nou fer, ki nou pou fer, ki nou pou fer la? Zot kone ki nou pou fer la? Alor donk, nou pez sa ti bouton la, nou gete qu'est-ce que ça donne. Zanfan de zil, mo krwar mo zwe sa, non? Saki pa kone, rod kone, ki finn arive Rene. Twa to kone sa to pese, ki to pe zaye. E a malere, ya pe gete, li sot epi li kriye. E vwala, mo ti bizin zwe sa, mo ti anvi demann zot kisannla ki pe sante. Zanfan lor sime, dikoute sante. Rene, Rene, swiv to nene. Eski zot rapel sa? Eski zot rapel sa? Eski zot rapel le chanteur ki chante? E met to bone, nou al matine. Finn arive, to na pli sote, to na pli riye, to nene rezone. Rene, Rene, swiv to nene, met to bone, nou al matine. Ale, nou refer li, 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 ki zot dir? Vwala. Rene, Rene, swiv to nene, met to bone, nou al matine. Finn arive, to na pli sote, to na pli riye, to nene rezone. Rene, Rene, swiv to nene, met to bone, nou al matine. Finn arive, to na pli riye, to na pli sote, to nene rezone. To pa ti kone Rene, kan to fer pese, to bizin peye. To ti kontan pile, fer mesanste, kokin malere. To ti mazine pou asize, tou banane Rene. Les malere transpire, twa to profite. Aster to ler finn arive, pou to peye Rene. Kriye pa kriye, to finn tase. Rene, Rene, swiv to nene, met to bone, nou al matine. Finn arive, to na pli sote, to na pli riye, to nene rezone. Rene, Rene, swiv to nene, met to bone, nou al matine. Finn arive, to na pli riye, to na pli sote, to nene rezone. To mars kabose, to lipie kase, to seve grene. Lamone tape, to ti ramase, pa servi nanye. E vwala, nou ena enn apel telefonik, nou al pran li toutswit. Alo, wi. Alo, bonswar, Franco. Bonswar, ou mem. Bonswar. Ki manier, rakonte, explike? Pena pou rakonte, mo plin avek rakonte, ena tro boukou zistwar pou rakonte, kapav pran tout lanwit, non? Wi, be, savedir to'nn deborde la, twa. Wi. Wi. Savedir ki mo pou dir, la mo la. Ala to la, me mwa osi mo la, hein. Pa zis to, me pa zis to tousel ki la, si mo pa ti la, to pa ti pou la, to osi. Me mo ena pou azoute avek sa, pou panse ki la bonn. Ok. Wi, kontigne. Avek enn lot sega. So tit se Sega Lamod. Wi. Par Kersler, non, Kersler, se, mo pa konn non, oh, se tro bien. Kersler Vine. Hein? Kersler Vine, ti mo vwazin, li ti res la, li lape. Ah, la, li la, wi, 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 li mem, li mem, li mem, li mem. Enn gro milat. Misie Vine. Wi. Wi, mo pa kone ki lane li ti ne. Pardon? Wi, sa de la, sa de sega la, si ou kapav. Premie sega la ki ete? Sega Lamod, Sega Lamod. Deziem, premie la ki to dir mwa? La, Ala mo la. Par ki? Cyril Labonne. Ala mo la, ala mo la. Lagitar dan mo lame, samem sa, non? Wi, wi, wi. Mwa mem ki apel Cyril Labonne. Ale, ok. Se dir mwa, ala mo la. Ok. Ena beze, oh, ou la. Mwa, kot sega, ala mo la, par Cyril Labonne, la, zame li ti pou la. Ale, donk, mersi. Wi, ah, ok, alor, ale, bye. Si to le konn mo nom, mwa mem ki apel Cyril Labonne. Ala, li la. Ale, non, me sa sega mo pe zwe la, la. Eski to kone kisannla ki sant sa, non? Se René René, bous to nene, kan to la, dan matine. To kone, non? Non. To pa kone? Non, pa kone. Ale. Non, pa kone. Ah, ok, alor. Pena problem. Ok, alor. Ale, bye bye. Ale, mersi bien, mersi. Bye. Bye. E vwala, bien sir, René, René. Ti finn arive René. Twa to kone sa to pese, ki to pe zaye. E a malere, ya pe gete, li sot epi li kriye. Zanfan lor sime, dikoute sante. René, René, swiv to nene, met to bone, nou al matine. Finn arive, to na pli sote, to na pli riye, to nene rezone. René, René, swiv to nene, met to bone, nou al matine. Finn arive, to na pli riye, to na pli sote, to nene rezone. malere, boul fini vire, malere riye, rene dan dife. Twa ki touletan ti asize, sant larivier tanie, ti lipie lor gro lipie, donn bien profite. Sa ki ti plore ape riye, sa ki ti arive Rene. To ler finn sone, to rol mike. Rene, Rene, swiv to nene, met to bone, nou al matine. Finn arive, to na pli riye, to na pli sote, to na derezone. Rene, Rene, swiv to nene, met to bone, nou al matine. Finn arive, to na pli sote, to na pli riye, to na derezone. Rene, Rene, swiv to nene, met to bone, nou al matine. Finn arive, to na pli sote, to na pli riye, to na derezone. Rene, Rene, swiv to nene, met to bone, nou al matine. Finn arive, to na pli sote, to na pli riye, to na derezone. Rene, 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 Rene. Rene, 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 Rene. Rene, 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 Rene. E vwala, Rene, Rene, met to sapo, nou al matine. Alor donk, e vwala, seki nou bizin fer, seki nou bizin fer, anou pez sa ti bouton la pou linstan, e nou al gete ki nou kapav zwe, e pou se misie taler, enn ti moman, nou zwe sa la avan. Eliana, e mo finn gagn repons, mwa pe ale. Ah bon? E pa mo dezir, me se enn devwar ki mo fer. E ti a pe ale. Ale, vwala, mo espere ki zot pou apresie sa sega la. Ekout li tre bien. To ti vinn kit mwa laba dan depo. Ler mo kont abor, to larm ape koule. Aha, aha. Mon Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Eliana, to kone mo finn gagn repons, mwa pe ale. Se pa mo dezir, me se enn devwar ki mo fer. Ler ti a pe ale, to ti vinn kit mwa laba dan depo. Ler mo kont abor, to larm ape koule. Ti konn pe ape koule. Pa li anpes mwa pou mo ale. Letan mo lor pon, mo gete li anba, li ape plore. Letan mo priye, mo dir li dan lavi touletan bizin pran boukou pasians. Si mo pa mor, kitfwa enn zour mwa va retourne. Navige, navige, navige pou nou ale. Navige nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Navige nou ale, mo frer. Navige, navige, navige pou nou ale. Navige nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Sa kapitenn, konbien tan nou pran pou nou zwenn nouvo later? Li dir mwa, piti, dan lavi to kone bizin pran pasians. Mo pran pasians, me wi, bato la ankor pe rive lor dilo. Soley pe donn so koude, bato la ankor pe ale. Navige, navige, navige pou nou ale. Navige nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Navige nou ale pou nou, navige, navige, navige pou nou ale. Navige nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Mo dir kapitenn, konbien tan nou pran pou nou zwenn nouvo later? Li dir mwa, piti, dan lavi to kone bizin pran kouraz. Mo pran kouraz, me wi, bato la ankor pe rive lor dilo. Mare nwar vini, ti bato la ankor pe ale. Navige, navige, navige pou nou ale. Navige nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Navige nou ale pou mwa. Navige, navige, Navige pou nou ale, navige nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Navige nou ale, ti frer, navige, navige, navige pou nou ale. Navige nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Navige nou ale, mo frer, navige, navige, navige pou nou ale. Navige nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Et voilà, bien sûr, Navige avek Kodok. Et voilà, bien sûr, Navige pou nou ale, Kodok, à travers le son de mauradio.com. Alors donc, voilà, se kot zot, se mwa, se zot. Si zot anvi ekout enn sega ou de à travers les ondes, sa ki zot bizin fer, de pran zot telefonn, de fer lapel sur le WhatsApp, qui est le +44 78 81 76 42 34. Se sa le nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp, pou zot kapav telefone, pou zot kapav dir, "Wi, mo anvi ekout sesi, mo anvi ekout sela." E sannla, li'nn telefone, e li dir koumsa, li'nn anvi, sannla, mo le dir, Misie Tilamok, Red Mouroum, li'nn telefone, li'nn anvi ekout sega Lamot de Misie Kersley Vini. Mama zordi kot mo pase, me partou mo nek tann sega. Mau Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens. Tousala, pena pli bon ki dans sega. Danse zordi, sega lamod, nou bliye tou nou traka ayo, nou karaiso, nou dourise, tousala met de kote. Me vinn danse, vinn dans sega, samem ki nou bizin, mama. Oubli mizer, oubli traka, pena pli bon ki sa. Ale. Eh oui, bien sûr, depuis Coup de Kozot, qui est là avec moi tous les samedis. Anou al enn ti sega lamot. Enn zordi ki donn kado, pou met dan serk enn ti bougres. Allez, un salut à Priscilla Escartier. Salut à toi, Priscilla. Ti sega, me get bien, ti dragon, wa gagn sega touzour dan gou. Danse zordi, sega lamod, nou bliye tou nou traka ayo, nou karaiso, nou dourise, tousala met de kote. Me vinn danse, vinn dans sega, samem ki nou bizin, mama. Oubli mizer, oubli traka, pena pli bon ki sa. Enn fi zordi ki le marye, zot rod zennom ki dans sega, kan pli tar li gagn rimatis, deswit zot toule divorse. Koz ki fer, bolom la nepli kapav kraz enn sega. Danse zordi, sega. Eh oui, salut à toi aussi, Priscilla Escartier. Nou karaiso, nou dourise, tousala met de kote. Me vinn danse, vinn dans sega, samem ki nou bizin, mama. Oubli mizer, oubli traka, pena pli bon ki sa. Et voilà, bien sûr, sega lamot de Kersley Vinet, mo ti vwazin du passé, li ti abit kote de mwa, apre, la, li ti kite, li ena res enn lot semin ki apel Lari Tourenn. Sorti Lari Lape, Lari Tourenn. Alors donc, voilà, c'est quand même pas loin. Alors donc, kan mem, sa nou ti trouv li, hein. Zis a kote, zis dan lekwin, zis dan lekwin, li ti ale, li pa ti al lwin. Alors donc, nou pou kontigne avek la chanson Ala Mola de Monsieur Cyril Labonne, de la part de Tilamok, Brett Mouroum. Voilà, le numéro de téléphone, li la, li ankor la, li ankor ouver, zot kapav telefone sur le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, c'est le +44 78 81 76 42 34. WhatsApp, rien à payer, c'est gratuit. Ah ouais. Alor, donk, si mo pe zwe li, mo bizin met volim, non? Si pa met volim, zafer pa pou serye ditou. Alor, donk, on y va. Nou met volim, pous volim for, apre nou pez ti bouton. On y va. Lagitar. Gramatin, to leve, to lagel to pa lave, to figir to pa frote, to asize to koz mwa. Ki to koz mwa, ki to tray mwa. Ki to koz mwa, ki to tray mwa. Ki to koz mwa, ki to tray mwa. To osi parey kouma mwa. To fer sanblan zalouz, to fer sanblan zalouz, to fer sanblan zalouz, mo smile pou li anba, anba. To fer sanblan zalouz, to fer sanblan zalouz, to fer sanblan zalouz, mo smile pou li anba, anba. Galoupe Rita mo piti o, galoupe Rita mo piti o, galoupe Rita mo piti, lasanter sega finn arive. Galoupe Rita mo piti o, galoupe Rita mo piti o, galoupe Rita mo piti, lasanter sega finn arive. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Me si to le konn mo nom, mo mem apel Cyril Labonne. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Si to le konn mo nom, mo mem apel Ti Zak Roussel. Gramatin kouma mo leve, dimoun dan lakour ti krwar mwa travay. Dimoun dan lakour ti krwar mwa travay, debiar anba lao lalo sime. Gramatin kouma mo leve, dimoun dan lakour ti krwar mwa travay. Dimoun dan lakour ti krwar mwa travay, debiar anba lao lalo sime. Mo mama napa koz ar mwa, mo papa napa koz ar mwa. Tantinn nepli gete, me wi, manze zot nepli done. Twa to ti krwar mo napa travay, twa to ti krwar mo pa fer nanye, twa to ti krwar mo pa fer nanye, me santer sega osi enn metie. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Si to le konn mo nom, mo mem apel Cyril Labonne. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Si to le konn mo nom, mo mem apel Cyril Labonne. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Ala mo la, ala mo la dan lagitar. Si to le konn mo nom, mo mem apel Cyril Labonne. Si to le konn mo nom, mo mem apel Cyril Labonne. Si to le konn mo nom, mo mem apel Cyril Labonne. Si to le konn mo nom, mo mem apel Cyril. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, bien sûr, si zot ena enn ti sega ou de dan zot latet, zot anvi telefone, et c'est à vous de le faire. Je suis le +44 78 81 76 42 34, c'est ça le numéro WhatsApp, rien à payer, c'est gratuit. Ah ouais, si zot anvi ekout enn ou de sega, c'est à vous de téléphoner. Bous to lerin. Nou ravann, pe bate nou danse, maravann sakouye, donn valer nou kiltir. Tap, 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 tap to lame. Bous, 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 bous to lerin. Nou ravann, pe bate nou danse, nou triang, triange, donn valer nou kiltir. Nou destin finn kre par nou fami, finn donn enn gran lanfaz kiltir, sega morisien. Twa, kan to bat sa ravann, Alo? Wi, rebonswar. Alor, rebonswar. Rakonte, explike, ki manier ou? Kot sorti ou sa, lontan pa tann ou? La fer lontan, hein, nou pa koze la, hein. Eh wi, mo kone. Enn get tan, de get tan. Pardon? Depi lontan nou pa koze la. Exactement, exactement. Sa mo dir, kot sorti koumsa? Li fer kouma dir bann dimoun dan Moris la, bann vie dimoun la, la, kouma dir. Exactement, exactement. Wi, mo ti pou dir twa, se, to'nn zwe enn sega taler la. Wi. E ti pe demande kisannla sante, sant sa. Ki sega sa, mem, mo bliye. Me to pa ti zwe enn sega, inpe, enn de trwa sega oparavan? Ba, ale, dir mwa ki sa, eski to... Non, mo pa kone, mo pa kone, mo pe sey ekout lavwa la. E pou mwa, se, li ena enn lavwa ant Steve Augustin. Sa ve dir pa René, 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 met to sapo dan matine. Wi, se sa, se sa. Ok, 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 ouais. Non, se pa, ouais, se premie fwa mo tann sa. Pe se pa Steve. Ouais, be ant sa e lot la, kouma apele, Gilbert Narensa, pa, kouma li apele? Non, pa li. Non, mem pa. Seki sant sega plante la, la. Non, non, Gilbert, non, pa Gilbert, se, mo kone Narensamy, sa se, ouais, Gilbert, Gilbert Narensamy, exactement. T'as raison. Ben oui, parski Alain Narensamy, se lot. Non, c'est pas lui. C'est pas lui. Ok, ben sa va, mo tant mo sans. To'nn tant to sans. Sa ve dir to'nn tant to sans avek de ti sega la, non? To'nn tant to sans. Lavwa la dir mwa kiksoz, hein, me bon, swat, mo pa pe resi. Ok, ok, ok. Ah non, mo partisipe, mo seye. Voilà, me mo donn twa larepons, koumsa to pou kone. Ale, dir mwa. Enn santer petet ki to pa'nn tann li, me ke, kan to tann so nom, to kapav dir, wi, mo rapel li. Se Alan, Alan, Alan Marimoutou. Ouf, non. Non. Ok. Mo konn so bann sante, parski mo pa kone. Non, se Alan, Alan, Alan Marimoutou avek so lorkes des Îles la. Sega des Îles, zafer koumsa, voilà. Ok, non, pa ti kone. Non, me se pa grav, se pa grav, e to'nn kone. Voilà, on apprend, on apprend. Pa kapav to konn tou kiksoz, parski to bizin montre nou inpe. Me mo pe montre, gramatin tanto aswar, sa kouma deryer sa mikro la, mo pe montre, mo pa pe... Non, me sa, ayo, mo ti pou demann twa enn sega, mo pa kone sa to ena li, group Latanie. Wi, koze. Degaze, degaze. Degaze, degaze, galoupe, galoupe, ouais. Ouais, e mo ti pou demann enn sante osi par Zoul Ramia. Zoul Ramia, ok. E Zoul Ramia an duo, hein. Me mo'nn bliye, se Piti Fi, se sa? Ouais, Piti Fi, ouais, Piti Fi. Ouais, ok. Piti Fi, akote ou ale, sa. Li avek soz, kouma sa apel la, Linda Ramia. Wi, exakteman. Exakteman pa, exakteman pa. Zak pe dir twa laverite la. Mwa, sa mo kone, pa bizin dir. Sa pa bizin dir. Me dakor, alor, mersi boukou. Avek plezir, avek plezir. Nou larg sa pou twa. Dernie fwa mo sone la, hein, parski somey la pou pran mwa apre. Non, non, pa dernie fwa to sone la, parski la semenn prosenn, ena semenn apre, ena ankor boukou semenn, hein, pa dernie fwa, non. Pou seswar, to pe dir la. Pou mwa, pou mwa personelman. Non, personelman, pou seswar, to pe dir. Se to dernie lapel pou seswar. Wi. Ah, sa se mie. Voilà. Mo swet tou dimoun enn bon wikenn. E twa osi, mo swet twa enn bon wikenn. Sa ki reste, res enn sel zour wikenn la osi, be se pa grav, me kanmem sa, bon wikenn a twa. Wi, me anfin, ena kanmem dimoun libere enn tipe demin, sa depan. Ena dimoun travay, me ena dimoun ki repoze. Exactement, exactement. Voilà. Ok, dakor. Ale, mersi a twa. Taler nou rod to de ti sega. Mo swete ou gagn somey, to pou ekout zot. Non, non, mo pou ekoute la. Mo pou fer enn zefor. Super. Mo al bwar enn Red Bull. Ale, Red Bull, tou al bwar la. Waw, zafer la serye, ale. Me non, non, se pa vre, se pa vre. Non, mo vinn fol ar sa. Mo pa kone, mwa. Mo pa kone, mwa. Mwa, mo krwar si to bwar Red Bull la, to lagorz tou drese, to telefone, to sante enn kou for tou la. Non, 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 dir plito, mo pou tourne, to kone, kouma sa bann poul a kang la, la. Mo pa kone, mwa, si pa to pou tourne, si pa to pou trap to telefonn, to tourn ansam, to sant tou, sa mo pa kone. Voilà. Non, mo, eben, dakor, Zak, mersi boukou, hein. Ale, avek plezir, pa de problem. Mersi, bye bye. Bye. Wi, bye. Bye bye. Nou sega finn al lwin laba, laba. Lafrans, Itali, nou sega finn al lwin laba, laba. E vwala, biensir, nou gagn lapel la, nou blok sa la. Alo, wi. Alo? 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 Wi. Ankor lamem? Mwa osi, mwa ankor lamem, mwa. Ok. Ki mo pou dir, ankor de sega ankor? Ale, koze, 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 twa. Pa gagn letan. Pardon? Silvio Link. Wi. Oh, Silvio Link avek Rob Godet de Koulouse. Non, Silvio Link la, kisannla, alo? Atann, mo pa'nn konpran twa bien la. Silvio Link, ki sega to anvi? Pa gagn letan. Silvio Lynx, pa Louise. Silvio Lynx. Wi. Ok. Silvio Lynx, ok. Avek Rob Godet de Koulouse. Wi. Ok. Koulouse. Pena problem, nou got sa pou twa. Napa laraz. Ale, mersi. Ok, mersi. Ale, wi. Ale, bye bye. E vwala, biensir, lign telefone, nou rezwe li pou li taler. Ah, la, nou pez sa ti bouton la, nou kontign sa koumsa. La Reunion, nou sega finn al lwin laba, laba. Nou sega finn al lwin laba, laba. Lafrans, Itali, nou sega finn al lwin laba, laba. Nou sega finn al lwin laba, laba. Ostrali, Kanada, nou sega finn al lwin laba, laba. Nou sega finn al lwin laba, laba. Dan Lafrik, dan Lazi, nou sega finn al lwin laba, laba. Tap, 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 tap to lame. Vwala, tap, tap to lame, se enn ti, atann, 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 atann. Enn ti sega ki mo apresie boukou, mo espere ki zot osi zot pou apresie, malgre, anfin, ekoute, mwa, mo apresie li d'enn rezon a lot, mo apresie li, me mo kontan li, vwala. Vwala, nou al ekout li. Ala mo zanset finn amenn so kiltir. Mo ti ankor zanfan la, mo'nn swiv sa sime la. Avek so ravann mo'nn amenn konba. Pou enn zour mo lamizik gagn so valer. Konmela mo pe dimande ki pe arive. Si pa nou sega pietine, li pe bafwe. Nou tou sant ansam pou reklam nou drwa. Pou enn zour mo lamizik gagn so valer. Valer mo lamizik, valer mo folklor, valer mo sega. Valer mo lamizik, valer mo folklor, valer mo sega. Mo tile, to tile, mo tile, oh la lile. Mo tile, to tile, mo tile, la ila la. Mo tile, to tile, mo tile, oh la lile. Mo tile, to tile, mo tile, la ila la. Pike, pouse. Lor laplaz laba ti ena gro sega. Ravann maravann, triyang pe bate. Zot ti dans sega otour dife. Sa zour la bel lafaya pe deroule. Abe mwa mo pe dimande ki pe arive. Si pa nou sega pietine, ya pe bafwe. Nou tou sant ansam pou reklam nou drwa. Pou enn zour mo lamizik gagn so valer. Valer mo lamizik, valer mo folklor, valer mo sega. Valer mo lamizik, bizin donn valer mo folklor, donn valer mo sega. Mo tile, to tile, mo tile, oh la lile. Mo tile, to tile, mo tile, la ila la. Mo tile, to tile, mo tile, oh la lile. Sega. Mo tile, to tile, mo tile, la ila la. Donn valer, mama, donn valer. Donn Donn valer, papa, donn valer. Donn valer, matant, donn valer. Donn valer, tonton, donn valer. Donn valer nou lamizik. Donn valer mo folklor. Donn valer mama. Donn valer baba. Donn valer papa. Donn valer mama. Bizin donn valer nou lamizik. Donn valer mama. Donn valer sega. E vwala, bien sir, donn valer nou sega, nou kontigne apre la. Anou vini avek le demann de, koman sa apel la? Sorry, excuse-moi. Le demann de Lindsay e le demann de Misie Tilamok. Vwala, nou zwe sa lavan. Big up pou tou bann saki kif sa zoli fi ki apel Marizanne. Sesi dedikase a zot. Marizanne, mo apresie twa, mo bebe, sirtou an bong. Mo santi mwa vinn for avek to vibe, koumadir ping pong. La mo kapav inprovize, inspire, koumadir lwil savon. Ah wi, to pou met mwa high, yes, girl, avek mo saxophone, lespri negatif pou benn koumadir enn boul ping pong. Pou tonbe kouma enn zeton kanaval twa, enn ipon, mo pou kontign love twa, mem si bann la remet mwa dan prizon, zame mo pou aret fight pou twa. Lor mikrofonn, donn mwa tof tof, ranpli mo taf, mo dir pare, pena boum baf. Lor mikrofonn, mo asire, mo dir, napa pena gaf, mo pou fer danse, vibre, tou sa bann zoli gaf. Tanki mo le dir Marizanne, ar mwa, yes, dan laplas. Kole sere, vini nou koule leve. Marizanne, mo kif twa, yes, gal to me mo bebe. Avek to bote otantik, kouler natirel, mesie. To pa met dan zar, mem dan alizar, to salie tou regar. Tou kominote, to pena prefere. Met to papie ouswa enn kilim sou le kokotie. Sa mi mo pli apresie. Dan tou linstriman, to ena to lefe. To stil prefere, se reggae. Bann mizisien ki to'nn inspire, Kaya, Peter, to set Bob Marley. Dan bann sound system, tou bann rude boy inn fini ame. Pou flase, nou lady dan nou lame, nou kole, nou sere, nou met lafaya ankor enn fwa ziska matin. Yeah, man. Kato le mame, nou reprezante. Losean Indien, nou defann sa. Kenzo, Blacka, Ricky Ross. Ziska matin, mo pou, ziska matin, mo pou mete, mete, mete dife. Signing off. Rastaman Vibration. E vwala, sete la, nou finn arive, nou pare pou Lindsay avek Degaze e Degaze. Nou ale toutswit. Nitis Juggernaut avek le group Latanier, on y va. Degaze, degaze, galoupe, galoupe. Non, non, non. Pou lite, pou konbat lamizer. Degaze, degaze, galoupe, galoupe. Nou koumans lite pou konbat lamizer. Nou travay san ses, nou pe kre larises. To dir nou pares, lor nou lasuer to pe angrese. Nou travay san ses, nou pe kre larises. To dir nou pares, to nou laswer to pe angrese. Ena ki pe viv dan latristes, ena ki pe viv dan lasesres. Twa to pe fer promes pou nou grosi to bel lakes, we. Degaze, degaze, galoupe, galoupe, nou koumans lite pou konbat lamizer. Degaze, degaze, galoupe, galoupe, nou koumans lite pou konbat lamizer. Dan nou travay, get nou par relizion. Ena gagn proteksion, kraz kamarad pou gagn promosion. Dan nou travay, get nou par relizion. Ena gagn proteksion, kraz kamarad pou gagn promosion. Kan to koz liberasion, bannla servi represion. Zame dir revolision, sinon dime to pou dan prizon, we. Degaze, degaze, galoupe, galoupe, nou koumans lite pou konbat lamizer. Degaze, degaze, galoupe, galoupe, nou koumans lite pou konbat lamizer. Dan nou kartie, partou ena polision, finn deboute anvoy petision, ena pou vini lavey eleksion. Dan nou kartie, partou ena polision, finn deboute anvoy petision, ena pou vini lavey eleksion. Kan to fer distribision, gro porsion pou gro poson, ti poson triang so rasion, sa ki apel dominasion, we. Degaze, degaze, galoupe, galoupe, nou koumans lite pou konbat lamizer. Degaze, degaze, galoupe, galoupe, nou koumans lite pou konbat lamizer. Fode pa fer divizion, donn lokazion fer dominasion. Nou bizin fer enn sel linion pou nou batir enn nouvo nasion. Fode pa fer divizion, donn lokazion fer dominasion. Nou bizin fer enn sel linion pou nou batir enn nouvo nasion, we. Degaze, degaze, galoupe, galoupe, nou koumans lite pou konbat lamizer. Degaze, degaze, galoupe, galoupe, nou koumans lite pou konbat lamizer. Nou koumans lite pou konbat lamizer. Nou koumans lite pou konbat lamizer. Nou koumans lite pou konbat. E vwala, mersi, Degaze, Degaze, group Latanier, Nitish Jagannath, Guito, ki Guito Benoît, ki Guito, kouma apel li? Guito Dumolon, Ram Jagannath et les autres, il y en a beaucoup de membres du groupe Latanier, bien sûr. Et là, nou pou ale tout de suite avec la deuxième chanson ki nou demande de la part de Lindsay, li ena anvi dir Piti Fi, Piti Fi de Zoul Ramia et Linda Ramia. On y va tout de suite. Lindsay, c'est à toi. Piti fi, akote ou ale, ou ti kobey dan lame. Mo mama avoy mwa bazar pou mo al sers kamaron. Kamaron to pa ti gagne, to ti gagn zis so lakok. So lakok vol dan lezer, ti frer, ti ser badine. Bate ou tanbou, tanbou ye, bate ou tanbou. Bate ou tanbou, tanbou ye, dan lakaz mama pena manze. Dan lakaz mama pena manze. Bate ou tanbou, tanbou ye, bate ou tanbou. Bate ou tanbou, tanbou ye, dan lakaz mama pena manze. Dan lakaz mama pena manze. Piti fi, akote ou ale, ou ti lakot dan lame. Mo mama avoy mwa montagn pou mo al sers dibwa brile. Me dibwa to pa ti gagne, montagn la ti bare. Partou kot lizie gete, lisien fizi ti veye. Bate ou tanbou, tanbou ye, bate ou tanbou. Bate ou tanbou, tanbou ye, dan lakaz mama pena dife. Bate ou tanbou, tanbou ye. Alors, donc, nous, voilà, Vwala, mo pe zwe sa. Ah, vwala, mo pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Salut, comment ça va, papa ? Ben, sa va ankor bien, hein. Oui, ça marche bien, hein. Ben, j'espère que... Mo granmer, si li pe marse, li pa pe galoupe, pankor li kogne, li gagn dimal. Ah ben, kogne, nou kouma torti apre. Me sa, exactement. Voilà. Ah, bien, bien, ça va, papa. C'est très bien. Kapav met enn ti lamizik apre ? Me fode ou dir, bien sûr, pourquoi pas. Enn ti, mo'nn sanz mo rezis parski, ayo, enn bann dimoun ti pe kriye la, me zanfan tap mama la. Dlo pa li akote la, mo pou dir ou. Chou. Ah, met enn ti Yves Janvier. Ouais, Yves Janvier. Mo di bien. Mo di bien, ok. Mo di bien. Ok. Apre, enn Saret Pouse. Saret Pouse. Par Georges Carpen. Georges Carpen. Wi, Saret Pouse. Saret Pouse. Ok, mo gete si mo gagn li. Ale. Mo krwar mo ena so albom. Mo espere ki albom la lor mo computer kanmem, hein. Alors, donc, ah ouais. Voilà. Mais on va voir. Si gagn li, korek, ale. Pena problem. Pena problem. Dir bann zanfan pa ale lamezo zot mama. Me sa, mo krwar nou ti fini dir zot sa, hein? Ok? Wi, mo fek zwenn sa la, zis avan la, papa. Ah ouais, ok. Ti bizin rant ladan tou, ou kone ou. Exactement. Ale, bati, papa. Ale, mersi. Nou atann. Ale. Ale, bye. Serye. Ale. Bye. Ale, bizou. Bolo, bye. E vwala, bien sir, nou pez bouton nwar. Tanbou, tanbouye, dan lakaz mama pena dife. Dan lakaz mama pena dife. Piti fi, akote ou ale, ou met lake bor sime. O mama, avoy mwa lizinn pou mo travay lor masinn. Me travay ki to ti travay, etranze la ti tir lay. Zonn Frans samem zonn soufrans pou bann tifi nou pei. Bate ou tanbou, tanbouye, bate ou tanbou. Bate mama. Bate ou tanbou, tanbouye, dan lakaz mama nou pa ere. Dan lakaz mama nou pa ere. Bate ou tanbou, tanbouye, bate ou tanbou. Bate mama. Bate ou tanbou, tanbouye, dan lakaz mama nou pa ere. Dan lakaz mama nou pa ere. E vwala, bien sir. Piti fi, akot ou sorti? Se pou Lindsay. Lapli bate dan leker. Mo mama avoy mwa larad, lizour leve mo retourne. To lekor vol lor larad, dibwa diamamou pou gran misie. To leker vol lor larad, ti frer, ti ser badine. Bate ou tanbou, tanbouye, bate ou tanbou. Bate mama. Bate ou tanbou, tanbouye, dan lakaz mama ena manze. Dan lakaz mama ena manze. Bate ou tanbou, tanbouye, bate ou tanbou. Bate mama. Bate ou tanbou, tanbouye, dan lakaz mama ena manze. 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 Et voilà, bien sûr, dan lakaz mama ena manze, à travers les ondes de mauradio.com. C'était la première chanson, la deuxième chanson, excuse-moi, finn demandée par Lindsay. Donc, voilà, nou pou kontigne avec la prochaine qui nous vient de la part de monsieur Tilamok Bretton, linn telefone, li finn demande. Alors, li finn demann Pa gagn letan, on y va. Pa gagn letan, pa gagn letan, pa gagn letan, pa gagn letan. De plis an plis, si ou a gete, lemond pli avanse, pa kapav fer diferaman. Evolision ki pe amenn sa, boukou Morisien finn kit pei pou al viv dan letranze. Laba pa kouma isi, si ou pa bouze, ou gagn napa. Pei ki devlope, mari fam bizin boulo. Linvansion materyel, robo pou fer travay. biensir, pa gagn letan, biensir, li pa pou gagn letan, voici la, mo osi pa gagn letan al rod la chanson de ce monsieur qui s'appelle monsieur, kouma li apele? Kouma apele li? Mo pena li lor mo computer an se moman, Georges Carpen. Mo ena enn lot sante de Georges Carpen ki mo kapav zwe pou li, sa se sir e sertin. Alor donk, seki nou fer la, mo zwe Gode, on y va tout de suite. Deziem sante de Monsieur Tilamok, Bret Mouroum. Mamzel zordi nepli kouma mamzel oparavan. Rod liberte pou fer zot alert toulezour. Fer zot alert toulezour, zot fer zot alert toulezour. Fer zot alert toulezour pou zot kas leker ti zenn zan. Mamzel zordi nepli kouma mamzel oparavan. Rod liberte pou fer zot alert toulezour. Fer zot alert toulezour, zot fer zot alert toulezour. Fer zot alert toulezour pou zot kas leker ti zenn zan. Kan zot finn met zot rob kote, fodre get zot lor gran sime, rob kote, fann de kote, kouma dir, lake souval dan Sint-Mars. Seki zenn kouma seki vie, kan li finn met so rob kote, dan bouke ale par ledo, kouma dir, zenn fi 15 an ki pe ale. Kan zot finn met zot rob kote, fodre get zot lor gran sime, rob kote, fann de kote, kouma dir, lake souval dan Sint-Mars. Seki zenn kouma seki vie, kan li finn met so rob kote, bouke ale par ledo, kouma dir, zenn fi 15 an ki pe ale. Les mwa dir ou ti madam, les mwa dir ou ti mamzel, lamod rob kote sa, lamod 70. Fer atansion ti zenn zan, zot pa pou trouv bel mole, ape balanse, sa sante roz ape vini. Les mwa dir ou ti madam, les mwa dir ou ti mamzel, lamod rob kote sa, lamod 70. Fer atansion ti zenn zan, zot pa pou trouv bel mole, ape balanse, 71 ape vini. Lamod rob kote pou donn so plas lamod maxi. Lamod rob kote pou donn so plas lamod maxi. Maxi midi, maxi midi, maxi midi, maxi midi, lamod maxi. Maxi midi. Et voilà, bien sûr, lamod maxi, maxi mini, on y va tout de suite avec la prochaine chanson. Moris e amize, sistem antikite, sa fer nou tou mazine. Avan dan lepase, kouma sa ti deroule, kan bizin de Ah, nou fer enn sali Marie-Désirée Tonta. Salut à toi, Marie-Désirée, bienvenue à travers les ondes. Kriye, alim dife. Tou seki ti la ti kriye, alim dife. Lapo la pena drwa gagn fre, alim dife. Tou seki ti la ti kriye, alim dife. Pa per laflam, pa bril lapo, alim dife. Tou seki ti la ti kriye, alim dife. Lapo la pena drwa gagn fre, alim dife. Tou seki ti la ti kriye, alim dife. E biensir, alim dife, biensir, nou pou alim dife, ki zot dir, eski nou kapav alim dife? Alor donk, seki nou bizin fer, nou bizin blok sa la pou linstan, parski la, mo panse ki sinon, mo pou gagn problem. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E vwala. E vwala, de retour. Mo dir bien Yves Janvier. Pou Misie Papa Kreol. Mo dibien pe rann mwa mizer, me get dibien pe rann mwa mizer. Seki mo fer pou zanfan, zot dir ledo avek mwa. Mo finn manz patat ek maniok, mo finn bwar dilo sitrone. Mo demann Allah serin pou fer lavenir mo zanfan. Finn arive zot finn gran, be wi, sakenn finn gagn so travay. Sakenn finn gagn so travay, me personn napa vinn get mwa. Premie zanfan li avoka, deziem zanfan li doktris, trwaziem zanfan lapolis, dernie la travay politik. Ilele, lololo, la, la, la. Ilele, lelele, lololo, lololo. Ilele, lololo, la, la, la. Ilele, lelele, lololo, lololo. Avoka li form li so kamwad, mwa pe debout esper li. Ekout ki li dir so kamwad, espere sarite pe atann mwa. Mo finn gagn laont avek li, me sa fer mo leker li fer mal. Mo bien mo ledo la, mo ale, mo al rod lakaz doktris. An arivan kot doktris, me li donn mwa dite loperon. Dir mwa degaze bwar sa, tansion mo mari ava vini. Ilele, lololo, la, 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 la. Ilele, lelele, lololo, lololo. Ilele, lololo, la, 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 la. Ilele, lelele, lololo, lololo. Enfin, salut, bienvenue à Ti Maline. Salut à toi, Ti Maline. Ki manier? Mo sorti la, mo ale, be wi, kitfwa mo zwenn serzan. Li dir mwa so lakaz bien sere, pou ena konpagni pou vini. Ler mo mazinn tousala, mo larm lizie li koule. Ti ena labou divan mwa, la mo glise, mo tonbe. Mo glise, mo tonbe, me mo metris pase dan loto. Mo lev lame, mo apel li, li fer mwa salam, li ale me. Ilele, lololo, la, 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 la. Ilele, lelele, lololo, lololo. Ilele, lololo, la, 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 la. Ilele, lelele, lololo, lololo. Letan se ramas mwa, be mo finn fer 3 mwa lopital. Mo'nn fer 3 mwa lopital, me personn napa vinn get mwa. Mo pa donn zot malediksion, me kan zot osi zot ena zot zanfan, li ava rann zot laparan, zot a konn soufrans enn paran. Ilele, lololo, la, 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 la. Ilele, lelele, lololo, lololo. Et voilà, bien sûr, la première chanson, li finn demande, nou pez bouton pou la deuxième. A Georges Carpenter, non. Li ti dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Li ti dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Li ti dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Li ti dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Baya finn grandi, bouti finn rod enn tifi dan enn bon fami, pou zot prepar so sali. Baya dir mwa osi, ayo, sa finn ay boner. Lavi tro zoli, mwa ankor anvi amize. Li ti dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Li ti dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Baya nek piyo, tou le samdi al natio. Kot ena zoli dilo, li bote avek so boto. Baya dir Didi, ena boukou zoli tifi. Kan zot trouv mwa vini, zot dir pli boy awada. Didi dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Didi dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Didi dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Didi dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Didi dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Didi dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Baya nek piyo, tou le samdi al natio. Kot ena zoli dilo, li bote avek so boto. Baya dir Didi, ena boukou zoli tifi. Kan zot trouv mwa vini, zot dir pli boy awada. Didi dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Didi dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Didi dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Didi dir baya, met koze avek tamasa. Mata ti pe vieyi, amenn enn bouti dan lakaz. Et voilà, bien sûr, Didi dir baya, baya dir Didi, ninport ki zafer. Alor, donk, e voilà, nou pou kontigne avek la prochaine chanson. E bon, avan mo kontigne, mo bizin dir zot, lalign telefonn fini e ferme. Zot pa pou kapav telefone. Donk, voilà. Mersi tou bann dimoun ki finn partisipe se swar, ki finn telefone, e sirtou bann ki finn pey zot det se swar. Alor, donk, voilà, mo donn zot zot lamone sanze. Ala li la. egois, pa kontan twa arive. Malgre tou seki to tande, sa pa kapav fer twa arete. Twa ki kone dan lepase ki kantite to'nn galere. Lerla seki nou remarke, tro boukou orgeye ki azir kouma egois, pa kontan twa arive. Sante pile le mo sega, a sak fwa ki zot tann sa, mo pe krwar ki zot kontan sa, e zot amize lor la. Sante pile le mo sega, a sak fwa ki zot tann sa, mo pe krwar ki zot kontan sa, e zot amize lor la. Alo? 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 Wi. Alo? Wi, mo... Wi, Zak. Ale, right, koze. Parski la, to'nn gagn sans, parski mo fek dir, lalinn telefonn fini ferme, to pa kapav telefone, me pa fer nanye, koze. Ah bon, mo sot fer pipi, lalinn telefonn ferme? Ah, wi, bien sir, ki to mo kapav fer, to fer long pipi. Se pa mo problem, hein. Non, ki, ah, pa fasil avek twa. Ouais. Ale, koze, rakonte. Ale, donn mwa, konbien sega? Enn, de sega, trwa sega, ouswa to pou dir enn lot zafer? To pena demann sega la. Trwa, trwa. Non, trwa sega, mo ti pou demann. Non, to pena drwa demann trwa. Non, trwa, dernie pou larout. Non, non, pena dernie pou larout. Dernie pou lorye la. Ki larout? Pou lorye, okontrer, pou al kas kavern. Ale, koze, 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 koz tou de, koz tou de. Nou a gete si kapav fer trwa la. Pa pou fer trwa la, pa kapav fer trwa, pena drwa fer trwa. Ale, koze. Ale, pena drwa fer trwa, mo ti pe rod enn, mo rod li lor internet, mo pa pe gagn li la. Enn Seselwa la, sega Seselwa. Rodrigue li bon, Rodrigue li bon. Kiete? Bon. Sa mo pa pe gagn li, li apel, so tit mo pa pe gagn li. Rodrigue li bon. Be kouma to kapav vinn demann mwa, get sa. Ruben, Ivan Andy, kouma to kapav vinn demann mwa enn sega ki to pa pe gagn so tit? Mo pa pe gagn li ditou, depi taler mo rod li mem. Ale, bliye, bliye, bliye sannla la. Bliye sannla la, donn mwa lezot. Bliye sannla. To kone lapli Moris la? Non, be wi, mo pa kone, parski mo dan Langleter, mo pa kone ki pe pase dan Moris, si ena siklonn, si ena lapli, si ena divan, si ena soley. Mwa osi, mo pa dan Moris. Gro lapli laba. Ale, koze. Zeror plote. Zeror plote. Kan lapli tonbe. Ok. Vwala. Avek deziem la, mo finn bliye deziem tou. Lagorz amare sa. Ale, pa fer nanye, taler nou demar li, pa per twa. Deziem la, mo finn bliye tou, ay, ay, ay. To vinn ek trwa, sa enn kou la to donn mwa zis enn. Enn to pa konn so tit, sa enn kou la to'nn bliye trwaziem. Se vre, mo'nn bliye trwaziem. Mo krwar inn ler mo al dormi la, mo krwar mo fini emision la, mo dir goodbye. Non, non, non. Non, non, pa dir goodbye, non, yes, jalou. Non, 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 me to'nn telefone, non, korek, non, me to pa pe konn nanye, matlo. To vinn demann trwa sega, to donn mwa zis enn to kone, leres to konn zis Zeror plote. E la, si sa'nn fer twa mazine, kifer sa'nn fer twa mazine, parski ena lapli dan Moris. Vwala, lakaz koule, wi. Deziem la, deziem la, se vre, mo'nn bliye. Me kouma to kapav vinn bliye, be? Ay, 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 atann. Ah, pitin. Ay, wi. Me se pa grav. Se pa grav. Mo zis enn. Pena problem. Parski zwe sa, apre twa gete ki to kapav pase twa. Me mwa, enn tan mo pou pase, mwa, enn tan mo ena pe pase. To pa pe ekoute, depi komansman mo pe pase mem la. Ale, ale, se pa grav, Mario Justin. Wi, Mario Justin. Selibater. Mario Justin selibater. Tou sa sega ki to ena la, selibater. Ale, korek, alor, ki mo kapav dir twa? Wi, bater ar fam tou lakaz. Be la, mo gagn, se mo pou vinn selibater pou vre la. Ale, korek sa, Ivan. E Ruben, non, pena problem. Mersi. Ale, Zak. Ale. Mersi boukou a twa. Avek plezir. Pa pe kapav koze, me lavwa pa pe sorti. To'nn fer zefor, to'nn fer de zefor zordi. Pena problem. To'nn pey to det plis ki bizin. Ale, korek. Ale, mersi d'avoir appelé. Bye bye. Ale, biento. Ale, bye bye. Bye. E vwala, biensir, linn telefone, li pa konn tit, li pa konn ki sante, linn bliye. Me vwala, li anvi Gérard Plotier avek Kan lapli tonbe, avek Mario Justin, Selibater. Taler nou larg sa, taler nou larg sa. E la, ekout, aster la, lalinn telefonn fini ferme, mem zot pou telefone, mo napa pou pran lapel. Ok, la, mo pe al close partou lor mo computer, koumsa mo pa gagn okenn lapel telefonik. Alor donk, e vwala. Sa, mo'nn fini fer. Je suis méchant. Non, je suis bon. Mo pa mesan, mwa. Mo fer mo bon. Mo bon ki koumsa la. Kan mo mesan, pa kone mwa, hein. Ale, nou zwe, nou zwe ti sega, nou ale, do Mister J. Et voilà, bien sûr, montre mwa ki li kontan sa. C'était, j'ai oublié le nom, Ariane. Voilà, c'est parti, la prochaine chanson. Apre la, nou arot Misie Gérard Ploté avek Misie Mario Justin. Pran sa pou twa. Ou pran sa pou zot. Non, tchombo, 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 nou bat sa. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Yeah, man. Well, écoute ça. Et c'est sans toi, yeah, man. C'est sans toi, man. The original battle, you this, man. Check ça. Soldier la case, bad man, soldier West Bay, man. So rude boy, fireman, say. Donk ape sous mo disan dan mo lekor pe vinn se. Edrakila, Edrakila. To pa kontan tire, me to bien kontan ramase. Edrakila, Edrakila. To napa le travaye, me to kontan trap biye. Edrakila, Edrakila. Manz latet to pou sa model latin granmer. Edrakila, ekout sa. To pa le inbesil, me to kontan gagne. To pran dimoun pou travay, pou peye to pligne. Si to kone sa koumsa, me ki fer to kontigne. Sa pa to dir to pe dan letan ki to dan bien. Kan dimoun pe travay, la pena okenn erer. Mo bizin tir pitay la, toultan mem zafer. Arete fer manday, to ena sans gagn maler. To prosin dan lamay, to pe manz ar zot laswer. Mann eseye fer enn zefor. Kan sa bann manier ki pe tir twa boukou problem. To bizin onet ar tomem, respekte kouraz to prosin, Bondie donn nou seki nou merite. La inn yer pou to tom dakor. Oubliye to bann pos, priye, priye tou to bann fos sistem. Pey tou dimoun ki to dwa, sa li pou bon pou twa, mo dir ta sanz to mantalite. Si to tape sous, mo disan dan mo lekor pe vinn se. Edrakila, Edrakila. To pa kontan tire, me to bien kontan ramase. Edrakila, Edrakila. To napa le travaye, me to kontan trap biye. Edrakila, Edrakila. Kontan latet to prosin model latin granmer. Edrakila, Edrakila. Kan mo dir, we, dimoun kouma twa sa bizin fer atansion. Tou seki to pe fer, nou apel sa explwatasion. Nou fer vremem travay, apre to zwe so pognon. To mari kontan pous bouson, to pran nou pou to kouyon. Mo konpran to rod, to vinn zwe ar santiman. Avek enn figir tris, to vinn koz enn tatiman. To bizin peye sa, me to pena larzan. Aster mo travay, twa, to mank mo pozision. ena fami, mo ena fami. To ena det, mo ena det. Mwa mo disan pe sek, mwa na twa pe fer fet. Pran to latet to prosin, mwa to latet gran met. Dir mwa fran fran, mwa na mwa ki ena dan to latet. Mwa si mo ena boukou responsabilite. Parey kouma twa, mo ena mo det pou peye. Mo pe tase pou mo kapav sorti dan dife. Demann mo zafer, mwa na met mwa serye, me dan pe sout. Mo disan dan mo lekor pe vinn kle. E twa ki la, e twa ki la. To pa kontan tire, me to bien kontan ramase. E twa ki la, e twa ki la. To napa le travaye, me to kontan trafiye. E twa ki la, e twa ki la. Pran to latet to prosin, mo dir lor latet gran met. E twa ki la, e twa ki la. Esey bliye tou sa, esey sanze. Koumans viv inpe dan lonette. Pou demin to kapav gagn inpe respe. Ar sa bann dimoun ki ti pe mari abize. Esey aret pans inpe zis pou twa. Mazinn sa bann dimoun ki pe kontrol twa. Mazinn ki nwi si ena ennmi pa. Esey azir inpe pli sinp, mo dir man. Sanz to manier, esey sot dan erer. To bizin onet ar tomem, respekte kouraz to prosin, mo dir donn nou seki nou merite. Mo dir man, met twa highway e koumans viv serye. Pey tou dimoun ki to dwa, sa li pou bon pou twa, mo dir ta sanz to mantalite. Si to tape sous, mo disan dan mo lekor pe vinn se. E twa ki la, e twa ki la. To pa kontan tire, me to bien kontan ramase. E twa ki la, e twa ki la. To napa le travaye, me to kontan tap priye. E twa ki la, e twa ki la. Manz lor latet to prosin, mo dir lor latet gran met. E twa ki la, e twa ki la. Si to tape sous, mo disan dan mo lekor pe vinn se. E twa ki la, e twa ki la. To pa kontan tire, me to bien kontan ramase. E twa ki la, e twa ki la. To napa le travaye, me to kontan tap priye. E twa ki la, e twa ki la. Manz lor latet to prosin, mo dir lor latet gran met. E twa ki la, e twa ki la. Ekout sa. Trankil, la, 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 la. Mo espere to vinn konpran, man. Mo espere to vinn konpran, man. Trankil, la, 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 la. Aret manz lor latet to prosin, man. Tek sa. Trankil, la, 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 la. Mesaz pase, orizinal. Oh my God! Trankil, la. Oh, rude boy, fireman, say. E vwala, bien sir, Draki la, nou ale toutswit avek Lapli Tonbe, Gérard Ploté. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan ti pe dormi a la bel etwal. Divan bate, lapli fane. Divan bate, lapli fane. Arkansiel ek so kouler natirel. Arkansiel pe iliminn lesiel. Divan bate, lapli fane. Divan bate, lapli fane. Arkansiel ek so kouler natirel. Arkansiel pe iliminn lesiel. Kan mo get sa, sa li natirel. Kan mo get sa, sa li natirel. Kan mo get sa, mo mazinn lepok Noe. Kan mo get sa, mo mazinn travay Bondie. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan ti pe dormi a la bel etwal. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan ti pe dormi a la bel etwal. Mo dimande kifer mo koumsa. Toulezour mo dormi a la bel etwal. Ena ki pe viv dan sink zetwal. Mo touzour parmi mo miye zetwal. Divan bate, lapli fane. Divan bate, lapli fane. Arkansiel ek so kouler natirel. Arkansiel pe iliminn lesiel. Divan bate, lapli fane. tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan ti ape dormi a la bel etwal. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan ti ape dormi a la bel etwal. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan ti ape dormi a la bel etwal. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan ti ape dormi a la bel etwal. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan ti ape dormi a la bel etwal. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan ti ape dormi a la bel etwal. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan ti ape dormi a la bel etwal. Et voilà, bien sûr, Lapli Tonbe de Gérard Plotté avec son groupe Concile D. Non, Concile D, ou ankor, enn zafer koumsa. Pa kas latet, parski inn ariv ler, mo al dormi. Alor donk, voilà, nou ale toutswit avek Mario Justin, Lavi selibater de Yoyo, ki ti fer an 1978 pou la premie fwa. Apre, li ti refer li an 1993. E voilà, li finn repran par Mario Justin. Apre mwa, mo enn ti zenn zan, mo lakaz mama. Apre mwa, mo kontan mo lavi selibater, mo dormi deor, kan mo gagn letan mo priye. Mo kouma enn ti lerwa, mo dan mo sato. Apre ler ki mo kontan, mo al lakaz mo pov. Papa pa la, mwa pe profit mo lavi. Mo tousel zanfan gate, mo pena lwaye pou mo peye, me kan mo rantre, mo soule. Letan mo finn ris, mo dra dan mo likou. Mo kone mo pena traka ziska lizour. Mwa mo kontan mo lavi, mo selibater. Selibater, mo selibater, mo dada. Mo abitie, mo abitie roul mo bato kot ena. Napa bizin, napa bizin. mwa mo prefer selibater. Mwa mo kontan mo lavi, mwa selibater. Selibater, mwa. E voilà, nou fer enn salut et bienvenue à David, David Christopher. Salut à toi, David. Ah oui, Lizie Gros Lao, nou ale. Bato kot gagne. Et voilà, bien sûr, célibataire, on y va tout de suite. Ah ouais, nou kontigne avek la prochaine ti medley de ce soir. Nissa Sega, de Monsieur Madi Madi. On y va. Nissa, Nissa, Nissa Sega. Nissa, Nissa, Nissa Sega. Nissa, Nissa, Nissa Sega. Laflam la pou leve. Nissa, Nissa, Nissa Sega. Nissa, Nissa, Nissa Sega. Nissa, Nissa, Nissa Sega. Laflam la pou leve. Nissa, Nissa, Nissa Sega. Nissa, Nissa, Nissa Sega. Nissa, Nissa, Nissa Sega. Laflam la pou leve. Nissa, Nissa, Nissa Sega. Nissa, Nissa, Nissa Sega. Nissa, Nissa, Nissa Sega. Laflam la pou leve. Souvan defwa kan lapli tonbe, Anita kwi parata. Li kriye mwa kouzin, bel kouzin, li pe tri so lafarinn. Souvan defwa kan lapli tonbe, Anita kwi parata. Li kriye mwa kouzin, bel kouzin, li pe tri so lafarinn. Mo met lami dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mol mole. Mo met lami dan lapat, mo me si mo al navige, mo pa gaye. Tifi misie Dede ti apersize dan katiolo, mo mama pwint mwa zaviro. Pou mwa si mo al navige, mo pa gaye. Ti la la, oh la la la, eh. Oh la la la, eh. Oh la la la, eh. Ti la la, oh la la la, eh. Oh la la la, eh. Oh la la la, eh. Me madam, se kwi masinn, ti madam, se roul sa masinn. Sa manier ki ou pe roul sa, be ou pe fer mwa gagn giti-giti. Madam, se kwi masinn, ti madam, se roul sa masinn. Sa manier ki ou pe roul sa, be ou pe fer mwa gagn giti-giti. Ti la la. Kete, blam blam, kete, sega. Ti la la. File, blam blam, sega, sega, blam blam, file. Ti la la. Oh la la la, eh. Oh la la la, eh. Oh la la la, eh. Ti la la. Oh la la la, eh. Oh la la la, eh. Oh la la la, eh. Ti la la. Oh la la la, eh. Oh la la la, eh. Oh la la la, eh. Ti la la. Oh la la la, eh. Oh la la la, eh. Oh la la la, eh. Ti pou dir, hein? Defwa mo fou, so lanwit mo pa gagn somey. E si arive mo resi dormi, mo bizin met pou koumanse dan mo rev. Ena pe dir mo pe vinn fou, me mwa mo kone ki mo amoure. Mo leker anbane sak fwa mo pans ou, mo napa le kisisa li arete. Zoli, zoli, vremem pou zoli. Madam, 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 ou reyonn mo lavi. Zoli, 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 sa vremem li zoli. Madam, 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 ou amenn lazwa dan mo leker. Mo prefer enn zoli ti dimoun, seki lontan mo ti pe rode. So zoli bote natirel, napena okenn makiyaz dan so vizaz. Mo prefer enn zoli ti dimoun, seki bien lontan li dan mo rev. Ena enn zoli sourir, mwa so manier li bien zoli, laverite. We, toulezour ki mo zer li dan mo lebra, sa les so lekor res lor mo leker. Toulezour ki mo anbras li, mo santi mo plezir avek mo dezir. Li vinn enn realite. Li vinn enn realite. vizavi enn zoli mamzel ki finn sanboul mo leker. Mo finn deside zot, mo pran tou mo letan. Eseye konpran momem, rekonet mo bann vre santiman. Larezon deryer tousala, seki mo finn retrouv mwa anfas vizavi enn zoli mamzel ki finn sanboul mo leker. Mamzel, avan twa napena personn. Mamzel, san twa mo lavi amer. Mamzel, tomem mo pli gran dezir. Mamzel, mo dir twa mo fidelite. Vremem ou. Ayo mama, mo vini mo donn twa. Bali agos, ale bali adrwat. Mo vini mo kase mo ranse. Mo tourne pa monte. Si Zezi pran lapo, fer bizou twa ki ti la, twa ki ti pou erez avek mwa, me to pa finn panse si a to sa. Ler ki finn pase, parski to lizie ti tro fane, li al zwe to bizin kontrole, sinon to pou trouv twa malerez. Mo dir, ah, mo zoli la, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo ti gard pou to tousel. Mo pans twa, li la se to, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo ti gard pou to tousel. Mo dir, ah, mo zoli la, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo ti gard pou to tousel. Mo pans twa, li la se to, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo ti gard pou to tousel. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, vire kot li sote. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, vire kot li sote, li ramase. Samdi mo gagn lape, mo dir mwa al mo lakaz, mo rant dan langar. Pou mwa ti baye, mo napa ti kone. Si dalon ti dan ta, ler mo dimande, mo dalon manday mwa, to napa travay, samem to metie, e to fam, to zanfan dan lakaz. To konbien ti bay, ou pran so papa, ki lame ki dwa to trape. Ah, dalon, pa devire mo kont, dalon, pa devire mo kont, dalon, pa devire mo kont, mo dalon sot mwa rande. Ou seki mo dimande dalon, ou seki mo dimande dalon, ou seki mo dimande dalon, mo dalon sot mwa rande. Kan mem pou 5 roupi dalon, kan mem pou 10 roupi dalon, kan mem pou 15 roupi dalon, to pa per pou manday mwa. Dalon mo dimann lerwa dalon, dalon mo dimann vale dalon, dalon mo dimann madam dalon, mo dalon sot mwa rande. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, vire kot li sote. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, li sote ramase. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, vire kot li sote. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, li sote ramase. Dife la leve anba nou dalon, ayo. Enn sega pou tou Morisien, pou tou bann ane. Dife la leve anba nou dalon, ayo. Enn sega pou tou Morisien, pou tou bann ane. Kan to tann sa, ah wi la to bizin leve. Nou Morisien, nou konn met lagam, fer dans reyone. Tou kominote, sorti finn rasanble. Napena preferans, nou pe lev nou ver bwenn lasante. Lot kote, mame so madam, so zip dan so lame. Ya pe vann pane, mo dir ou sa te fini araze. Dife la leve anba nou dalon, ayo. Enn sega pou tou Morisien, pou tou bann ane. Dife la leve anba nou dalon, ayo. mo tiket. Li krwar mwa enn etranze, li krwar mwa enn pizon vwayazer. Li kit mwa ale san tarde, mo chek mo lamone. 10 roupi manke, lerla mo koumans kriye. E ou la, misie kontroler, mo bien krwar ena erer. Pa fer mwa pran lakoler, deza mo gagn malad leker. E ou la, misie kontroler, mo dir ou fwa mo napa pou per. Pa raport ou ek minister, pa tir mwa mo dominer. Donn ali don. Hey! Rafann la pe bate, mo papa ti a finn sone, donk enn gran laroul nou pe amize. Koste nou danse, pa bizin deside pou to roule, dan laflam la vini nou defoule. Rafann la pe bate, mo papa ti a finn sone, donk enn gran laroul nou pe amize. Dife ki pe alime, donn plis sansasion pou danse, avek sa lavwa nou pe mete. Eh, kabane nou lego nou de, nou vibre, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. We, kabane nou lego nou de, nou vibre la, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Krapo kriye, alor sa nwit mo tann tape, papa rantre. Krapo kriye, alor sa nwit mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Fok ni plengne, finn deranz li, dibwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe, manze mari, manze so so li pou manze. Manze so so li pou manze. Wi, ou dous, ou pa brital. Ou labsans fer mwa dimal, kan ou dan mo kote, sa rann mwa pli zwaye. I love you. Bizin zis ou pou rann mwa fou. Mo leker li bat zis pou ou. Lor sa ti melodi, pe vinn dir twa seki mo pe resanti. You're my destiny, lamour pou twa, li napa limit. Anou sirmont difikilte. dan lame, nou fer li vinn enn realite. Vremem ou spesial, wi ou dous, ou pa brital. Ou labsans fer mwa dimal, kan ou dan mo kote, sa rann mwa pli zwaye. Vremem ou spesial, wi ou dous, ou pa brital. Ou labsans fer mwa dimal, kan ou dan mo kote, sa rann mwa pli zwaye. I love you, bizin zis ou, ou rann mwa fou. Mo leker li bat zis pou ou. I love you, bizin zis ou, ou rann mwa fou. Mo leker li bat zis pou ou. You are my beautiful lady. Mo pa pe kapav reziste san ou. Ou inportan dan mo lavi. Les mo dir ou vremem ki mo finn amoure fou. Sak segonn, minit ki pase, ou res touzour dan mo panse. Se ou mem ki mo'nn swazire, wi, pou leternite. Vremem ou spesial, wi ou dous, ou pa brital. Ou labsans fer mwa dimal, kan ou dan mo kote, sa rann mwa pli zwaye. Vremem ou spesial, wi ou dous, ou pa brital. Ou labsans fer mwa dimal, kan ou dan mo kote, sa rann mwa pli zwaye. I love you, bizin zis ou, ou rann mwa fou. Mo leker li bat zis pou ou. I love you, bizin zis ou, ou rann mwa fou. Mo leker li bat zis pou ou. Vremem ou spesial, wi ou dous, ou pa brital. Ou labsans fer mwa dimal. Vremem ou spesial, wi ou dous, ou pa brital. Ou labsans fer mwa dimal. I love you, bizin zis ou, ou rann mwa fou. Mo leker li bat zis pou ou. I love you, bizin zis ou, ou rann mwa fou. Mo leker li bat zis pou ou. Zis pou ou, zis pou ou, zis pou ou. Li bat pou ou. Zis pou ou. Mo leker li bat zis pou ou. I love you, bizin zis ou, ou rann mwa fou. Mo leker li bat zis pou ou. I love you, bizin zis ou, ou rann mwa fou. Mo leker li bat zis pou ou. Voilà, leker bat zis pou ou. Eski zot serye la? Eski zot serye? Eski zot le mo res ankor enn tipe? On y va. Lindi bomatin, mo desann, mo'nn al travaye, deryer isi, mo zozo finn konn anvole. Mo dimann belmer, ki kote ayo mo zozo finn ale, belmer dir mwa, mo zozo finn al trene. Anba Pon Bourzwa, pran lexanp pou rezerve. Angelina, Marie-Rose, kontan de galan. Ola e la le, ola e la e la le le le. Ola la e la le, ola e la e la e la la. Ola e lo lo, ola e, ola e la la i le. Ola la e la le, ola e la e la e la la. Lindi bomatin, mo desann, mo'nn al travaye, deryer isi, mo zozo finn konn anvole. Ola e lo lo, ola e la e la la i le. Ola la e la le, ola e la e la e la la. Ola e lo lo, ola e, ola e la la i le. Ola la e la le, ola e la e la e la la. Lane pase, mo napa ti ena mari. Sa lane la, me mo krwar mo pou ena. Mo mama ti dir mwa, mo piti, get bien ki to marye. Zenn san zoli, fode pa ena konfians. Mama, mo le marye, mama. Ayo, les mo ale. Ah, mama, mo le marye, mama. Mo finn trouv mo boner. Wi, mama, mo le marye, mama. Ayo, les mo ale. Ah, mama, mo le marye, mama. Mo finn trouv mo boner. Abe aster la, ki mo finn pa ti le pa reve. Pourtan zot ti pe leve pou kwi manze pou mari ale. Aster zot pou kone inpe kouma madam ti pe leve. Zot ti lev ar kok, zot ti lev ar kok. Fode kok la sante zoto pou madam la leve. Rozana pa le leve, alala, Rozana pa le leve. Alala, kok la sante zoto, Rozana ko pe kay sou. Ah, Rozana pa le leve, alala, Rozana pa le leve. Alala, kok la sante zoto, Rozana ko pe kay sou. O tantia, o tantia, galoupe ki mo finn galoupe, fatige ki mo finn fatige pou vinn frekante dan to lakaz. O tantia, o tantia, azordi nou finn mont nou menaz, mo finn al fer get kat kote, aster kan mo koze to pe koute. Pa bizin dir sa mo marie, pa bizin koz sa mo marie, mwa mo kontan twa mo marie, depi mo ti piti mo move. Pa bizin dir sa mo marie, pa bizin koz sa mo marie, mo mama toultan ti dir mwa, pa les zom pran pie avek mwa. Ola e lole, ola e la e la le, ola e la e la le, ola e la e la e la le, ola e lole, ola e la e la le, ola e la e la le, ola e la e la e la le. O tantia, o tantia, bel bel zano to pe mete, ti roz lapo to pe gagne, me tout lazourne to lor sime. O tantia, o tantia, manier ki to fer avek mwa, la to pe fer mwa vinn move, enn zour mo kor to pou mal rakonte. Ki to le mo fer mo marie, ki to le mo fer mo marie, lakaz mo mama mo ti korek, pa aster mo bizin mars boufon. Ki to le mo fer mo marie, ki to le mo fer mo marie, si dimoun trouv mwa lor sime, fodre ki zot trouv mwa ankor bon. Ola e lole, ola e la e la le, ola e la e la le, ola e la e la e la le, ola e lole, ola e la e la le, ola e la e la le, ola e la e la e la le. Zenes, atansion, dan lavi tou ti kwin ena so piez. Pa fer tro delere. Sa ti koumanse par enn lamitie, lamitie ki finn grandi, nou finn tom amoure. Mo ti promet twa sinserite, lamour fidel, pou fer tou le boner, pou fer tou neseser. Zour an zour, lane apre lane, mo trouv twa finn distanse. Me mwa, mo pa ti panse si sa li pou arive. Azordi nou finn separe, me mwa mo tris, mo napa zwaye. Dir mwa ki to oule, ki to'nn deside. Wi, tou letan, mwa mo finn fer tou pou ki to kontan dan sertin moman. Mo nek li kone si to kontan. Wi, tou letan, mwa mo finn fer tou pou ki to kontan dan sertin moman. Mo nek li kone si to kontan. Zis to tousel ki ti ena dan mo panse, to tousel ki ti ena dan mo leker, to tousel ki ti ena dan mo lespri, to tousel, wi, to tousel. Zoli parol ki to ti dir mwa, to ti promet mwa to pou res ar mwa pou leternite, pou viv a de. Azordi lamour la li finn anvole, pa ti panse ki to pe vinn zwe ar mo santiman. Mo finn perdi tou mo letan vre. Wi, tou letan, mwa mo finn fer tou pou ki to kontan dan sertin moman. Mo nek li kone si to kontan. Wi, tou letan, mwa mo finn fer tou pou ki to kontan dan sertin moman. Mo nek li kone si to kontan. Anou ale, anou ale bel baba, anou ale zoli baba, kot aswar fer nou adormi. Anou ale, anou ale bel Sa ti zoli laba. Nou tou ti pe amize, la, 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 la. Pa ti ena negativite, nou tou ti dan lagete. Fode get nou ti danse. Dan sa lafime ti ape leve. Nou ti le kabane zoto, sa nana napa ki le. Laflam la leve, kan Maravann Triann ti pe rezone. Les to lekor ale, pa bizin ki to ezite. Nou kiltir li finn melanze, azordi nou pe amize. Pa bizin ki to gagn onte, be vini, vinn danse. Me leve napa ki le, mo dir be vinn dans nou sega. Isi lor nou ti zil Moris, nou kontan nou sega. Fode pa ezite, mo dir pou to dans nou sega. Bouze to lerin la, vini, be vinn dans nou sega. Me leve napa ki le, mo dir be vinn dans nou sega. Isi lor nou ti zil Moris, nou kontan nou sega. Fode pa ezite, mo dir pou to dans nou sega. Twa bouze to lerin la, vini, be vinn dans nou sega. Ti invite dan laniverser, la ti pase rakont Marie-Claire. Enn vinn laba ti ape pran enn ver, me non li pa ti fer fier. Letan ki mo ti invit li pou danse. Mo ti invite dan laniverser, la ti pase rakont Marie-Claire. Enn vinn laba ti ape pran enn ver, me non li pa ti fer fier. Letan ki mo ti invit li pou danse. Premie rap la, ok. Li bous so latet. Raga la lanse. Li bous so laont. Sege la zem. Li bous so lipie. Me kouma sega la large. Lerla ki li koumanse. Vini, li vini. Kabane mo bane. Revini, li vini. Mo dir aou. Li konn dans sega sa fam la. Mo vini, li vini. Kabane mo bane. Revini, li vini. Mo salie, li salie. Mo dir aou. Li konn dans sega sa fam la. Lamanier li ti roul so lekor, li fer mwa anvi roul plis ankor. Toulede nou ti bien tom dakor, nou ti pe al lor mem lakour, nou ti pe dans sa kor a kor. Lamanier li ti roul so lekor, li fer mwa anvi roul plis ankor. Toulede nou ti bien tom dakor, nou ti pe al lor mem lakour, nou ti pe dans sa kor a kor. Premie rap la, ok. Li bous so latet. Raga la lanse. Li bous so laont. Sege la zem. Li bous so lipie. Me kouma sega la large. Avoy li dan to tann to sega, to bizin leve danse. Avoy li dan, bliye nou tou la, ti la e, o la e, o la ide. Avoy li dan, lese nou tous later, ti lame, ti lame dan ler. Avoy li dan, kan sa bay to bas, to kone zafer la pou serye. Sega la pe bate, DJ la pe mixe, tanperatir la monte, lafime pe leve, sakenn so kavalie finn pare pou kadanse. Nou finn vinn pou nou amize, fode pa ki to ezite. Kabane mo bane, revini li vini, mo saye li saye, mo dir aou. Avoy li dan, to tann to sega, to bizin leve danse. Avoy li dan, bliye nou tou la, ti la e, o la e, o la ide. Avoy li dan, lese nou tous later, ti lame, ti lame dan ler. Avoy li dan, kan sa bay to bas, to kone zafer la pou serye. touzour mo pasion. Depi zanfan pa ti kapav san pase. Mwa mo gran fami ti bien kontan dans sega. Sorti mo finn grandi mo kontan sa. Lamizik ti touzour mo pasion. Depi zanfan pa ti kapav san pase. Mwa mo gran fami ti bien kontan dans sega. Sorti mo finn grandi mo kontan sa. Souvan tann dir ki sega ti ignore par bann gran sosiete ki regrade. Pou mwa sega zame li ti tcholo. Plito lamizik nou pei, mo anvi tann zot sante. Tilele mola e mola ne la nine, tann zot kriye. Tilele mola e lele la la la. Mo finn trouve ki sega mo lavi, mo anvi tann zot sante. Tilele mola e mola ne la nine, tann zot kriye. Tilele mola e lele la la la. Mo finn trouve ki sega mo pasion. Aha, aha. El telefonn mwa, dir mwa ki li kontan mwa, dir mwa ki li vol pou mwa, letan mwa kone tousala ti man. El SMS mwa, dir mwa seri mo lamour, dir mwa seri wi je t'aime, letan mwa kone tousala ti man. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe rod enn brans pou li atrape. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe rod enn brans pou li poze. El, letan mo trouv twa, mo ti krwar se enn prinses. Ou donn mwa lasazes, me mo finn tronpe, to'nn met mwa dan tristes. El, mo finn trouv twa bel, souvan bote enn foste, sa fer kouyonn mo regar, zot ti finn tro tar, mo lamour li dan nwar. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe rod enn brans pou li atrape. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe rod enn brans pou li poze. El, li dir mwa seri, li dir mwa koko, to mem mo lamour gate. El, li dir mwa seri, li dir mwa koko, to mem mo lamour pouri. El, li dir mwa seri, li dir mwa koko, to mem mo lamour gate. El, li dir mwa seri, li dir mwa koko, to mem mo lamour pouri. Laklos de minwi li sone, tou prizonie zot leve, zot degaze met lor parad pou zot al travay. Ena ki pou al dan lakour, lot bann pou al dan lakwizinn, avek tou bann metie ki administrasion pe partaze. Laklos de minwi li sone, tou prizonie zot leve, zot degaze met lor parad pou zot al travay. Ena ki pou al dan lakour, lot bann pou al dan lakwizinn, avek tou bann metie ki administrasion pe partaze. Mo kone li pa fasil, me mo kone li difisil, bizin pez nini bwar delwil, depi ni danse koumsa. Seki donk so lasans, finn ariv zot enn malsans, me lavi la li koumsa, aster tou bizin ena pasians. Mo kone li pa fasil, me mo kone li difisil, bizin pez nini bwar delwil, depi ni danse koumsa. Seki donk so lasans, finn ariv zot enn malsans, me lavi la li koumsa, aster tou bizin ena pasians. Prizonie, prizonie, napa get relizion, parski zot kapav mem kouler. Prizonie, prizonie, mo panse avek zot, sa mo leker ki pe dir. Prizonie, prizonie, zip anler, les mwa regard to mole. Li dir so mole napa regard mwa, so mole pe regard so mari. Zoli madam, lev ou zip anler, les mwa regard to mole. Li dir so mole napa regard mwa, so mole pe regard so mari. Fer manivel, met manivel, fer manivel, met manivel. Li pa le pran, li pa le pran, li pa le pran, li pa le pran. Ola e, ola e, ola e, ola lile. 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 Lontan si mo pa bliye, mo ti asize seki mo kouzin, mo ti gagne. Azordi lavi finn sanze, seki mo bizin, mo pa rode pa pou gagne. Savedir pa bizin al lwin pou nou trouve ki lavi la finn sanze. Boukou kiksoz finn arive, pa ti mazine sa pou arive enn se zour. Lontan mo ti enn gran pares, pa ti le travay, pa ti le nanye dan mo lavi. Lamone mo fami ti ena, pa konn amene, lala zordi finn fini. Zordi kan mo asize, mo mazine kot tousala finn ale. Napli kone ki mo pou fer, seki nou kapav nek fer, vire nou mazine. Ah! Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 vwatir ki pe danse. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 vwatir ki pe danse. Vire, vire, mama. Vire, vire, papa. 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 Mo revini pou fer zot sante, sega ni sa, sega tchoula. Avek lazwa dan leker, mi fer dimoun devan nou kadanse. Sa mo ni sa, sa vini koumsa, tchoula, tchoula dan mo sega. Pou ki ena abitie de mo kamwad, pa dir mwa ou de mo fami, me pa dir mwa ou, dir mwa twa. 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 Dir mwa twa, eh. Marinisa, titway mwa, titway mwa, titway mwa, titway mwa. Ta, eh. Marinisa, titway mwa, titway mwa, titway mwa, titway mwa. Nou langaz natal li pa mal. Souvan defwa sa li fer dimal. Mo ni sa, to ni sa, ni sa koumsa. Tchoula, tchoula dan mo sega. Parol pwop, pa zwe enn rol. Dan sa fason ki nou abitie, ki ena abitie de mo kamwad. Pa dir mwa ou de mo fami, me pa dir mwa ou, dir mwa twa. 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 Dir mwa twa, eh. Marinisa, pou al dan disko. Dan disko nou ale. Madam pa ezite, toutswit li ansante, toutswit li dir Sinet, abiye pou nou ale. Mwa mo'nn bien kontan, kan mo tann sa repons, toutswit mo pran taxi, pou Sinet pa fatige. Letan mo ariv laba, Sinet pa le konpran, sa lalimier disko kas so lizie. Wi, ki traka mo'nn al rode. Kan mo'nn al rod enn ti konpa, mo'nn al gagn enn lanmerdman. Wi, parfwa oubien kan ou tousel, ler mo'nn al rod enn ti zami. Ou pe depanse pou nanye ditou. Depanse pou nanye ditou. Met dife ladan. Met dife ladan. Met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan. Met dife ladan. Met dife ladan. Met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan. Met dife ladan. Met dife ladan. Met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan. Met dife ladan. Met dife ladan. Met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan. Kitila, kitila, kitila la. Kitila, kitila, kitila la. Kitila, kitila, kitila la. Kitila, kitila, kitila la. Ritmik, gro bit dan mo zorey, sa fer mwa kadanse, kadanse. Pourtan son la, pe bate, pe sone, sone, sone lor zil. Lamizik tipik, li mistik, kreol so bann mister. Mizik tipik, li mistik, lamizik sega lerwa. Met dife ladan, met dife ladan. Met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan. Met dife ladan, met dife ladan. Met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan. Kitila, kitila, kitila la. Kitila, kitila, kitila la. Kitila, kitila, kitila la. Kitila, kitila, kitila la. Sante, danse, lerwa sega, lerwa reggae, lerwa raga, lerwa tchoula. Mizik kiltir tipik, mizik nou posede. Mo sourir, mo sourir, mo sourir, sa fer bel sourir sa. Sante, danse, nou amize, le bann ritmik tropikal. Zordi nou pou dans ladans motosiklet. Ladans motosiklet, li fasil pou nou danse la. Lame devan lor gidon, lame devan lor gidon, lame devan lor gidon. Nou pou konte. Enn, de, trwa. Enn, de, trwa, kat. Mo pe dir pa ki lesa, mama donn li la, baba pa ki lesa. Mo pe dir pa ki lesa, mama donn li, baba pa ki lesa. Mo pe dir pa ki lesa, mama donn li la, baba pa ki lesa. Mo pe dir pa ki lesa, mama donn li la, baba pa ki lesa. Akselere, ah, ah, akselere, ah, ah, akselere, ah, ah, akselere, ah, ah. Ladans motosiklet, li bien fasil sa. la. Mo sega, li koumsa. Me tchoula, li dan mwa. Dan sega, li dan mwa. Sa mo mama, mo papa ki finn fer mwa, mo pou dans sega. Sa mo mama, mo papa ki finn fer mwa, mo pou dans sega. Sa mo mama, mo papa ki finn fer mwa, mo pou dans sega. Sa mo mama, mo papa ki finn fer mwa, mo pou dans sega. 1 an, 2 an, 3 an, ziska zordi mo finn grandi. Toultan lamizik dan mo lespri, dan mo panse. Kan sega bate, mo gagn vibrasion, gagn klak dan zorey. Mwa, mo finn grandi ar lamizik spiritiel, parski mwa enn bebe sega, bebe sega, mwa enn bebe sega, bebe sega, mwa enn bebe sega, bebe sega, mwa enn bebe sega, bebe sega. E vwala, bien sir, zot finn asiste a lemision de Koz Zot ce soir à travers les ondes de mauradio.com. E wi, mo la depi 19 er sur l'onde, 18 er, 19 er sur l'onde, pardon, 20 er sur l'Europe et 23 er sur l'île Maurice. Alors, ça fait 7 er tan, 2 minit 25 segonn ziska mintnan. Ki mo la avek zot pou fer emision. 7 er tan demision, c'est pas mal, hein. Dir mwa bon peser, dir mwa pou ki fer. Anou ale. E wi, bien sir, seki nou bizin dir zot mersi, ankor mersi. E mersi a tou le partisipan, tou bann dimoun ki'nn telefone, tou bann dimoun ki finn pey zot det. E wi, bien sir, mo donn zot randevou mardi a partir de 19 er sur l'onde, 20 er sur l'Europe et 23 er sur l'île Maurice pou enn lot edision de lamizik ki zot konn tre bien, les souvenirs, sa se Wale Sega. E wi, bien sir, ankor, mo donn zot enn lot randevou vandredi prosin a partir de 18 er, non, pardon, a partir de 17 er sur l'onde, a 18 er sur l'Europe et 21 er sur l'île Maurice pou lemision de Sega Sans Frontières. E zot konn tre bien ki bizin fer le vandredi swar. Si zot anvi ekout enn sega ou de atraver lezonn, se a zot d'anvwaye a partir de mintnan ziska zedi prosin. Zot gagn letan, avoy mwa zot de ti sega pou zwe vandredi swar sur lemision de Sega Sans Frontières. E wi, kouma zot kone, tou le vandredi mo la, hein, tou le mardi mo la. E tou le samdi mo la pou lemision de Koz Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye pa tranpe, mo dan mo linz, zot kot zot ete. ankor enn fwa, mo dir zot mersi, ankor mersi pou zot fidelite anver mwa personelman. Mister J, mersi a sa. E osi, mersi osi pou zot fidelite anver le www.moradio.com. E osi, enn gro mersi pou zot fidelite anver lemision de Koz Zot, ki la avek zot tou le samdi, 19h sur l'onde, 20h sur l'Europe et 23h sur l'île Maurice. E mwa, mo'nn arive a ler pou mo dir zot enn bonn nwit, dodo bien, e mo espere ki zot pas enn tre bon dimans. Ziska zot retann mwa mardi prosin atraver le www.moradio.com, enn sel pep, enn sel radio. Sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye.